Gísli Gunnarsson, auðvitað. Annar fundur á kirkjuþingi 2021-2022 settur. Fyrri tekið þriðja mál, það til fyrri umræðu, það skýrsla til kirkjuþings fasteignamál þjóðkirkjunnar flutt af Gísla Gunnarsinni, Stefáni Magnússyni og Þuríði Björgu Víum Árnadóttur. Framsögumaður Gísli Gunnarsson og tekur hann út til máls. Forseti. Á 60. kirkjuþingi var lögð fram tillaga til þingsályktunar skipun starfshóps til mótunar stefnu varðandi nánari útfærslu á fasteignastefnu þjóðkirkjunnar. Tillagan var flutt af fjárhagsnefnd og var séra Gísli Gunnarsson framsögumaður hennar. Í greinargerð kemur fram að brýnt sé að mótuð sé stefnu það hvaða fasteignir skuli vera áfram í eigu kirkjunnar og hvaða eignir megi hugsanlega selja. Tillaga var samþykkt á kirkjuþingi og var starfshópur skipaður undir forystu séra Gísla Gunnarssonar, en auk hans voru í hópnum Stefán Magnússon og séra Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Starfsmaður hópsins var Ásta Guðrún Beck frá fasteignasviði kirkjuráðs. Hópurinn hélt 8 fundi og skýrsla þessi afrakstur vinnunnar. En vegna COVID þá voru nú margir af þessum fundum Zoom-fundir og eins vinnan svona unnin svona í tölvusamskiptum, en auk þess þá tókst okkur að hittast tvisvar, þrisvar. Ég skýti hérna inn að árið 1994 þá tók þjóðkirkjan við umsýslu pressetrana, en áður þá hafði sú umsýsla verið niðri í kirkjumálaráðuneyti. Og þeir sem voru prestar þá og voru í pressetrum, þeir muna það að þurfa að fara þar niður eftir og tala við menn eins og Þorsteinn Pálsson til þess að fá einhverjar viðgerðir á húsunum. Og satt best að segja, þá var ástand pressetranna mjög slæmu ástandi meðan það var undir ráðuneytinu. Eftir 94 þá kom þetta til kirkjunar og þá sem sagt voru gerð svokölluð haldsbréf, þar sem prestarnir og ábúendur skrifuðu undir haldsbréfið. Og svo seinna þegar pressetrasjóðurinn var lagður niður, þá var þetta hluti af kirkjumálasjóði og það var ákveðin upphæð reiknuð inn í kirkjumálasjóðin sem átti að vera til þess að viðhalda þessum eignum. Og núna við nýja viðbótarsamningin þá náttúrulega það ennþá hluti af þessum samningi sú upphæð sem þá var reiknaðist áfram. En ég ætla líka að skjóta því hér inn í að fyrirkomulag presitusjarðana er aldagamalt fyrirbæri og mörg pressetrin á jörðunum, þau eru alveg frá siðbót og á mörgum hafa verið þar prestar alveg frá upphafi kristni. Við erum að tala margra alda sögu þessara staða og þess vegna er kannski skiljanlegt að við viljum halda í staði sem kirkjan hefur átt frá upphafi. Og eru sem sagt tengjast eru sögulega og menningarlega tengdir þjóðinni alla tíð. En þá upphaflega pressetrin staðir og staðirnir voru lén sem prestur fékk veitingu fyrir og stóð undir afkomu hans og þjónustu. Sem sagt pressetrið, það sem sagt tekjur af því voru til þess að framfleyta presti og gera honum kleift að þjónusta sína söfnuði. Þannig var hugsunin í upphafi og svo eins og við öll vitum þá hefur þetta nú breyst og kirkjujarðasamkomulagið er beintengt þessari sögu að þegar ríkið yfirtók jarðeignir kirkjunar sem voru í upphafi 20. aldar
rétt 20% af jörðum á Íslandi, sennilega 600 jarðir, að þá á móti skuldbatt ríkið sig til þess að borga prestunum laun, og það var náttúrulega staðfest rétt fyrir síðustu aldamót og síðan í þessum viðbótarsamningi sem við þekkjum núna. Þannig að við skulum bara muna það að kirkjan fær ennþá öll sín fjárráð frá eignum kirkjunar. Flest frá fyrri tíð en einnig frá því enn er. Og ég vil bara bæta því við að ég hef nú sagt það áður að til dæmis kirkjun eins og skoska kirkjan sem ekki með svona samning við ríkið eins og við, sú kirkja hún lifir á þeim jarðeignum sem hún á víða Skotland. Þannig að Pissi Skóinsins sagði nú nafni minn í gær, var það ekki? Og þetta alveg, við skulum alveg hafa þetta í huga þegar við erum að tala að selja eignir. Nú held ég áfram í skýrsluna. Í eftirfarandi upptalning á pressetrum byggt á starfsreglum skipan kirkjunnar héraði númer 1026 frá 2007, en samkvæmt þeim skylt að leggja til pressetur á 42 stöðum, en nú búa 47 prestar í húsnæði á vegum þjóðkirkjunnar og greiða leigu fyrir samkvæmt 21. grein starfsreglum pressetur og aðra fasteignir þjóðkirkjunnar frá 2009. Þetta tekið fram hér af því að það eru staðir eins og Mosfell í Mosfellssveit sem ekki eru taldir upp þarna sem pressetur en þar sem prestar sitja, og það þannig á 5 stöðum. Þannig ef ykkur finnst einhvað vanta í upptalningu á pressetrum, þá af því að það miða við þessa skrá frá 2007. Ef við förum yfir landi, þá byrjum á Suðurprófasdæmi. Þar eru nú 8 pressetur auk Skálholts. En Skálholt nú svona dálítið sér á parti, þannig að við erum ekki svona mikið að með það inn í þessu. Pressetursjarðir eru Fellsmúli, Hruni, Oddi og Breiðabólsstaður. Önnur pressetur eru prestbústaðirnir í Vestmannaeyjum, Hólagata 42 og Smáragata 6. Ránabraut 7 í Vík og Klausturvegur á Kirkjubæjarklaustri. Aðrar eignir eru jarðirnar Voli og Mosfell í Grímsnesi, auk lóða sem leigðar hafi verið úr jörðunum. Kjalarnesprófasdæmi. Í Kjalarnesprófasdæmi nú 1 pressetur, pressetursjörðir Reynivellir. Aðrar eignir eru jörðin Mosfell í Mosfellsdal, auk stakra lóða sem leigðar hafa verið úr henni. Og þetta skýringin af hverju Mosfell ekki nefnt pressetur í þessari skýrslu, af því að það miða við upptalninguna frá 2007. Vesturlandsprófasdæmi eru 7 pressetur. Það eru pressetursjarðirnar eru Borg á Mýrum, Reykholt, Stafholt og Staðastaður. Önnur pressetur eru Eyrarvegur 26 Grundarfirði, Lágholt 9 í Stykkishólmi, Lindarholt 8 Ólafsvík og Sunnubraut 25 í Búðardal. Aðrar eignir eru jörðin Saurbær í Hvalfjarðarsveit, auk fjölda lóða sem leigðar hafa verið úr Reykholti og Saurbæ. Vestfjarðaprófasdæmi, þar eru 6 pressetur. Þar af 1 pressetursjörð Holt í Önundarfirði sem þó ekki setin presti eins og er. Það engin pressetursjörð setin í Vestfjarðaprófasdæmi. Önnur pressetur eru Aðalstræti 40 á Þingeyri, Aðalstræti 57 á Patreksfirði, Hellisbraut 4 á Reykhólum, Kópsnesbraut 17 á Hólmavík og Völusteinstræti 16 í Bolungavík. Aðrar eignir eru jarðirnar Vatnsfjörður og Árnes 1 á Ströndum. Miðtún 12 á Ísafirði auk lóða sem leigðar hafa verið úr jörðum. Húnavatns- og Skagafjarðarprófasdæmi, þar eru 5 pressetur. Pressetursjarðir eru Glaumbær, Melstaður og Miklibær. Önnur pressetur eru Hólabraut 30 Skagaströnd og Hvammstangabraut 21 sem þó ekki setið presti. Pressetur og Hofsósi hefur verið selt og það má segja að það fleiri, þó það sé ekki tekið þarna fram, það eins bæði á Sauðárkróki og Blönduósi. Aðrar eignir eru Hólar, Biskupssetur, jörðin Mælifell
og í Skagafirði og Löngumýrarskóli, auk lóða sem leigðar hafa verið úr jörðunum. Eyjafjarðar og Þingeyjaprófastsdæmi, þar eru 8 pressetur. Pressetursjarðirnar eru Möðruvellir 1, Skinnastaður, Skútustaðir 1, Grenjaðarstaður og Laufás. Önnur pressetur eru Hvanneyrarbraut 45 Siglufirði, Hlíðavegur 42 Ólafsfirði og Sunnuvegur 4 á Þórshöfn. Aðrar eignir eru jarðirnar Háls í Fnjóskadal og Syðra Laugaland ásamt brúnum á Syðra Laugalandi, Dalbraut 2 á Dalvík og lóða sem leigðar hafi verið úr jörðunum. Í Austurlandsprófastsdæmi eru 5 pressetur. Pressetusjörð er jörðin Heidalir. Önnur pressetur eru Hamrahlíð 12 Vopnafirði, Króksholt 1 Fáskrúðsfirði, Öldugata 2 Seyðisfirði og Steinar 1 á Djúpavogi. Aðrar eignir eru jarðirnar Hof, Desjamýri, en Desjamýri það er svona svipað ástand með Desjamýri eins og Hraungerði, það hefur verið setið af bónda eða bændum í áratugi sem hafa byggt upp jörðina, þannig að það er nú sennilega ekki mikið að fá frekar en var með Hraungerði. Kolfreyjustaður, Skeggjastaðir og Valþjófsstaður 1 og 2 auk lóða sem leigðar hafa verið úr jörðunum. Í Reykjavíkurprófastsdæmi vestur er ekki pressetur. Eignir eru Bergstaðastræti 75, aðsetur biskups, Hjarðarhagi 30 og Háleitsbraut 66 sem er hluti af Grensáskirkju en þar á þjóðkirkjan hluta af þeim byggingum. Engar eignir eru Reykjavíkurprófastsdæmi eystra, þannig að það er bara eignalaust prófastsdæmi. Hvar ætla það að fá tekjurnar sína? Jarðir kirkjunar eru nú 33 talsins auk Skálholts, þaraf eru 18 jarðir setnar prestum. Þjóðkirkjan á auk þess 27 fasteignir sem nýttar eru sem íbúðarhúsnæði, af þeim eru 2 í útleigu til annar en presta. Þessu til viðbótar er svo Löngumýrarskóli og húsnæði í Grensáskirkju, ótaldar eru lóðir úr jörðunum sem flestar eru leigðar á lóðarleigu. Og sjálfsagt má auk þess að tína til eitthvað smá eigna sem kannski er ekki upptaldar hér, en kannski þetta er það helsta. Og mér dettur nú líka bara í huga að við þurfum aðeins að skoða þær jarðir sem heita Kristfjárjarðir. Þær eru nokkrar á landinu. Þetta voru jarðir sem voru gefnar kirkjunni með ákveðnum skilyrðum að leigutekjur átt að renna til fátækra til dæmis á viðkomandi svæði, en síðan er það náttúrulega komið í annan farveg og við þurfum að kannski aðeins að fara yfir það, því að ég veit fólk sem situr á slíkum jörðum og þarf ekki að greiða háa leigu fyrir. En við skoðum líka aðeins breytingar á fjölda pressetra og það nefnilega hafa orðið miklu meiri breytingar en við áttum okkur á og við gleymum svo fljótt sögunni. Töluverðar breytingar hafa orðið á fjölda pressetra frá því að kirkjujarðasamkomulagið var gert og til dæmis á árunum frá 2008 til 2014, þarna á 6 árum, þá fækkaði pressetrum 27. Þetta er nefnilega alveg ótrúlega tölur þegar maður svona sér þetta á prenti. Og þar voru 15 pressetusjarðir. Og frá þeim tíma, sem sagt frá 2014, þá hafa 14 eignir verið seldar, þar af 10 pressetur og þar af 1 pressetusjörð. Aðrar eignir eru 2 spildur úr Valþjófsstað, Laugavegur 31 og gamli prestbústaðinn í Glaumbæ. Árið 2008 þá voru 84 pressetur og þar af 41 jörð. Og þegar álitsgerð pressetranefndar sem starfaði á 7. áratugnum var lögð fram árið 1965, þá voru 70 pressetusjarðir sem sú
nefnd tók út og fjallaði 70 jarðir árið 1965. Þannig að breytingarnar hafa orðið mikið. Frá 1965 til 2014 þá fækkaði prestssetursjörðum 44. Á 49 árum fækkaði prestssetursjörðum 44. Það er rétt ein á ári. Þannig að þegar þessu slegið upp núna að kirkjan ætla að fara að selja eignir, það er ekkert nýja fréttir. Þetta er búið að vera að gerast núna á allavega síðan við tókum við þessu, en fyrir þann tíma þá var þetta í höndum ríkisins og þá var eins og margir sem eldri eru vita að þá fóru þessa jarðir á smá peninga oft á tíðum. Ríkið einhvern veginn, þetta var í skúffu í landbúnaðarráðuneytinu og það var þessi hugmynd að færa þessa jarði til bænda. Þessi hugmynd sem kom strax aldamótin 1900 og kirkjan tók þátt í. Þegar við fengum heimastjórn þá var eitt af fyrsta sem hugsað var, það var að útrýma öllum leiguliðunum, láta leiguliðana eignast jarðirnar. Og kirkjan, það er saga sem ekki er haldið á lofti. Kirkjan tók virkilega þátt í því. Og það er þetta ár 1907 sem margir tala varðandi kirkjujarðasamkomulagið, að þá sem sagt afhendi kirkjan þessar jarðir til þess að Íslendingar þyrftu ekki að hokra áfram sem leiguliðar, heldur myndu þeir eignast jarðirnar. Og þetta bara var til þess að gjörbreyta, auðvitað var fátækt áfram, en hún var ekki eins sár og hún var áður. Og þannig eignuðust Íslendingar jarðirnar, af því að kirkjan afhendi þeim. En sagan er alltaf svo að kirkjan hafi verið að stela jörðum endalaust og haldi vel utanum þetta. En þessi hugsun var dálítið í landbúnaðarráðuneytinu alltaf. Það er einhver bóndi búinn að byggja gamla prestssetursjörð eða kirkjujörð og þá náttúrulega fekk hann það bara á einhverjum hektaraverði sem alveg fram að þessar öld var sára lítið sem menn þurfti að borga til þess að eignast þessar jarðir. Síðan er ég komin þetta kafla, nú fer ég hratt yfir, ábendinga varðandi nánari útfærslu á fasteignastefnu þjóðkirkjunnar. Upphafsákvæði fasteignastefnunnar kveður á að leggja skuli til fasteignir til þess að styðja þjónustu þjóðkirkjunnar, hlutverk hennar og markmið þar sem nauðsyn krefur og eftir því sem fjárhagur leyfir. Auk þess eigi þjóðkirkjan að varðveita tilteknar fasteignir þykir sérstök söguleg, menningarleg eða önnur veigamikil rök hníga til þess. Með þessu sjónarmiði að leiðarljósi hefur starfshópurinn farið yfir eignasafn þjóðkirkjunnar og metið hvaða eignir sé rétt að varðveita og hvaða eignir sé rétt að selja. Starfshópurinn hefur komist að þeirri niðurstöðu að horft verði til þess að prestssetrum í þéttbýli verði fækkað þar sem slíkt er hægt vegna aðstæðna á fasteignamarkaði. Horft var til þess að þar sem þéttbýliskjarnar eru með innan við 500 íbúa væri rétt að halda þeim eignum sem þar eru. Búi fleiri en 500 manns á þéttbýliskjarnar getur kirkjuþing þó samþykkt að embættisbústaður skuli lagður til í eftirfarandi tilvikum. Þar sem aðstæður á fasteignamarkaði réttlæta slíkt, þar sem staðhættir til að mynda eftir sameiningu prestakalla réttlæta slíkt, þar sem sögulega eða menningarleg rök þykja mæla með því. Búi færri en 500 manns í þéttbýliskjarnar getur kirkjuþing þó ákveðið að ekki skuli lagður til prestbústaður þar ef sérstök rök mæla með því, svo sem nálægð sé við fjölmennari þéttbýlisstaði eða til að gæta samræmis innan sömu landsvæða. Starfshópurinn til rétt að þjóðkirkjan haldi fremur í prestssetursjarðir heldur en eignir í þéttbýli. Annars vegar vegna þess að land er tryggari fjárfesting en mannvirki sem kalla stöðugt á viðhald meðan tekjur standa ekki undir kostnað af rekstri. Hins vegar telur hópurinn það rétt vegna menningarlegra og sögulegra sjónarmiða varðandi staðina.
Og þarna notum við þetta gamla orð vísvitandi til að minna á það að staðirnir eru oft út á landi svona ákveðni svona varða kirkjuna, gamlir grónir menningar staðir og það vita allir að þetta er eign þjóðkirkjunar og sem betur fer hins síðari ár þá hefur verið tekið mikið á því að gera þessa staði þannig að ásýndin sé með besta móti. Og mjög oft, og við skulum hafa það í huga, mjög oft eru þetta ferðamannastaðir þar sem koma alveg ótrúlegu fjöldi túrista og þessi staðir þurfa að vera í góðu lagi og þess vegna megum við alveg skoða það hvort að við getum ekki sótt í sjóði þar sem er úthlutað til ferðamannastaða til þess að ásýnd þeirra sé með hvað besta móti. Og það gæti verið eitt svona vinkil sem við gætum sótt peninga í. Í upptalningunni hér og eftir er ekki fjallað sérstaklega lóðir úr jörðum þjóðkirkjunar sem ekki hefur verið skipt út úr jörðum með landskiptum. Hort verði til heppilegra tímamóta til söl á þeim eignum sem ekki er lagt til að verði áfram í eigu þjóðkirkjunar. Samt telur hópurinn að þær eignir sem við leggjum til að verði seldar núna á næstunni og er næsta mál hér á dagskrá, að ég held að þurfa að fara að gangi það að það ferli þurfi að fara í gang og þar er engin eign sem er setin að presti eða er að þjónusta kirkjuna neitt sérstaklega í dag. Jú, reyndar ein eign en þar hefur presturinn tækifæri á að færast í aðra eign sem er í eigu kirkjunar. Þær jarðir sem hópurinn telur rétt að þjóna áfram hlutverki sínu sem prestitusjarðir eru eftirtaldar. Það er Borg, Breiðabólstaður, Fellsmúli, Glaumbær, Grenjaðarstaður, Heidalir, Hof, Hruni, Laufás, Möðruvellir, Oddi, Reykholt, Reynivellir, Skálholt, Skinnastaður, Skútustaðir 1, Staðastaður og Stafholt. Aðrar jarðir sem hópurinn telur rétt að verða áfram í eigu þjóðkirkjunar eru eftirtaldar. Það er Valþjófsstaður 1 og 2, Háls, Kolfreyjustaður, Melstaður, Mælifell, Mosfell í Mosfellsdal, Mosfell í Grímsnesi, Holt, Vatnsfjörður og Saurbær. Aðrar eignir sem hópurinn leggur til að verða áfram í eigu þjóðkirkjunar eru eftirtaldar. Það eru prestbústaðir á Þingeyri, Patreksfirði, það er Háaleitisbraut 66, það er prestssetur á Reykhólum og Skagaströnd, biskupssetrið á Hólum, Klausturvegur í Kirkjubæjarklaustri að Löngumýrarskóli, prestssetur á Vík, Djúpavogi, Þórshöfn, Búðardal og Seyðisfirði. Þær jarðir sem lagt er því til að verði seldar eru eftirtaldar. Það er Árneys 1 á Ströndum. Það má geta þess að það er dálítið erfitt að með Árneys 1 á Ströndum að svona hafa einhvers konar ráðsmennsku yfir þeim stað. Hann er þannig bara staðsettur. Þannig tölur dúntekja til dæmis, það eru tekjur af þessu til allavega þess sem væntanlega er að leigja jörðina, en hún nýtist náttúrulega kirkjulegu starfi ekki neitt, og hún hefur svo sem verið áður til umræðu hjá okkur og á sölulista, þannig að það er nú ekkert nýtt. Þarna er líka Desjamýri sem ég nefndi áðan. Þarna er Miklibær í Skagafirði, það er ekki verið að tala um það að selja Miklabæ meðan prestur er þar starfandi, að sjálfsögðu ekki, en þegar sá tími kemur. Skeggjastaðir fyrir austan og svo er það Syðra-Laugaland og Brúnir sem við höfum svo sem rættum hér áður og höfum ekki sett í sölu vegna þess að það átti að skoða betur með heitavatnsréttindin á Laugalandi. Og það er náttúrulega ekki skynsamlegt að selja hlunnindi eins og heitt vatn og annað slíkt. Við náttúrulega
sem við fáum tekjur af ár eftir ár, það ekki skynsamlegt að selja slíkt. En engu að síður er hægt að selja hús og jörð. Og svo það Voli sem var nú alltaf hluti að tala með Hraungerði og hefur áður verið hér á sölulista. Og í raun og veru ætti Miklibær til dæmis að vera í listanum sem kemur núna. Aðrar eignir sem lagt er til að seldar verði eru eftirtaldar. Og þessi listi sem fór í fjölmiðla líka, hann hefur svona valdið dálítið svona titringi að vera hringimann og bæða bjóðast til að kaupa eitthvað eða rífast yfir eitthvað sem sett á sölu. En þetta svona listi sem við erum að horfa til svona kannski til komandi ára, bara að eiga í sarpinum. Og þá náttúrulega best að selja fyrst þær jarðir og þá bústaði sem að kosta okkur peninga. Náttúrulega síður þá sem að gefa okkur peninga. Og við getum talað til dæmis laxveiði jarðirnar, sko. Ég held að sé ekki skynsamlegt að selja þær, enda myndu við selja þær úr landi, því að það eru peningar það eru stóru peningarnir, og ætlar kirkjan að standa fyrir því að selja jarðirnar sínar úr landi. Ég ekki viss að það sé svona heppilegt, en kannski kemur svo tími að við verðum það aðþrengt, að þurfum að selja stað eins og Hof, en vonandi verður það ekki. Nú, þau staðir sem eru og eignir sem eru taldar upp sem má selja eru Bergstaðastræti 75 Reykjavík, Dalbraut 2 Dalvík, svo tel ég bara staðin, þetta eru Pressetrinn, það Grundarfirði, Vopnafirði, það Hjarðarhaginn 30 Reykjavík, þar reyndar ákveðin ákvæði á þeirri íbúð, þannig að það ekki hægt kannski að selja hana nema að skoða það vel. Það Ólafsfjörður, það Hólagata Vestmannaeyjum, það húsið á Hvammstanga, það sko stórt 2 hæða hús sem ekki setið presti og ekkert sjáanlegt á næstu framtíð að það verði. Þannig að mér finnst eðlilegt að setja það á þennan fyrsta lista. Það Hvanneyrabraut Siglufirði, það á Hólmavík, Fáskrúðsfirði, Stykkishólmi, Ólafsvík, Ísafirði og hitt húsið í Vestmannaeyjum og Bolungavík. Og ég vil geta þess að það var borist aðeins umsagnir. Í fyrstu útgáfunni þá var Kolfreyjustaður á lista yfir eignir sem áttu selja, það voru smá mistök. Kolfreyjustaður átti ekki að vera þar inni og við fengum frá Austfirðingum dálítið svona harðort bréf út af því, en þeir voru látnir vita bara að þetta hefur verið mistök og beðist afsökunar á því. Við fengum líka frá Vestmannaeyjum, prestarnir þar sendu okkur umsögnum sölu á húsunum þar og þar vitna þeir til sérstöðu eyjanna, staðsetningar og auðvitað þarf að taka tillit, skoða það. Og svo í þriðja lagi þá kom frá Siglufirði með pressetri þar og það vissulega, ég skal viðurkenna það myndi vel falla undir svona menningarleg rök, því að það náttúrulega hjarta Siglufjarðar gamla pressetri þar. Það sem Bjarni Þorsteinsson var og höfundur Siglufjarðar og allur Siglufjörður þaðan komið, landið. Og við til dæmis horfðum til hússins á Seyðisfirði, þar leyfðum okkur aðeins að fara út fyrir reglustikuna. Það svo flott, vel staðsett, fallegt hús í hjarta bæjarins að það komi smá svona mannleg, það var ekki bara tölvu Excel-skjal
og eins mætti alveg vera með húsið á Siglufirði og eflaust fleiri. Heyrðu, ég víst alveg að falla á tíma, takk fyrir. Orðið laust og Agnes M. Sigurðardóttir biskup hefur beðið orðið og tekur nú til máls. Síðan Steindór R. Haraldsson. Forseti, hér til umræðu mál varðar sölu fasteigna og mér langar til þess að spurja, ég brá mig nú fram hérna í nokkra mínútur og það kann að vera að það hefði komið fram þá, en ekki meðan ég satt hér inni, hvað viðmið voru lögð til grundvallar þegar að þið fóruð yfir þetta, hvað skildi selja, hvað skildi leigja, hvað skildi eiga og svo framvegis. Því að maður sér ekki alveg svona í fljótu bragði, sko, einhverja svona formúla sem hefur verið farið eftir. En það náttúrulega, örugglega eitthvað sem að þið hafi haft í huga þegar að þetta var. Það nú 2 eignir þarna sem ég hef sjálf búið í og sem að bæði í Bolungarvík og hér í Reykjavík og í Bolungarvík til dæmis, þá það svona dæmi presetur þar sem að búið að sameina prestakallið í 1, þarna alla Ísafjarðarsýsluna sem nú ég hugur minn í Bolungarvík og nú tala ég þaðan, veit að þau myndu leggjast mjög gegn vegna þess að þá myndu þau áætla að næsti prestur myndi ekki sitja í Bolungarvík heldur kannski á Ísafirði eða eitthvað slíkt og það myndi þeim finnast miður. Mér finnst nú kannski þjóðkirkjan eina stofnunin sem eftir ef stofnun skildi kalla á landinu sem hefur einhverja landsbyggðarstefnu. Það verið að taka allt frá landsbyggðinni eins og í einni umsögninni þarna frá að austan held ég að hafa verið þá sko talað að það læknirinn farin og það koma bara einhverju læknar hérna þessa vikuna einn og næstu vikuna annað og svo framvegis. Og það kannski ekki það sem við sjáum fyrir okkur allavega ekki í nánustu framtíð varðandi prestana og þannig verði það og að það að hafa preseturinn að vera til grundvallar þjónustunni og þetta þarf að hugsa svolítið vel hvernig við förum með þetta en hins vegar megum við heldur ekki fara á taugum eins og sveitarstjórnarmenn hérna hafa talað þar að segja að því sem hafa reynslaði verið sveitarstjórnum sko nokkur 100 milljónir ekki neitt með að við margt annað þó að það séu rosalega há tala fyrir einstakling og við megum ekki fara á taugum og það bara þannig þegar maður að reka heimili til dæmis að það koma upp aðstæður til dæmis breytist fjölskyldu aðstæður eða eitthvað að maður þarf að fara að lifa einum launum í staðin fyrir 2 áður og ég hef bara reynsla því að það tekur bara nokkur ár að ná jafnvægi. Það gerist ekki á einu degi, það tekur nokkur ár og við skulum bara vera róleg og treysta því að Drottinn sé með okkur í þessu verki eins og öllum öðrum. Varðandi Bergstaðastræti vil ég segja að það ekki sko, heimili biskupsins beinlínis. Sko Agnes getur, ef ég tek bara sjálfa mig svona persónulega, auðvitað getur Agnes bjarga sér hver sem og búið þar sem eins og annað fólk. Það ekki vandinn. Heldur hvaða ásýnd viljum við hafa á embættinu? Hvaða virðingu viljum við sýna embættinu? Og það skulum við hugsa líka þegar við hugsum Bergstaðastræti, hvort sem að það verður biskupssetur áfram eða ekki. Að þetta til dæmis þegar maður kemur til erlendis þá maður iðulega boðin í móttökur á biskupssetrinu þar sem biskupinn reyndar býr og það tekið á móti manni í heimilislegum aðstæðum. Ef að biskup ætti að fara að taka á móti fólki í sal út í bæ þá hann ekki lengur eins og gestkjafi, hann sjálfur gestur á staðnum. Og það finnst mér ekki svona heillandi að hafa það þannig. En þetta vildi ég bara leggja inn í umræðina. En takk fyrir. Til máls tekur Steindór R. Haraldsson og eftir honum Arna Gretarsdóttir og síðan Axel Árnason Njarðvík. Forseti, það alltaf svolítið tími í gang svona á morgnana og ekki kannski alveg komin í gírinn. En ég var nú með svipaðar þankagang og biskup og mér finnst ég sjá
í gegnum listan svona ákveðið munstur, hvað er nauðsynlegt að eiga og hvað ekki. En ég held að það er mín skoðun að varðandi stöðu presta landið, að ég hefði kannski að fara að selja á litlum í svona tiltölulega þorpum landið, selja prestbústaðina. Þeir kosta kirkjuna mikið og ég hefði talið kannski heillavænlegt að reyna að færa leiguverðið að markaðsverði til að byrja með. Ég veit að það þó að verði ekki sett heimild fyrir að selja þessar eignir, þá verða þær ekkert seldar 1, 2 og 3. En það er nauðsynlegt fyrir kirkjuna að gera allt sem að hægt er til þess að eignir verði ekki stór baggi. Það er að vera öfugt, það er eiga að skila arði. Og það er nú snúið að koma eignum á leigumarkað og sem eru kannski gamlar og dýrar. Ég hef nú bara persónulega reynslaði sjálfur að það er snúið, en það er hægt. Og það er þannig með þennan leigumarkað að það þarf alveg sérfræðinga til þess að stúdera hann og finna út úr hvernig best er að koma eignum í leigu. Það sem að, já, almennt. En sko, varðandi jarðirnar, þá finnst mér sko, þetta er sko góður hugur á bakvið þetta allt og ekki gert til annars en að reyna að létta á kirkjunni. En mér segir svo hugur að til framtíðar litið að þá verði jarðeignir á Íslandi mjög verðmætar. Og ég hef svo ekki mikið vit á því sjálfur, en þetta heyrir maður að það verður alltaf að það er mikið í umræðinni hjá lærðasta fólki að þetta sé það sem að verði mjög verðmætt þegar framlíða stundir. Svo var aðeins verið að minnast þetta kirkjujarðarsamkomulagið. Ég hef verið á undanfarið að reyna að komast að því hvað fór á milli ríkis og kirkju upp úr aldamótunum 1900. Það var Hallgrímur Sveinsson, held ég hann hafi verið minnum við biskup, því að Þórhallur tók við 1908, Þórhaldur Bjarnason. Mér er alveg kunnugt það og það hefur hvergi komið fram í neinum gögnum, því haldið leyndu eins og mannsmorði, að kansílíið í Kaupmannahöfn var ekkert sérstaklega hrifið af því að láta að gefa eftir og koma á heimastjórn hérna til land sem átti ekki bót fyrir rassinn á sér. Gjörsamlega snautt eins og við vorum á þeim árum. En eignir voru miklar hjá kirkjunni. Og þeir fengu eignarhald eða yfir umsjón, ekki eignarhald, en umsjón með eignunum. Og á móti fengu prestar laun vegna þess að brauð voru almennt rýr. Og það var langt fram eftir síðustu öld sem prestar höfðu það mjög skítt. Ég veit þetta. Og bara svipu leyti og vinur minn hér, Kristján, tók við sem prestur, þá þáttu menn bara að hugsa sér vel til að komast af á þeim árum. Það er ekki lengra síðan, sko. En svo hefur það breyst mjög mikið, þannig að prestar hafa alveg tækifæri í dag til þess að greiða eðlilega leigu, finnst mér. Gísli var að telja hérna upp nokkur húsi, svo gamla húsið í Glaumbæ, það er líka eitt gamalt hús á Melstað sem kemur nú ekki hérna fram, en það er í eigu kirkjunnar. En mér finnst þetta, ég þakka fyrir þessa skýrslu. Það er nauðsynlegt fyrir okkur að fá yfirsýn yfir eignir kirkjunnar og reyna að ná áttum á þessu. Og ég lít svo á að þessi skýrsla og þessi góða vinna þessara nefndar
sé svona upphafið á því að við verðum, við vitum hvað við verum að tala um þegar við verum að tala um eignir kirkjunar. Og það er fyrsta vessið. Að afla sér upplýsingum hlutina svo maður geti svona myndið sér skoðanum þá. Ég held að við ættum að fara varlega í þessu, mjög svo, og það er ekkert óeðlilegt að á þeim stöðum eins og Snæfellsnesi og víðar, þar sem talað um að selja, að fólk verði órólegt. Það er ekki óeðlilegt. Og við verðum aðeins að þarna gæta okkar og ég veit við gerum það. Ég þakka fyrir skýrsluna, takk fyrir. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir henni Axel Árnason Njarðvík og síðan Svanna Helen Björnsdóttir. Forseti, ég byrjaði að þakka fyrir framúrskarandi frábæra skýrslu. Algjörlega, það var einhvern veginn komin yfirlit yfir allt sem að maður er svona einhvern veginn búin að hafa einhvern veginn í óreiðu á hinum á þessum blöðum í kollinum á sér. Takk kærlega fyrir þessa vinnu. Virkilega góð. Það sem var sláandi við það sem að ég heyrði hérna áðan var það að á 49 árum hafi fækkað pressetrun 45 talsins. Og ég segi bara við þurfum að stoppa fyrir komandi kynslóðir. Við þurfum að stoppa þessa hugsun að við getum bara verið að selja og selja þessar eignir sem eru skuldlausar sem að kirkjan á vegna þess að við berum ábyrgð gagnvart komandi kynslóðum. Þess vegna er ég ekki sammála sölulistanum. Mögulega þessum, einhver af þessu sem er lagt til núna, sem er nú ekki margar eignir, en það sem er lagt til að sé selt hérna, til framtíðar, ég er bara alfarið á móti því að kirkjan selji eignir sínar. Við getum alveg verið myndug og átt þessar eignir. Það felst í þessu eignasafni landsbyggðastefna sem að við erum bundin lögum samkvæmt og við erum bundin því að þjóna allt land. Samkvæmt nýju þjóðkirkjulögunum frá því í sumar. Það er bara þannig. Við höfum tekið þær skyldur á okkur. Og ég veit að fólkið á landsbyggðinni vill að presturinn sinn búi í byggðinni. Ég veit það. Og það er búið að segja okkur að búsetuskyldan hafi verið aflögð 1. júlí síðastliðinn. Er það? Hefur einhver spurt? Það var eins og það hefði bara gerst á þess að við ræddum það nokkuð tíman. Þegar ég hef spurt að því þá hefur fengið svör, já það er búið að afnema lög búsetuskyldu og síðan er það á skjön við stjórnarskrá. Og er þá verið að brjótast á stjórnarskránu þegar kemur að forseta Íslands? Þegar hann er með búsetuskyldu á Bessastöðum? Við þurfum að ræða þetta allt saman miklu betur en ekki bara, ég er allavega þannig, ég vil ekki bara láta segja mér eitthvað og svo bara stenst það ekki í einhverjum tilfellum en í einhverjum öðrum að þá er þetta, þegar kemur að kirkjunni þá passar það ekki. Bara vegna þess að það er, að ég held, ákveðin pólitík þar á bakvið og þá þurfum við bara að ræða það. Kannski er það bara niðurstaðan að við viljum ekki hafa búsetuskyldu og mögulega er það bara niðurstaðan að það sé líka bara ólöglegt og stjórnarskrár var rétti fólks að velja sér stað til þess að búa á. En ég veit það líka að við gefum frá okkur ákveðin réttindi þegar við tökum að okkur ákveðin hlutverk. Og það er eitthvað sem við þekkjum bara vel. Ef við sækjum einhverja vinnu þá gefum við kannski frá okkur eitthvað annað. Mögulega atkvæðisrétt, mögulega að ræða að því við erum vanhæfi einhver ákveðin mál. Við erum alltaf að gefa frá okkur réttindi og svo höfum við einhver önnur. Þannig að ég vil að búsetuskyldan sé skoðuð. Ég held að ég tali fyrir landsbyggðina, ég held það já, og fólki sem þar býr að það vill að presturinn búi þar. Og hvernig ætlar kirkjan að tryggja það? Jú, með því að bjóða aðsetur, með því að bjóða húsnæði. Og þannig að einhverjum myndi kannski finnast þetta gamaldags en ég bara þekki til það sem er búið að afnema búsetuskylduna í Noregi til dæmis. Þar eru allt aðrar aðstæður. Það er allt annað umhverfi sem að Norðmenn búa við varðandi það að kaupa sér húsnæði heldur nokkuð tíman Íslendingar.
Það sem er skattaafsláttur út af vaxtafrádrætti og annað. Þannig við erum ekkert nándar nærri í sama umhverfi þar þegar prestar voru að gefa það frá sér að kaupa sér húsnæði og vildu ekki búsetuskylduna. Það sem mér finnst að við þurfum að ræða þetta miklu betur heldur en og það er sjálfsagt ekkert annað mál en þetta sem að kannski þetta fellur undir. Svo er það kannski Bergstaðastræti sem ég velti fyrir mér. Jú, það er dýrt húsnæði, en hvaða umgjörð viljum við að biskup Íslands, hvaða ásýnd viljum við að biskup Íslands hafi meðal þjóðarinnar? Við vitum alveg að eitt af því er ákveðin staður sem er brennimertur þá embættinu. Hvort þarf það að vera Bergstaðastræti eða einhver annar staður, við þurfum líka að hugsa það áður en þetta kemur inn á lista sem á bara að selja og það er ekki búið að ræða til hlítar hvar biskup Íslands á að hafa aðsetur eða hvort hann getur bara búið hvað sem er. Það er líka bara umræða, en við þurfum að ræða þetta áður en við sjáum bara á okkurum sölulista. Og það er það sem að mér finnst mjög mikilvægt. Ég ætlaði mér að segja eitthvað meira en já. Ég má tala tvisvar. Takk. Þá tekur til máls Axel Árnason Njarðvík og eftir honum Svanna Helen Björnsdóttir og svo Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Forseti, mér langaði að nefna hérna eina 3 eða 4 þætti sem snúa að samskiptum, rekstri og eigum. Þetta er sett upp þannig hjá okkur að fjárhagsáætlun er upp á 460 milljónir í mínus. Og svo þegar í er skoðað eða í leitað þá sjáum við það að þessi áætlun er ekki rétt. Þetta er óskalisti jafnvel, en sjokkið er komið. Það er búið til 460 milljónir króna sjokk og svarið er við verðum að selja eignir. Svona hefur þetta gengið sjálfsagt ár frá ári og síðustu áratugi höfum við selt frá okkur eignir. Þær eignir hafa ekki hjálpað okkur til þess að koma rekstri kirkjunnar í lag. Heldur hefur verið gengið á höfuðstól. En sjokkið er eftir sem áður gefið. Og út í sveit, út í samfélaginu, þá fer bylgjan þangað líka. Og Brynjólfur Djákni skrifaði morgun að mæleiningin pressstarf er núna komið, það þarf að segja svona mörgum prestum upp til þess að ná núllinu. Svo vitum við það líka að þau embætti sem eru sögð verið í kirkjunni, það er ýmsar tölur, en réttartalan er ekki sögð, sem er 134,1, samt á að fækka prestum úr 148 niður í 134 í einni tillögunni. Sem sagt, gögnin sem við erum að vinna með, það er lykilatriði þessu rétt. Annað er það að skilaboðin sem kirkjuþing eða kirkjuþingsmenn er að gefa út í bæ þurfa að vera rétt og með eitthvað langtíma markmið í huga sem kirkjuþing kannski er sammála en að búa til sjokk til þess að koma öðru á stað. Það er vel þekkt í pólitík og í ýmsu félagastarfi. Við höfum tekið upp á 4 milljarða tæpa. Við höfum að nota 4 milljarðana til þess að reka apparatið okkar, ekki krónu meira. Það er tillaga upp á 440 milljón krónur í mínus. Hvernig ósköpunum getum við komið því fram að búa til mínustölur í þessu? Það er ekki gott. En sjokkið er þetta. Við eigum eigur höfuðstól sem okkur er færður í hendur til þess að forvalta eða geyma til framtíðarinnar. Það er kirkjujarðarsamkomulagið. 35.500 jarðarhundruð. Og til þess að setja það eitthvað samhengi, þann höfuðstól sem er líka rættur hérna, þá var samþykkt í kirkjuráði að leita eftir samstarfi við þjóðskrá sem fer með þessi mál að finna út hvað jarðarhundraðið er metið á. Ég veit það að jarðarhundraðið metið á cirka 10 milljónir. Ég hef sagt þetta áður. Þarna er liggja 355 milljarðar í eignasafni kirkjunnar frá 1907. Það sem ég ætla hins vegar að segja er það að ég vildi gjarnan hvetja kirkjuþing til þess að taka
Árnes 1 út af sölulista. Og ástæðan er svo, og ég fór þarna upp eftir í ágústmánuði og Árnes jörðin, hún greip mig algjörlega allan. Kirkjan hefur alveg gríðarlega mikla ábyrgð á þessum stað. Af hverju? Jú, vegna þess að myrkustu aldir sögunar á Íslandi hófust þarna með galdrafárunu. Þetta er magnaður staður til þess að koma á. Þetta er söguleg, samfélagslega ábyrgð sem kirkjan ber á þessu svæði. Það eru 2 kirkjur hérna Singkurmi við veginn og önnur kirkjan tók þannig á mér að því ég gekk inn og var búin að syngja eitt sálm, þá tók ég hurðarhúnin með mér út. Ég lokaði gömlu kirkjunni frá 1800 eitthvað og húnnin var í hendinni en pindillinn sem er á milli datt í gangstéttina eða í tröppurnar og það er ekki ennþá búið að opna held í kirkjuna. En þetta er brothætt byggð. Ég skoðaði Árnes ásamt bræðrunum Valgeir og Ingólfi og starfsmann landgræðslunnar með endurheimt votlendis í huga og þetta Árnes 1 og Árnes 2 eru aðliggjandi jarðir og afar óljós landamerki. Þetta er sama pressutursjarðin upphafi sem var sett í 2 og í Árnesi 2 er ekki fjárbú með 230 veturfóðrar ær. Og það sem ég vil að við gerum með því að taka þetta út af sölulista er að eyða ófyrirsjáleikanum búskap þeirra bræðra og búsetu á svæðinu. Það eru 13 sem búið þarna veturnar. Allt hitt eru sumarbústaðafólk sem hafa eignast jarðir þarna allt í kring, koma þarna á sumrin og fara á haustin. Sagan sem við berum ábyrgð á í Árnesi er töluverð, er eins og ég er búin að segja. Eyjan Árnes er að gefa 40-50 kíló á dún á ári og öll vinnan við það er bændana. Og ef við setjum þetta í sölu, þá er alveg útilokað held ég að þessi bræður, búskapurinn geti keypt þessa jörð. Það hefur komið fram vilji þeirra til þess að endurheimta votlendið þarna og það er tekjur fyrir kirkjuna í bindingu kolefnis. Þó að sé ekki söluvar eins og þá þurfum við sjálf að standa skil á kolefnisspori þjóðkirkjunar og til þess getum við notað jarðeignir kirkjunar. Pressetrið á Árnesi er á mjög áberandi stað og í afleitu ásamkomulagi. Það er allt ryðkað og grátt en það er fínt innandyra. Og með við kirkjumálasjóð þá fylgir cirka 0,5 til 1 milljón hverju pressetri í þessum höfuðstól sem við höfum í kirkjarasamkomulaginu. Þegar við erum að tala reksturinn á pressetrunum eða eignunum, þá er ekki þessi tala tekin inn í. Þannig það hallar á tekjurnar á hverjum stað sem aftur á móti eflir okkur í það að selja þar sem við höfum ekki efni á eiga. En við gleymum því að það er meðgjöf með hverjum stað. Ítrekka, við berum mikla samfélagslega ábyrgð á svona stað eins og Árnesi. Við berum sögulega ábyrgð líka eins og Gísli sagði með staðina vegna þess að þarna er þetta benda svo margt og fólk, þá koma þarna 1000 mann á hverju ári og renni gegnum Árnes og geta staldra við á þessum stað, það er safn þarna líka og ábyrgð kirkjunar á sögunni felst í því að við eigum þennan stað og getum bent á það sem kirkjan gerði á 18. öld sem var vont, var myrkur tími og við brendum fólk í raun og veru. Finnst ykkur þetta samfærandi málarekstur? Ekki að spyrja. Nei, ekki spyrja, en mér langar að við höfum þetta í huga að Árnes 1 er nánast munaðarlaus eign okkar, en það eru þarna fólk sem lítur eftir jörðinni fyrir vestan eða norðvestan og farað þangað. Leyfið þessar eign að tala til ykkar. Finnið dýnamikina sem er á þessum stað. Illdeilurnar sem urðu vegna að tekja kirkna Singkurmi við veginn. Það standa báðar.
Til máls tekur Svana Helen Björnsdóttir og eftir henni Þuríður Víum Árnadóttir. Forseti, ég vil einnig eins og aðrir þakka kærlega fyrir þessa skýrslu. Hún gefur okkur gott yfirlit yfir það sem ég vil kalla myndalegt eignasafn þjóðkirkjunnar. Og af því að ég hef unnið af því að móta drög að eignastefnu, að þá hef ég mitt beðið eftir því að sjá svona yfirlit sem að þá yfirlit yfir fasteignir. Og það sem að mér langar með því að koma upp hérna núna er að koma með svona sjónarhorn sem að mér finnst ekki hafa komið fram í umræðinu ennþá. Sko þetta eignasafn, það hefur eitthvað virði sem ekki hefur enn komið fram. Það hefur ekki verið greint hvert peningalegt virði þessara eigna er og það hefur heldur ekki verið greint svona annað virði sem við vitum að er alltaf. Það er tengt ímynd, sögu og einhverju fleiru og náttúru aðstæðum og eins og Axel lýsti hérna á hann líka tilfinningarlegt virði fyrir einhverja. Og Axel kom inn á þessa freistingu að selja til að stoppa í rekstrargat og við höfum margverið vöru við því. Mér langar að minna á að þó að fasteignaverð sé nokkuð hátt á landinu að þá eru raunvextir neikvæðir á öllum sparireikningum. Þannig að tilhneiging fólks í dag er einmitt að setja peninga í fasteignir og jarðir. Bara til að byggja upp eignir, til þess að viðhalda eignum, til þess að tapa ekki peningum sem geymdir í banka. Þannig að í hugum margra sem eiga laust fé er það einmitt hið rétta að finna sér eignir og fjárfesta vegna þess að fólk er nokkuð sannfært það að eignir á Íslandi munu almennt séð bara vaksa í verðgildi, nánast hvar sem er á landinu. Mér langaði bara að draga þetta fram að sko það sem við þurfum núna með þennan þetta eigna yfirlit vil ég kalla, við þurfum að vinna með þetta áfram. Ég veit að það er aðeins lagt til að það séu veittar sölu heimildir, en mér finnst þetta svona, sko, mér finnst vinnan ekki full kláruð, mér finnst að við þurfum að vinna með þetta áfram núna. Við þurfum að vinna með þetta inn í þessa eignastefnu, við þurfum að meta hvaða möguleika við höfum til þess að láta þessar eignir vinna fyrir okkur, skapa okkur tekjur, skoða þetta kostnaðinn vel og meta hverja eign. Og það sjónarmið sem hefur líka komið fram stundum í umræðu hér, að við eigum bara að eiga eignir sem að nýtast okkur í kirkjulegu starfi, að þær eiga kannski ekki alltaf við, vegna þess að við höfum talað að mynda varasjóð og við höfum talað að standa vörðum eignir og mynda búa okkur til eignasafn sem að væri þá fjárhagslegu bakkjarl í allri þjónustu kirkjunar. Og þá kannski værum við að tala að leggja laust fé í hendur einhverja sem að eru að eignastýra í einhverju sjóðum. Og þá er það kannski heldur ekki beinlínis eign sem að er að þjóna þjóðkirkjunni í þjónustunni, skiljiði. Þannig að ég held að við verðum að nýta þessar upplýsingar til þess að vinna með þær áfram og láta ekki hallarekstur hræða okkur frá því að við tökum okkur tíma og vinnum og vöndum okkur svolítið við að skipuleggja hvað við gerum við þessar eignir. Gerum það vel yfirlögðu ráði. Þannig að, já, takk fyrir vinnuna, en höldum áfram og vinnum áfram með þessar upplýsingar. Til máls tekur Þuríður Björg Víum Árnadóttir, eftir henni Skúli Ólafsson. Forseti, mér langar að nýta tækifærið og þakka nefndinni fyrir þessa vinnu. Hún var gríðarlega skemmtileg. Við erum auðvitað að leggja til frekar róttækar breytingar ef svo má orðið komast, sem eru þær að prestsetur í þéttbýli verði í flestum tilfellum lögð niður, nema þar sem að
fasteignamarkaður býður í raun ekki upp á annað eða þar sem að söguleg og menningarleg gildi leggja annað til. Agnes spurði hérna áðan hvaða viðmið við hefðum haft þegar að listin var gerður. Það kom fram í skýrslunni, við hefðum hérna miða við 500 manns, áður voru það 1500 manns og við skoðum fasteignamarkaðinn þar sem að við áttum eignir þar sem að búa fleiri en 500 manns og á mörgum þeirra staða var staðan á fasteignamarkaði bara mjög góð, til dæmis í Vestmannaeyjum þar sem að eru 80 eignir í öllum stærðum og gerðum á sölu. Og ég gerir mér alveg grein fyrir að fasteignamarkaðurinn út á landi sveiflast fram og tilbaka ár frá ári og þess vegna kannski erfitt að meta þá einu ári hvort að fasteignamarkaðurinn á hverjum stað sé þannig stæður að það sé ástæðulaust að eiga þar prestbústað. En við minnst okkur fylgdumst með því þetta ár og þetta er niðurstaðan eftir þá könnun. En það þarf svo bara að skoða hvert tilfelli fyrir sig á þeim tíma sem að salan er áætluð, hvort sem að það er við prestaskipti eða eitthvað annað. Það verður að sjálfsögðu enginn látin búa á götunni og engum hent út úr húsunum sínu. Það hefur svolítið verið talað einskiptis aðgerð og það kannski er rétt og á við þegar fasteignir eru í góðu ástandi að þetta sé ekki sniðug leið til þess að afla tekna fyrir kirkjuna. En þessar eignir eru náttúrulega margar alls ekki góðu ástandi og mér reiknast það út að viðhalda á þessum eignum sem eru á sölulista séu rúmar 100 milljónir næstu 3 árin og leigan þar er náttúrulega mjög lág og það hefur verið talað um að hækka leiguna. Og þessar eignir eru í mörgum tilfellum mjög stórar, oft allt og stórar fyrir þá presta sem búa á þeim og ef þeir þurfa að fara að borga meira fyrir að búa þar þá held ég að það sé ekki mjög eftirsóknarvert. Og svo er það í lélegu ástandi og við eigum ekki pening til þess að sinna viðhaldi. Þannig að núna þurfum við bara að ákveða hvort við ætlum að setja pening í að laga þessar eignir svo að sé einhver sómi af þeim eða þá bara selja þess. En við erum einnig að leggja til að 6 jarðir verði seldar og kirkjuþing hefur nú þegar samþykkt söluheimild á 3 þeirra og 1 til viðbótar hefur verið til umræðu. Ég hef áður komið hérna upp og talað söluna á Skeggjastöðum og mér finnst mjög erfitt að tala fyrir því að Skeggjastæðir verið seldir vegna minnar stöðu. En það hefur þegar verið samþykkt söluheimild þar og það er eins með Árnes 1. Ég veit ekki hvort það er eitthvað hægt að taka það tilbaka. En ég held að sé líka mikilvægt að við setjum okkur einhverjar reglur það hverjum við seljum þessar eignir og sérstaklega þessar jarðir ef við seljum þar. Mér finnst það skipta máli en það er kannski önnur umræða og eitthvað sem við þurfum að halda áfram með eins og Svana Helén kom inn á áðan. Þetta er vinna sem þarf að halda áfram. Arna kom inn á góðan punkt áðanvarandi búsetuskylduna og þetta er auðvitað svolítið flókið eftir þessi búsetuskylda var afnumin sem að gerðist auðvitað bara í júlí á þessu ári þegar okkar vinna var langt á veg komin. Og kannski breytir það í einhverjum tilfellum einhverju, sérstaklega í þessum stóru sameinuðu prestaköllum og við þurfum auðvitað að passa okkur þar að þjónustan í þessum minni sóknum verði ekki skert. Þá þarf við þetta bara að skoða hvert tilfelli fyrir sig eins og ég kom inn á hann. Við viljum að sjálfsögðu tryggja þjónustu allt land, það nú eintómir landsbyggðar hippar í þessari nefnd og við viljum alls ekki skerða þjónustu út á landi. Og þess vegna endurtek ég að þennan lista yfir þessar eignir sem við leggjum til að verði seldar á næstu árum þarf kannski að endurskoða reglulega. En mér langaði líka að benda á það, ég veit ekki hvort það kom fram hjá Gísla áðan, ég tók ekki eftir að inn á gagnaherberginu eru fleiri gögn sem ég veit ekki hvort að þið hafið tekið eftir. Endilega kíkið á það ef þið hafa ekki gert það. Takk. Til máls tekur Skúli Ólafsson og eftir honum talar Einar Már Sigurðarsson. Forseti, takk fyrir þessar umræður og þessa góðu vinnu. Þetta er eins og framkom meðal annars hjá Svönu Helén. Þetta er náttúrulega sú fjárfesting sem hefur kannski verið ábatasömust í seinni tíð er steinsteypa og það er náttúrulega bara ákveðin fortíðarvandi held ég að við séum að glíma við eignir sem eru í svona slæmu ástandi og ég er náttúrulega enga þá þekkingu til að bera sem að
liggur að baki þessari miklu vinnu sem að við erum að ræða hér, en öll okkar sem að höfum sem sagt átt í samskiptum við fólk sem að hefur staðið í því að reyna að búa á þessum prestssetrum sem að hafa verið í slæmu ásigkomulagi bendi til þess að það sé kannski einhver pottur brotin í því hvernig staðið að því og væri mögulega hægt að gera miklu betur í þessum efnum og svona sem sagt hugmynd að fara að selja þessar eignir kannski bara svona svipað eins og þessi fjárhagsáætlun ákveðin, man ekki hvað orðalag hann Axel notaði sjokk effekt, því að við erum auðvitað að við erum náttúrulega mikið forréttinda samfélag þjóðkirkjan að eiga þetta eignasafn, bæði jarðir og fasteignir, og það einhvers konar krísu viðbrögð og kannski vítarhingur blankheita og örvæntingar að fara inn á höfuðstólinn og minnka hann jafnt og þétt. Ég til dæmis bara af afspurn og samtölum hef þann grun að við höfum farið oft illa ráði okkar í því hvernig við höfum látið þessar eignir frá okkur, og að því að nú gamla samstarfsmaður minn séra Magnús nú við ræddum nú oft til dæmis Vatnsfjörð á sínum tíma og ég fór nú þarna einhvern tímann að háfa lunda með þeim sem að hafa borgarey núna á sínum snærum, og ég held að leiguverðið sem þeir hafi greitt fyrir eina hafi verið brot af þeim miklu tekjum sem af henni fengust, og þannig má örugglega fara í kringum landið og velta fyrir sér af hverju arðurinn af þessum eignum ekki meiri en raun ber vitni, og hvaða hagsmunir það eru sem að ráða för þegar þessar ákvarðanir eru teknar. Nú til dæmis, og ég minnist þess nú þegar við erum til dæmis með Bergstaðastræti 75 þarna inni, að sú umræða kom upp strax eftir hrun. Við vorum í svona miklu verri málum held ég fjárhagslega en við erum núna að selja hana, og ætli við hefðum ekki fengið, ég veit ekki hvað við hefðum fengið fyrir hana þá, 80 milljónir kannski, eða hvað hann hefði verið, ekki einu sinni það. Brot af því sem að eignin verðmetin í dag, og ég man að þáverandi forseti kirkjuþings sagði eitthvað svona að það væri over my dead body að þið seljið Bergstaðastræti 75, og það var nú gott að við völduðum ekki yfir hans skrokk þegar að við tókum þá ákvörðun. Það hefði verið skelfileg ákvörðun að selja Bergstaðastræti á þeim tíma. Hins vegar held ég að við ættum nú að fara að horfa á þessar fasteignir ekki bara sem byrði á okkur og eitthvað millurstein hálsinn, heldur miklu frekar tækifæri til þess að gera miklu betur í rekstri, og mikið af því sem við erum að tala hér annarkvort eiga eða selja. Við ættum að hugleiða vandlega þriðja kostin sem einfaldlega bara halda utan þetta sem vaxandi eign. Steinsteypa því miður eitt ábatasamasta viðfangsefni til fjárfestinga í dag og mun vera áfram, og það mætti fá góðar fastar tekjur ef að þetta væri sem sagt sett á leigumarkað, og ef að til dæmis eftirmanneskja Agnesar kemur til með að búa á einhverjum öðrum staðinn í Bergstaðastrætinu, þýðir ekki endilega kirkjan varpi þeirri eign frá sér á sölu. Það mætti hafa af henni 100.000 tekna á mánuði á leigumarkaði til að mynda, og þannig á örugglega við fleiri eignir ef þær eru setta bara á markað og markaðsvirði látið ráða, þar að segja leigumarkað, að þá þarf kirkja, þá fær hún einhverjar ákveðna tekjur á þessum eignum. Það má nýta þær til þess að niðurgreiða síðan fasteignakostnað fyrir presta sem búa í dreifbýli og vilja kannski vera í eignum sem að henta betur til rekstrar, eru ódýrari í kyndingu og eru kannski í einhvers konar þægilegri ásigkomulagi. Ungt fólk í dag kannski hrifnar að búa í fjölbýli eða eitthvað slíkt heldur en í kostnaðarsömu rekstrarlega í einbýli. Þannig að þetta svona innlegg mitt í þetta, ekki hægt að hafa þessu fasta tekjur án þess að við séum alltaf að missa þetta úr höndum okkar og kannski ekki fyrir það virði sem að við gætum fengið. Svo finnst mér svo sem áhugavert eins og Axel segir, og ég er náttúrulega mikill áhuga maður
þessi vistmál eins og við erum öll og þannig síðan þessar jarðir gætu verið okkur ómetanleg auðlind þegar kemur að því að endurheimta votlendi og draga úr útblæstri gróðurhúsaloftegunda með því. Og það náttúrulega eitthvað sem að gullna reglan birtist okkur hvað skýrast í boðun og starfi þjóðkirkjunnar í dag. Það er náttúrulega meðferð okkar á náunga okkar sem á eftir að erfa þessa jörð. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og eftir honum er það Kristján Björnsson, vígslubiskup. Forseti, ég vil nú byrja á því eins og ýmsir að þakka þessari ágætu nefnd fyrir velunni störf vegna þess að þessi skýrsla sýnir okkur svart á hvítu þessar staðreyndir og ég held að það sé grundvöllur þess að við höfum möguleika á því að taka réttar ákvarðanir þar að við höfum allar staðreyndir fyrir fram á okkur. Mér finnst þetta verða býsna gott vinnuskjal til þess að horfa fram á við. Ég endurtek það sem ég sagði í gær, ég held að við séum ekki og eigum ekki að leita patentlausnum í fjárhagsstöðu okkar. Við eigum að finna hina vinsælu blönduðu leið. Það er að segja við eigum ekki að taka þá afstöðu að það er bara selja. Við eigum heldur ekki að taka þá afstöðu það er ekki að selja ekki eitt eða neitt. Við þurfum að skoða þetta út frá ýmsum hliðum og þessi umræða hér og nú er búin að vera býsna skemmtileg. Hún er búin að vera fjölbreytt og hún hefur bent okkur einmitt á það að það er hægt að nálgast þessi mál frá ótal hliðum og það held ég að sé hinn rétta leið. Við eigum að velta þessu fyrir okkur út frá mörgum hliðum. Bara af því að biskup nefndi hér áðan svona austfiskar athugasemdir, þá langar með mig til þess að segja að við þurfum að finna reglur sem að halda. Af því að eðlilega nefndi Agnes Bolungarvík og tillögur það að selja hennar gamla bústað. Þá var einmitt bent á það í þessari umsögn að austan að slíkt hefur verið gert á nokkrum þéttbýlistöðum þar. Og í hinu nýja prestakalli, Austfjarðarprestakalli, þá vill það svo til að prestbústaðir voru seldir í Neskaupstað, fjölmennasta þéttbýli í prestakallinu og á Eskifirði. Nú er staðan þannig, og það er eins og var verið í að nú er engin prestur búsettur hvorki í Neskaupstað né á Eskifirði. Svo getum við veltið fyrir okkur. Breytir þetta einhverju? Fólk hugsar nákvæmlega eins og hér var sagt áðan. Við viljum hafa prestinn sem næst okkur. Það var mikil umræða í Neskaupstað þegar í ljós kom að presturinn sem í auglýsingu var orðað að bæri ábyrgð á starfinu í Neskaupstað ætlaði ekki að vera búsettur þar, heldur á Reyðarfirði. Nota bene, þetta er allt sama sveitarfélagið. Og það eru hinnar breyttu aðstæður líka. Sveitarfélögin ná yfir marga þéttbýliskjarna og ég vil segja sem betur fer, út frá öðru sjónarmiði. En sem betur fer held ég að niðurstaða flestra sem að koma þeirri umræðu svona ólgu sem að var hafi verið svo, við skulum ekki dæma fyrirfram. Við skulum sjá hvernig hlutirnir skipast. Og ég held að séra Benjamin sem hér á við, þó eigum ekki kannski að blanda persónum við þetta, sé að leggja sig verulega fram það að hann hefur starfsstöð í Neskaupstað og Eskifirði. Og það er held ég það sem skiptir ekki síður máli. Að starfsstöðun sé til staðar, þó auðvitað sé það hjarta okkar næst að við getum helst gengið til pressins okkar dagsdaglega eða hitta hann í búðinni alla daga sem er ekki síður mikilvægt. En við búum auðvitað í breyttum heimi og við verðum auðvitað að taka mið af því. En ef við getum bætt grunnþjónustuna sem er okkur mikilvægust, þá þurfum við að finna bestu leiðina til þess og við getum ekki lifa bara í draumaveröld og þessna þurfum við kannski að vega og meta kosti og galla hlutana.
En ég kom hér aðalega upp til þess að velta því fyrir mér og fyrir okkur menningar hlutverkinu og sögulegri ábyrgð kirkjunar, og Axel kom mjög vel inn á það einmitt í Árnesi og hérna brotættu byggð þar. Og þá þurfum við að velta fyrir okkur. Við getum nú líklega ekki ein og sér bjargað þennum brotættu byggðum. Við getum hins vegar augljóslega lagst á árar með þeim sem þarna búa og vilja efla sína byggð. Ég held að það sé í raun og veru stjórnvalds ákvörðun að byggðin sé eins og hún er, vegna þess að þjónustan við byggðina með þeim hætti að það ekki einu sinni hægt að tryggja það að sé fært allan á sinn hring, heldur ekki rutt þarna ákveðin vegir nema hlutur ári eða mjög sjaldan yfir veturinn. Þannig að þarna þarf auðvitað meira að koma til, en við þurfum að velta því fyrir okkur, og eins það ágæta dæmi sem einhver nefndi hér Siglufjörð. Já, það var framsögumaður sjálfur, Gísli Gunnarsson, og hið sögufræga hús og hinn mikla vísun til umhverfisins í sögu séra Bjarna og allt sem þar átti sér stað. Getum við, og eins með Árnes, getum við hugsanlega leita leiða samstarfi aðra aðila það að tryggja þessa mikilvægu hagsmuni og þessi mikilvægu ábyrgð gagnvart sögunni og menningunni. Þarf kirkjan ein og sér að bera alla fjárhagslega kostnaði af því. Ég held að við eigum að reyna að nálgast þessi mál líka út frá því að leita samstarfs. Það er mikilvægt og við viljum vera hluti af því að varðveita menninguna og söguna, en það er ekki þar með sagt að við ein og sér eigum að bera það allt saman. En gott fólk, þökkum enn fyrir skýrsluna. Hún er mjög mikilvægur grundvöllur fyrir áframhaldandi starfi, en gefum okkur samtíma og veltum þessu fyrir okkur út frá ótal sjónarhornum og reynum að vanda okkur og að komast að henni bestu, eða bestu vitum við aldrei hvað er, en allavega eins góðri niðurstöðu og okkur er gert kleift. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup og eftir honum talar Gísli Jónasson og síðan Magnús Erlingsson. Forseti, þakka góða skýrslu sem að vísu tekur nú ekki allt fram og hefðu mátt alveg fylgja með ákveðin stefna í því hvernig að virði eignanna er metið eftir hvort að stendur til að selja þær eða ekki og hefðu mátt alveg taka það til vegna þess að og svo hefðu kannski mátt nefna sem grunn að vinnu nefndarinnar sem að vantar hér að það er þetta samkomulag afhendingu pressetrana 2006 og sem varð að lögum 2007. Þar eru allar eignirnar taldar upp en það er vísað hér og byggt á því sem að er í starfsreglum pressetur kirkjustjórnin héraði sem er ekki tæmandi listi þær eignir sem að kirkjan átti og eignaðist með þinglýsingum 2007 til 2008 á þessum árum sem þær voru þinglistar. Þetta er samkomulag sem mér er afskaplega kært, ég nefnum það bara hér ekki vegna þess að ég skrifa undir það, heldur vegna þess að þetta er einfaldlega þannig að þar er listin yfir eignirnar okkar sem eru þá rétt 100 eignir, tæplega 100 eignir. Og þá var einmitt svo stefna tekin upp að verðmerkja það í efnahagsreikningi á ólíkan hátt eftir hvort að það voru eignir sem voru yfirhöfuð seljanlegar eða stóð til hugsanlega að selja og aðrar eignir sem voru þá á lægra mati, verðmati í reikningunum okkar sem ekki stóð til að selja en það var það þó algjörlega óraunhæft að hafa það inn í efnahagsreikningi með þeim hætti. Nú ég vildi aðeins fara lengra aftur í söguna, taka fyrir tíundina, aðeins að minna ykkur á það sem að ég hef verið að lesa mig til í nýlegum fræðigreinum til dæmis efnahagsreikning Skálholts og mjög góð úttekt á því hvernig að Skálholt á 1550 á 350 jarðir og á þær ennþá og eru ennþá í eigu Skálholts 1800 og að þær eignir koma á eignasafn Skálholts og annara
kirkjustaða og klaustra þar áður með sölusamningu sem allir eru meira og minna aðgengilegir og hérna í það mesta voru söluskjölin gerð vegna þess að 10. byggði á eignaskattur og þá varð öll sala að vera í lagi. Bara ég ætla að benda ykkur á þetta til þess ef að einhver galgopi fer að tala flökkusöguna að kirkjan hafi komist yfir eignir með ólöglegum hætti, hún hefur keypt allar þessar eignir. Allir staðirnir sem að eignuðust eignir, jarðeignir og flunnindi eignuðust það með því að kaupa þær. Við skulum bara hafa þetta alveg á hreinu og láta og kýla þá kalda sem eru að reyna að einhverju. En ég ætla aðeins að nefna við ykkur sambandi við eignasafnið er allmikið 2007 og er svo þinglist smátt og smátt og þar er minnst á Þingvelli líka sem eru undanskildir, voru ekki afhentir en viðurkennt að er eign kirkjunar. Nú Skálholt í fyrsta listanum, það er skráð eign ríkisins eins og Hólar, það er alveg rétt, Gísli, en þetta er þannig að það þarf að skoða orðalagið Þingvöll þar í þessu samkomulagi. En ég ætla að á fyrsta listanum þá ætla ég nú ekki að leiðrétta nema bara varðandi Skálholt og það er ekki prestssetursjörð, svo það getur ekki verið á þessum lista. Og þetta er ekki jörð sem presturinn hefur. Þarna er að ræða eitt hús af mörgum í Skálholti sem er prestssetur og það verður náttúrulega ekki selt, þannig að það er eiginlega marklaust að hafa það á lista nema náttúrulega bara að staðfesta það að það er ekki hægt að selja Skálholt. Ef við viljum ekki eiga Skálholt lengur að þá ber okkur náttúrulega að afhenda ríkinu það aftur að því við fengum Skálholt afhent af ríkinu fyrir ekki neitt. Gegn eingöngu þeirri skyldu að halda Skálholti opnu fyrir vegna menningarlegs hlutverks. Nú það er á lista 2 að þá langar mig bara til að taka upp hérna 2 jarðir, Mosfellin bæði og annað er í Mosfellsdalnum Gullfótu kirkjunar, líklega virði á 2 milljarð og ein og sér sú jörð og var allavega lögð á milli 900 og 1000 milljónir í fasteignamati eitt árið, að vísu kærði presturinn að því að hann átti að borga 3% af fasteignamati og það gekk ekki upp. En einhvað síður, þetta er raunverulegt virði þessara jarðar, það er verulegt. En hitt Mosfellið er jörð án leigutekna, það er algjörlega án leigutekna. Skoðiði það kemur eiginlega ekkert í kassa nema frá skógræktinni og svo er sú jörð án umhirðu líka og hún er í órækt og hún er kirkjunni til mikilla skammar og öll rómatík óræktarlönd sem einhvers konar svar eða framlagi okkar í loftslagsmálum er tómt mál þegar kemur að Mosfelli. Og fyrir prestana sem hafa ekki fengið jarðir samkvæmt auglýsingu embætti, heldur eingöngu frímerki í kringum pressetrið á jörðunum þar sem þeir sitja og hefur verið bannað jafnvel að leigja jarðirnar með eða aukalega eða eitthvað hefur bannað það. Ég er líka að tala bara að aðstæður eru stundum þannig að það eitthvað bannað það, til dæmis óuppgjert dómsmáli sem var með staðastaf og svo framvegis, að á sama tíma og það er með prestana að þá er þessi jörð með ábúðarsamning sem er alveg til skammar fyrir kirkjuna og er til vandræða í samanburði við stöðu presta sem að fá ekki jarðir. Og nú þetta er sem sagt dæmi þetta tekið bara 2 Mosfell fyrir. Nú ég tek undir það á 3. lista að það þarf að gæta sérstaklega að hitaveitu starfseminu okkar og réttindunum og það er Syðra Laugaland og það er náttúrulega Reykholt í Borgarfirði og svo eigum við líka hitaveitu í Skálholti og það er sjálfsagt víðar. Nú á 4. lista að það er Hjarðarhaginn, hann var gefinn með ákvæðum og þegar við könnuðum það eftir kreppuna þá
var mjög erfitt að selja Hjarðarhaga. Mér minnir að það hafi verið næstum því ómögulegt. En auðvitað er allt hægt ef viljinni fyrir hendi. En ég vil á 4. lista leggja mikla áherslu á það að verði biskupsgarður í Reykjavík. Að biskup eigi hugsanlega í sögufræguhúsi eða heimtuguhúsi, að biskupsgarður verði í Reykjavík þannig að biskup geti boðið heim. Þetta er ekki bara íbúð sem biskup hefur eins og hefur komið fram. Við getum ekki tekið undir þann ranga málflutning sem var í fjölmiðlum hérna árið þegar var gerður aðsugur að þessu biskupssetri. Gott. En svo ætla ég að taka hérna að bara þá í nokkra presseturum það er illt að selja þau sem eru á listanum, hérna 4. lista og gott dæmi úr Eyjum því hafið ekki kannað nógu vel leigumarkað og fasteignamarkað þar. Þar hefur til dæmis organisti verið á hrakhólum og farið hús úr húsi af því að það er erfiður markaður og leigumarkaðurinn alveg sérstaklega óárennilegur. Ég legg áherslu á sýnileika kirkjunar og hagfræðina og efnahagsstefnu kirkjunar að eiga eignir og minni á McDonald's hér í lokin að hann var einhvern veginn spurður að því við hvað starfar hann og hann sagði það halda allir að ég sé að selja hamborgara en það er ekki rétt. Það er bara til að hafa einhverja starfsemi og velrekna starfsemi í húsunum sem ég er í fasteignaviðskiptum. Hann kaupir hús á sýnilegum stöðum, dýrum húshornum í stærstu borgunum og út allan heim. Hann er fyrst og fremst í fasteignaviðskiptum. Og við megum alveg taka smá McDonald's á þetta hérna. En síðan treysti ég því að verði eitthvað lagt til að selja mjög ákveðið á næstunni þá sé það ennþá svo regla á kirkjuþingi að það sé aflað sölu heimilda fyrir hverja eign fyrir sig og við förum ekki að standa fyrir einhverju útsölu eða brunasölu á fasteignum 1, 2 og 3. Til máls tekur Gísli Jónasson og eftir honum er Magnús Erlingsson. Forseti, ég vil nú byrja á að þakka þessa skýrslu sem við höfum í raun og veru beðið lengi eftir og höfum nú kannski betri gagn í höndunum til þess að vinna. En ég ætla nú ekki að ræða McDonald's, ég horfði nú reyndar á bíómynd McDonald's daginn, þar sem all sagan þetta og hún nú svolítið skemmtileg. En ég vil nú taka undir með nefndarmanni mínum Einari hér áðan að auðvitað erum við að leita einhvers konar blandaðri leið þegar við erum að fara að fást við vandan sem við stöndum frammi fyrir. En ég nú reyndar svolítið hissa í morgun, menn voru í sjokki í gær en nú smætta með þennan vanda. Þannig að það virðist nánast ekki þurfa að gera. Við getum bara að rekja okkur áfram með halla og þetta er allt í lagi því að þetta lagast einhvern tíman. Vitið það, ég er eiginlega bara svolítið orðlaus yfir þessar umbreytingu og hversu gáleysislega menn allt í einu hér tala. Menn skulu alveg gera sér grein fyrir því að þegar við kynntum það að við í fjárhagsnefnd hefðum verið að reyna svona að leika okkur að skera niður og hefðum náð árangur upp á einhver 100 milljónir, þá vorum við meðal annars að horfa til þess að skera nánast allt viðhald á presentrónum niður og auka þá viðhaldsvandann. Þannig að þetta er ekkert bara svona einhvern veginn, þetta kostar allt. Ég lék mér nú að því að kíkja á þessar eignir sem eru þarna settar á sölulista. Ég veit ekki hvort ef við áttum okkur á því að 9 viðhaldsfrekustu eignirnar sem á þeim lista eru
munu á næstu 3 árum samkvæmt áætlun fasteignasviðs þurfa 90 milljónir. 10 milljónir á hverju eign. Ef við ekki losum okkur við þar, þá verðum að halda þeim við, eins og hér var nefnt. Hvar ætlum við að taka þessar 90 milljónir? Árnes, sem hér hefur sérstaklega rætt eitt og sér, þarf 25 milljónir í viðhald á næstu 3 árum. Með fullir virðingu fyrir þessum bræðurum í Árnesi, þá tel ég nú þessum 25 milljónum sem betur varið í kirkjulegu starfi heldur en að minnast einhverja galdrabrenna fyrir mörgum öndum. Fyrirgefið ég setja þetta svona svolítið grottalega upp, en við verðum að tala um hlutin eins og þeir eru. Þannig að við skulum nú reyna að halda jarðsambandinu og muna það að þó að við höfum verið kannski að sjokkera svolítið í gær, þá er það ekki ástæðulausu. Og að því að það kemur nú fram í skýrslunni að það sé nú ekki nýtt að selja eignir, og það var nú nefnt til dæmis að á bilinu 2008 til 2014 voru seldar 27 eignir. Hvaða tími var það? Það kannski vantaði bara Gísli að þú drægir upp fyrir fólki þannig að það hugsaði út í það. Þetta voru aðgerðina sem gripið var til eftir hrunið, til þess að koma í veg fyrir niðurskurð í þjónustunni. Þannig að það var ekkert að ástæðulausu. Auðvitað er þetta sárt að þurfa að grípa til eignasölu og ég trúi því nú ekki að það verði gert öðruvísi en þannig. Og þá er ég aftur að víkja að upphafinu og Einari og við erum alveg sammála að við förum blönduðu leiðina og þá skoðum við að sjálfsögðu mjög vel hverja einustu eign og hvaða rök væru fyrir því að nákvæmlega sú eign yrði seld. Hvort sem að þau eru fjárhagsleg eða aðrar aðstæður sem að þar búa að baki. Við hlaupum ekki til neina brunaútsölu, sjálfsögðu ekki. En til þess að við getum farið í þá vinnu, þá þurfum við að hafa þennan lista og við þurfum að hafa þær heimildir að það sé mögulegt að selja þessar eignir þegar það er metið svo að það sé nauðsynlegt. Þetta er nú svona kannski bara það sem að ég vildi leggja til máls, við erum nú ekki að fara að koma að funda hlið. Og ég þakka nú fyrir að ég slapp inn núna, þannig ég myndi ennþá hvað ég ætlaði að segja. En ég held ég sé búin að segja það allt. Já, það er alveg hárrétt hjá síðasta ræðumanni að það er komið að funda hlé og þá verður Magnús Erlingsson í því hlutverki eftir hádegi að muna hvað hann ætlaði að segja spaklegt hér við okkur í dag. Ef þú getur það, þá bara farðu orðið. Gjörðu svo vel, Magnús Erlingsson. Forseti kirkjuþingi, ég vil náttúrulega þakka þessa skýrslu og ég er ánægður að sjá að menn ætla ekki að fara að selja jarðir. Jarðaverð á Íslandi er mjög lágt miðað við Evrópu og þetta er náttúrulega ástæðan fyrir að erlendir auðmenn vilja kaupa jarðir hér. Því þeir rekna með því að þær muni hækka í verði á næstu árum og áratugum. Og kannski gildir þetta líka einhverjar fasteignir. En þetta mál hefur líka á sér aðra hlið en bara peningalega og það er þjónustan og það eru við prestarnir. Ég hef búið í 30 ári í pressetri og ég er eiginlega komin á tölvöld aðra skoðun en ég var í upphafi. Ég er á því að það kunna vera skynsamlegt að hafa ekki pressetur út á landi vegna þess að þá fara prestarnir og kaupa sér húsnæði, þá verður eignamyndun og þetta er líka gott gagnvart söfnuðunum því þá búa prestarnir á staðnum eins og prestarnir 2 á Reyðarfirði. Og þú ert hluti á söfnun og þá veit söfnunu það að þú ert komin til að vera en ekki komin til að fara.
Og ég veit þá á Vestfjörðum þá er þetta spurningi sem allir prestar eru spurður að, ertu komin til að vera? Því að fólk vill haldi prestana, þetta eru góðir starfsmenn og við getum auðvitað alveg bara keypt okkur hús eins og aðrir. Það var hér í gamla daga, ekkert svo langt síðan, að þá voru hús bæði fyrir lækna og kennar og svona, þetta er allt aflagt. Og við erum nú búin að stækka hérna prestaköllin, yfirleitt margir prestar saman og það tryggir það að þeir mun allir verða á staðnum. 4 prestar saman, það mun enginn líða það einhver einn sé bara búi einhver staða fyrir sunnan og komi bara öðru hvoru. Þannig að það er engin hætt á því. Þannig að ég segi, ef maður horfir á þetta frá sjónarhorni safnaðar og presta, þá er kannski ekkert að því að fækka pressetrum. Ég vildi bara koma með þennan punkt. Takk fyrir að standa svona vel við tímamarkin, en það hafa nú ekki fleiri kvatsur hljóðs, svo framsögumaður verður að vera í standi til þess að vera með sína ræðu eftir hádegishlé. Já, undan honum, já, þá verður þú settur á málendaskrá, en nú gerum við hlé og hér er matur á borðum klukkan 12:30, þannig að þið getið farið í messu hvert sem þið viljið, það er engin hvert eigið að mæta, en nú verður gert fundarhlé.
Fundi er framhaldið og fyrir tekið á ný 3. mál og Stefán Magnússon hefur beðið orðið og tekur hann út til máls. Forseti, ég er aðeins að hraðspóla í hausnum til að rifja upp hvar við vorum komin. Já, það var minnst á það hér áðan að það þyrfti að vinna áfram með eignasafnið og ég get alveg tekið undir það heils hugar. Þetta er ekki vinna sem er lokið hér með það land frá því. Hún er ekki einsinni að byrja með okkar nefnd. Þannig að þetta þarf að vinnast áfram. Það þarf að safna gögnum, spyrja spurninga og leita svara. En það kann hins vegar að vera, ég veit ekki, að það sé skynsilegt að bíða með frekari nefndarvinnu þar til búið að kjósa nýtt kirkjuþing að vori. En ég ætla svo sem ekki að hafa stórar skoðanir á því. Annars er það þannig að eignasafn kirkjunnar, það verður að standa undir sér. Öll eignasöfn allra þurfa að gera það, annars ganga hlutinir ekki upp. Þetta má ekki vera baggi á rekstri kirkjunnar og við verðum að koma málum þannig fyrir að við getum hirt þessar eignir með sæmilegum sóma. Og það er einn hluti af því kann að vera að leigja eignir á markaðsvirði. Það er eðli málsins samkvæmt ekki alveg einfalt, en samt það mundi væntanlega leiða til þess að margir kysu frekar að kaupa sínar eigin eignir sem er þá ekkert athugavert við heldur. Og svo þurfum við líka að horfa á þann möguleika að sum prestsetur og jafnvel þeirra sem við ætlum að eiga áfram eru kannski ekki endilega mjög hagstæðar eignir í rekstri. Það eru alveg til nokkuð dæmi það að eignirnar séu mjög stórar og erfiðar í rekstri, ekki síst ef að ræða svo bara einstakling sem situr á þessari tilteknu eign. En þarf þá að bera rekstrarkostnaða kannski 300 fermetrum eða hvað það er nú, það skiptir. Þannig að þá væri kannski skynsamlegt að hafa svolítinn hreyfanleika á þessu og selja eignir sem eru þá ópraktískar og kaupa þá aðrar eignir hagstæðari í rekstri og kannski sem myndi vera þægilegri fyrir þá sem þar eiga að búa. Nú, það var minnst hér á Mosfelli Grímsnesi. Það var gerður á sínum tíma samningur við ábúanda þar tiltekið fyrirkomulag sem að hentaði bæði leigutaka og leigusala og nú er verið að vinna í því að breyta því fyrirkomulagi til þess sem svona venjulegt að menn borgi bara tiltekna leigu sem að liggur fyrir. En þetta er í ferli og segi, þetta var á sínum tíma
hagstakt báðum aðilum, sannarlega. Það er ekki fyrsta skipti sem kirkjan hefur átt erfiðleikum með að viðhalda eignum sín. Nú, svo er það spurningum með ábyrgð kirkjunar á sögunni. Vissulega eru mjög víða eignir sem hafa mikið sögulegt gildi og þær hafa sögulegt gildi jafnvel þó að kirkjan ætti þær ekki. Og kannski er alveg hægt að sjá fyrir sér líka þau dæmi að þessar sögulega eignir væru, það var ekki gert hærra undir höfði með öðrum eiganda. Það getur bara meiri velverið, sko. Þannig að það er ekkert samasemmerki milli þess að eignir séu virðulegar og sögulegar og þess að kirkjan verði og eiga þær áfram þess vegna. Síðan er möguleiki líka sem að við þurfum að skoða. Sko, þetta er ekki bara spurningum að selja eignir eða eiga þar. Það kann að vera líka þessi faktor að leigja þar öðrum á bara almennu markaði. Og það er kannski eitthvað sem að þyrfti að skoða líka. Gunnlaugur Garðarsson, en ég var búin að illa loka mælendaskrá en ég skal hleypa þér að. Og síðan er framsögumaður. Forseti, þetta verður örstutt. Bara að árétta, það hafa nú flest sjónarmið komið fram. Árétta varðandi perspektíf, sjónarhorn og nálgun. Ef ég væri þjónandi á Austfjörðum, fjölskyldumaður, og væri með langtíma hugsun, þá hugsaði ég börnin fara í framhaldsskóla. Við fjárfestum á Egilsstöðum. Ég get alveg framreiknað út frá hagsmunum fjölskyldunar, ólíkir prestar, einhvað síður, fjölskyldufólk oftast. Það er bæði hagsmunum fjölskyldunar og pingjan sem að ráða. Ég sé fyrir mér alveg að þau endi öll sömul á Egilsstöðum. En þá vantar sjónarmiðið að þó að önnur lögmál gildi í þéttbýlinu hér á Suðvesturhorninu. Við erum fullilega meðvituð það að fólk er fljótt að ferðast á milli prestakalla hér í bæ, Suðvesturhorninu. Það er ekki vandamál. En það grunn sjónarmið að presturinn að öllu jöfnu leitist við, þegar við höfum það form innan kirkjunar, að hann búi meðal fólksins sem hann þjóni og líti á sig sem hluti af því samfélagi. Það hefur gildi og vægi sem við megum ekki týna. Þá tekur til máls framsögumaður Gísli Gunnarsson. Forseti, ég vil nú bara byrja á því að þakka þessu umræðu. Við höfum fengið hérna ýmsar hliðar á málinu og þessi nefnd er alls ekkit, við erum ekki talsmenn þess að fara að selja eignir í stórum stíl. Okkur var falið ákveðu verkefni sem við unnum, skoða allt eignasafnið og raða þessu upp í forgangsröð og við gerðum það. Og eins og Þuríður sagði hér áðan þá erum við landsbyggðarfólk sem skiljum mjög vel þau sjónarmið sem hér hafa komið fram. Og eins og ég sagði í framsögu minni, þá er viss kostur að eiga töluvert af eignum, ekki síst jarðir. Þannig að við erum ekki sem sagt að hvetja til þess að það verði farið að selja hér alveg vilt og galið. Enda leggjum við bara fram sölulista fyrir 6 eignum núna í næsta máli. Það er bara minna en við erum oft með á þessum eignalista hér á kirkjuþingum.
Og ég var að nefna þessar háu tölur það hvað við höfum selt mikið á undanförnum árum til þess að vara við því að við myndum alveg opna á þetta. Við sem sagt leggjum til að 6 eignir verði seldar og svo í öðru lagi, eins og orðað, einnig verði hugað að sölu eftirfarandi eigna á næstu árum. Og þá talið upp þarna ákveðið safn sem mögulega má selja á næstu árum ef kirkjuþing gefur leyf á það. Agnes spurði hvaða viðmið voru notuð og þau eru í skýrslunni, koma fram í skýrslunni og eins svaraði Þuríður því til. Og varðandi Bergstaðastrætið að þá er Bergstaðastræti á þeim lista sem einhvern tímann í framtíðinni væri hægt að skoða til sölu. En ég held að það húsnæði sé mjög óhentugt og það væri betra fyrir fjármál kirkjunar að selja það hús í staðin fyrir að fara að gera það upp fyrir mikinn kostnað. Og auðvitað mætti finna bústað biskups annan stað. Við erum ekki að leggja það til að það verði ekki slíku bústaður fyrir biskupin. Og svona í kaffispjalli þá eru margir sem nefna Mosfell í Mosfellsdal sem gæti orðið bara virðulegasta biskupssetur. Til dæmis. Nú það voru 4 af 5, það töluðu nú allir kirkjuráðsmenn í þessu máli og 4 af þeim vöruðu við eða töluðu gegn sölu eigna. En kirkjuráð hefur hingað til borið ábyrgð á fjármálum þjóðkirkjunar. Þannig að þetta svona dálítið hvaða skilaboð eru þetta? Er ekki þörf á því að fá neitt pening úr sölu eigna eða hvað? Og það var það sem Arna var að nefna. Ég vil taka undir með henni með búsetuskyldu. Við fengum tölvupóst einhvern tímann fyrir nokkrum mánuðum þar sem var sagt að búsetuskylda hún væri fallin úr gildi. Og ég vildi svona einmitt kalla eftir umræðu þetta. Er það rétt? Er hún fallin úr gildi? Og það hafa margir einmitt nefnt það að sérstaklega út á landi þá vill fólk að presturinn sé sýnilegur á sínu svæði. Og þetta svona eitt af því sem við þurfum að ræða. Steindór nefnda það hækka leigun á prestum og það nú svona, sumi prestar nú bara borga frekar háa leigu, pluss það núna nýtt að það á launaseðlinum liður sem heitir húsnæðislunindi upp á nokkra 20.000 sem kemur síðan fram á skattaframtali þannig að það þarf að borga 40% skatt af því þessum hlunindum. Þannig í raun og veru, og ég tek undir með Magnús, eftir að hafa búið í leiguhúsnæði núna í áratugi, þá sér maður ókosti þess að í staðin fyrir að búa sér til eign strax sem maður á sjálfur, en eftir einhver áratugi þá maður búin að borga í leigu, þó hún sé lág, þá maður búin að borga eitt íbúðaverði í leigu. Það er bara þannig. Og ég sem unga maður núna, kannski sjáandi það ég á sama staðinu lengi, ég myndi hiklaust kaupa mér húsnæði eða byggja. Nú, Axel tók sérstaklega árunni 1, við gætum náttúrulega tekið svona hverju eina jörð, það hafa örugglega allir hér einhverja tilfinningar gagvart einhverjum jörðum eða eignum, en þetta er bara svona, það er bara svona sjónarmiðin mörg. Og Svana var að nefna það að vinnan ekki full kláruð og ég veit það að við í nefndinni, við varum alveg tilbúin að ef það kæmi ósk frá nefnd það að vinna þessi mál eitthvað áfram. Við erum búin að kynna okkur þetta vel og þekkjum þetta vel og getum þess vegna kannski haldið áfram með þessa vinnu. Nú, Skúli Ólafsson nefndi krísuviðbrögð. Við erum ekki við erum alls ekki að segja það að við erum að rjúka í það að fara að selja eignir, við erum að gera þetta yfirvegað og þess vegna erum við bara með þarna 6 eignir á sölulista og flestar af þeim hafa verið
áður, þannig að það ekkert nýtt. Nú, við skulum nú sjá, Einar Már talaði menning og sögu og fólk vildi hafa prestinn hjá sér. Kristján Björnsson sýnileika kirkjunar. Gísli Jónasson talaði blandaða leið, það sem sagt það sem við erum að leggja til. Nú Magnús Ellingsson, hann farin að sjá það að hann búin að vera leigulið allt og lengi. Og Stefán nefndi það sem ég sammála að það þarf að standa, það þarf að vinna áfram með þetta eignasafn. Og Gunnlaugur Garðarsson að lokum nefndi það hvernig fólk hugsar, fjölskyldufólk þegar það að velja sér búsetu. Það kannski eðlilegt að presturinn vilji að börnin sín séu á stað þar sem sæmilegur skóli, þar sem börnin hafa allavega einhverja skólafélaga. Ég get nefnt bara dæmi eins og með Holt í Önundarfirði að maður skilur vel það að eftir að göngin komið til Ísafjarðar sem tekur bara nokkra mínútur, maður skilur það alveg vel að presturinn vilji búa á Ísafirði þar sem náttúrulega allir innviðir miklu betri með skóla og fólk sem með fjölskyldu að þetta svona held ég og þetta verður svona meira á næstu árum. Þegar fólk eins og ég var að byrja þá einhvern veginn þá var ekkert verið að hugsa svona eins og núna að þá var bara presturinn á þessum stað og það voru ekki möguleikar að vera að hugsa eitthvað annað. Þú fóst á pressetrið og þáðir það eða kannski lagaðu vaskur á 5 ára fresti eða eitthvað og var maður sæmilega ánægður. Þannig nú það. En ég bara endurtek þakki mína með þetta góð umræða og mér þótti sérstaklega vænt það að fólk almennt inni ekki að tala það að fara að rjúka í það að selja eignir kirkjunnar. En hins vegar nauðsynlegt að við eigum svona plagg til þess að geta unnið út frá því þegar og ef við erum að selja. Já, og ég legg til að málinu verið vísa til fjárhagsnefndar. Þá umræðu lokið 3. mál og lagt til að máli fari í síðar umræðu þeir sem að samþykja það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti, það samþykkt samhljóða. Lagt til að máli fari í fjárhagsnefnd þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Einhverja móti, það samþykkt samhljóða. Fyrir þá tekið 13. mál, það tillaga til þingsályktun kaup og sölu fasteigna. Það síðari umræða og til máls tekur Stefán Magnússon. Forseti, 13. mál fjallar sölu á eignum sem að verða ræddar hér í máli á eftir og því dreg ég það tilbaka. Lagt til að máli verið dregið tilbaka, vilja menn ræða það? Það ekki, geta menn samþykkt að mál verði dregið tilbaka? Þessi samþykkja máli sé dregið tilbaka, gjör svo vel ekki að merki, einhverja móti, það samþykkt samhljóða. Þá tökum við fyrir 15. mál og það tillaga til þingsalyktunar sölu fasteigna flutt af Gísla Gunnarsinni, Stefáni Magnúsinni og Þuríði Björgu Víum Árnadóttur, framsögumaður Stefán Magnússon og tekur hann út í máls. Forseti. Ég flyt hér tillögu til þingsályktun sölu fasteigna sem að flutt á okkur nefndarmönnum. Svo merkilegt við það að umræðan þetta máli kannski þegar búin og hefur blandast saman við stefnuna sem vorum með hérna áðan á flytjaði í morgun. En við kippum okkur ekkert mikið upp við það og höldum okkar styrki. Nú tillagan hljóðar hann í kirkjuþing
2021 samþykkir að fela kirkjuráði að selja eftirtalda fasteignir enda fáist viðunandi söluverð. Og síðan eru listaðar hérna upp 6 eignir. Árnes 1 í Árneshreppi, Voli í Flóahreppi, Skeggjastað í Langanesbyggð, Syðra Laugaland og Brúnir úr Eyjafjarðarsveit, Hamrahlíð 12 Vopnafirði og Hvammstangabraut 21 á Hvammstanga. Síðan einnig verið hugað að sölu eftirtalinna eigna á næstu árum og það eru listaðar upp hérna einhverja 16 eignir sem við erum búin að ræða hér í morgun, svo ég held að ég get að lesa þær. En greinagerðin er nú stutt og okkur þremmenningum var falið að fara yfir þessi mál og gera tillögu og við höfum þó gert það hér. Og við höfum ekki bara þessa tillögu þá til að styðjast við heldur skýrsluna sem við vorum hér með til umræðu áfram. Kannski vekja athygli á að verði þessi tillaga samþykkt verða lagða til nauðsynlegar breytingar á starfsreglum og skipan kirkjunnar í héraði. Þannig menn þurfa að hafa það í huga. Þessi sölulisti er eiginlega, við getum sagt að hann sé A og B og A hluti eitthvað sem við teljum að megi þá selja núna eða fyrir en seinna. En B hlutin teljum við að skynsamlegt að selja í náinni eða fjarlægri framtíð eftir atvikum og eftir því sem aðstæður bjóða upp á. Og svona að lokum þá held ég að við getum nú verið saman það að sala eigna kirkjunnar eigi fyrst og síðast að verða til þess að auðvelda okkur viðhald á öðrum eignum. Og þar með þurfa sameiginlegir sjóðir kannski að þá að leggja minna eða kannski ekkert eftir atvikum í viðhaldsframkvæmdir. Orðið er laust og til máls tekur Hermann Ragnar Jónsson og síðan Steindór Runeberg Haraldsson. Forseti, Stefán er búinn að segja hluta til það sem ég ætlaði að segja. Mér langar aðeins að bæta við það sem við hugsaum bara varðandi málið áðan. Hvar stöndum við? Í þjóðfélaginu almennt bara. Vextir á bankareikningum er einhver 0,7 til 2%. Verðbólga er einhver tæp 4%. Hvert fara peningar? Þeir fara í fasteignir og steinsteypu. Þannig að við erum vel sett með fasteignir. Þess vegna eigum við kannski líka að skoða vandlega eins og fleiri hafa sagt hérna í dag að huga að leiguverðinu, hækka leiguverðið. Hvaða tekjur geta þessar fasteignir skilað af sér? Ég nú þekki þetta svið nokkuð vel því ég vann við þetta í yfir 33 ár, fasteignasviðið og hérna. En við eigum endilega að skoða þetta mál. Peningarnir fara fyrst og fremst í steinsteypu og þessu ári hafa þeir farið í hlutabréfamarkað. Og hvort gefur betur, það er náttúrulega hlutabréfamarkaðin hefur gefið mjög vel í ár og upp í 8% á mánuði þegar að bankareikningarnir gefa 2% ári. En við þurfum að huga þessu og svo náttúrulega almennt bara losa okkur hérðan út úr dýru leiguhúsnæði og gera eitthvað annað og spurning bara hliðin á peningnum að ná inn tekjum fyrir að borga háar leigu. Ná inn tekjum. Því að ég kannski getum rifjað örstutt upp hérna hvernig farið var að í Glerárkirkju þegar hún var nýbyggð 95 tekið við sem gjaldkerri og þá voru nokkur
atriði framkvæmt til úrbóta á fjármálunum. Því skuldirnar voru miklar. Ég ætla bara að nefna eitt atriði, það að við leigðum út neðri hæðina á húsinu til 15 ára. Við skulduðum 113 milljónir þá og eftir 10 ár varum búið að borga skuldirnar niður í 37 milljónir. Það var yfir 76 milljónir sem voru höfuðstóllinn hafði lækkað. Við leigðum neðri hæðina fyrir þá 800.000 á mánuði og það fór beint inn á höfuðstól lána. Bara til lækkunin höfuðstól lána. Það er spurning bara, getum við tekið einhverja fasteign sem getur gefið góðan arð og leikt þá fasteign út? Er það mögulegt? Við getum skoðað þetta og líka þá í tengslu það sem margir hafa nefnt hér áðan, hvaða eignir þarf að gera, fara í framkvæmdir á vegna endurbóta og hvað kostar það mikið. Og það sem bæði Stefán og fleiri hafa nefnt í dag. Takk fyrir. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum er Arna Grétarsdóttir. Forseti, langar aðeins til þess að nefna bara örfá orðu þetta. Ég hefði viljað sjá þessi A og B betur aðskilin í þeirri nefnd sem þetta fer til, sem er antal fjárhagsnefnd, að aðskilja þetta svolítið. Ég segi fyrir mínu parti, ég lest ekkert gegn sölu á þessum fyrstu 6 eignum. Ég sé nokkuð ljóst að öðrulendi því að það þarf að skoða á Laugalandi hvað á að selja þar, hvort það verður að selja húsin eða jörðina. Það er svona krítískt út af hitaveittu réttum og öðru og það þarf eins að taka utan um það og eins að aðskilja þessar 16 eignir sem eru taldar með, að taka það fyrir, að það verði gert þannig að það þurfa að taka það fyrir á þinginu áður en eitthvað að þeim verður selt, þannig að það náist tím til að skoða málið. Ég hef svo sem ekki meira þetta að segja að það er, mér finnst ekki óeðlilegt eins og ég segja að þessar fyrstu 6 eignir fari bara í sölu. Mér finnst það liggja fyrir en það er að skoða Laugaland og síðan hefði ég viljað hafa þetta þannig að þessar 16 sem eftir væru kæmu aftur fyrir þingið áður en gefið er grænt ljós að selja þær. Takk fyrir. Til máls tekur Arna Grétarsdóttir og eftir henni Axel Árnason Jarðvík. Forseti, já, ég þarf kannski aðeins að endurtaka núna það sem að ég sagði og mér fannst ég heyra á mörgum sem komu hérna upp í síðasta máli að þetta fara varlega að selja. Þetta er ekki heimild sem slík þó að fyrirvarinn sé að það fáist viðunandi söluverð. Þetta er í raun og veru það sem að kirkjuþing er að fela kirkjuráði að selja þessar eignir. Og svo er það mat og hvers mat er það að það fáist viðunandi söluverð, sjálfsagt einhverja fasteignasölu eða miða við hvað á þessum stöðum. Ég vil setja fyrirvara með Árnes, mér langar til þess að við skoðum það enn frekar í ljósi orða Axels varðandi stöðuna þar og stöðu kirkjunar út á landsbyggðinni og eins Syðra Laugaland vegna þess að þar eru tekjur líklega upp á cirka 4 milljónir. Ég hef bara ekki heyrt það frá flutningsmönnum varðandi tekjurnar þar. Ég hef fengið neitt það og ég hef samt búin að kalla eftir kirkjuþingi áður að heita vatnið sem fylgir Syðra Laugalandi séu 4 milljónir á ári. Það væri voðalega gott ef það væri hægt að fá það staðfest og þá fyndist mér ekki rétt að selja þetta. Það er bara þannig. Síðan er það sem ég langar til að taka að við séum með lista
þar sem það verði hugað að sölu eftirfarandi eigna á næstu árum. Við ætlum að huga að sölu. Hvað erum við að segja? Ef þetta verður samþykkt svona, þá erum við að segja að um leið og prestur sem situr á þessum stöðum hættir, að þá verði þetta selt og það verði sem sagt ekki prestur á þessum stöðum. Vegna þess að það búið að tala um það, verði ekki selt þar sem að prestar búa í prestbústöðum núna. En þá erum við aftur komin neðst í greinagerðinni, verði til að þessi samþykkt verða laða til nauðsynlegar breytingar á starfsreglum skipan kirkjunnar í héraði, sem þýðir það þarf að breyta starfsreglum og í þeim starfsreglum tala um skipan sókna og ég veit hreinlega ekki hvort að þetta myndi falla undir það, en mögulega gæti skipan sókna og skipan prestakalla, þá fellur þessi prestbústaðamál þar undir og þá þarf þetta að fara miklu víðtækari kynningu inn á héraðsfundi og ég veit ekki hvað og hvað samkvæmt þessum starfsreglum. Það var fleiri að lesa í gegnum það. Þannig að ég ekkert vissum að við getum bara við svo búið samþykkt málið að það að huga sölu eftirfarandi eigna vegna þess að það ekki búið að fá viðeigandi kynningu í héraði. En ég bara vona þeir sem að taka við þessu máli og svo nefnd skoði alvarlega hvað er á bakvið, hvaða tekjur eru á bakvið og hvaða önnur verðmæti er á bakvið þessar 6 eignir sem eru listaðar upp sem á að selja. Takk. Forseti vill geta þess að hjá ykkur eru yfirlit yfir tekjur af þessum hlunundum þannig að þið geti litið á það þar. Til máls tekur Axel Árnason Jarðvík og fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Já. Forseti, ef þú vildir Hermann skrolla þess upp þarna, mér langar bara að vekja athygli á einu atriði hjá okkur að það stendur þarna kirkjuþing 2021 samþykkir að fela kirkjuráð að selja eftirtaldar fasteignir enda fáist viðunandi söluverð. Þýðir þetta það að við verðum að haska okkur og selja þetta núna í nóvember eða desember vegna þess eins og ég skil kirkjuþing og kirkjuþingsfulltrúa þá verði kirkjuráð ekki til eftir áramót. Hvað gerist þá með þessa tillögu? Það var óskandi að hún félli bara sjálfa sig þá. Þetta voru gildi. Ég spyr, mér langar líka til dæmis með vola til 5 milljón króna eign talin verið í dag. Við getum sett í ljósi verka og starfa umhverfisnefndarinnar, planta skóg þarna og fá cirka bát 6-10% ávöxtun á þá eign sem við eigum þar í gegnum kolefnisbindingu. Auðvitað er þetta framtíðar músíksholdið en ekki í dag en komandi. En bara ítrekka sömu tugguna, leðu þetta farið, þá kemur þetta aldrei aftur. Og þann vanda sem við viljum vera að leysa, eigum við að reyna að leysa á annan hátt og ég er ekki að gera lítið úr vanda bókhaldsins Gísli Jónasson, þó ég ávarpiði svona, eins og ég sé alltaf að gera það. Þetta kemur aldrei aftur. Getum við gert eitthvað annað? Við getum haft tekjur af þessum jörðum, meira þess að á Árnesi, í gegnum endurheimt votlendis. Það liggja hérna cirka 20 hektarar og alþjóðleg viðmið eru tæp 19 tonn á hektara og tonnið kostar 5.500 kall í dag, eitthvað svoleiðis. Þetta er ekki í tekjupósti Árnes. Annað varandi þennan lista, Árnes hefur ekki fengið viðhald í 20 ár. Þannig að það er ekki furða að þurfið 31 milljón samkvæmt mati í dag. En það er búið að skila tekjum í 20 ára á meðan. Og að síðan að segja að það er svo dýrt að eiga þetta, það er enn dýra að eiga það ekki. Það er mitt svona mið og ég ætla ekki að hafa fleiri orðin það svo sem ég bíla en takk. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup og eftir honum Gunnlaugur Garðarsson og svo Gísli Gunnarsson. Forseti, ég vildi nú bara örstutt vekja athygli á nýmæli sem er í málaflutningi í málum sem þessum, þar sem að það hefur einfallega verið þannig með þessar tillögur í gegnum árin
að það er óskað söluheimildar hjá kirkjuþingi á þessum fasteignum sem eru þá hérna upptaldar og svo söluheimild gildir í 1 ár fram að næsta kirkjuþingi og það er sem sagt, ég er ekki að segja að það sé alveg óviðeigandi að setja síðan einhvern bunka af fasteignum á sölu skrá í framtíðinni eða nánustu framtíð, en í því nefnilega þetta gætum að rugglast eins og þarna væri að skapast sölu heimild sem að kirkjuþingi þá ekki að gefa. Ég vil vara við þessu, ég tel þetta óheppilegt, ætla ég að segja frekar, að ég tel að þetta ég vera bara hrein tillaga, óskum sölu heimildur á þessum eignum og svo er það kirkjuráð náttúrulega því það er til núna og síðan verður þetta færist það yfir á eins og ævinlega yfir þá á eftir það sem tekur við af kirkjuráði, sem sagt framkvæmdastjórn þá kirkjuþings. En sem sagt ég vil bara vekja athygli á því þetta er nýmæli, þetta verður ekki við gert svona áður og ég tel þetta vera mjög óheppilegt af því að neðri listinn með honum er kirkjuþing ekki að gefa söluheimild. Og ég held að þessi miklu heilbrigðar að gefa áskapar eftir, þetta eru bara jarðarnir sem við ætlum að óskapa til söluheimild, þetta árið og gildir í 1 ár, þá er þetta alveg eins og Alþingi. En takk fyrir þetta annars. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson og því næst Gísli Gunnarsson. Forseti, mér er það ekki ljóst af þessari umræðu hvort að það hefur verið skoðað til hlítar mál Syðra Laugalands. Eru frekari borunar möguleikar vegna aukins heita vatns og er það alveg ljóst að það má síðan aðgreina heita vatni frá sölu jarðarinnar. Mér finnst þetta ekki skýrt. Það þarf að kanna það hvort að þarna er auðlind sem er ónýtt til viðbótar og áður en nokkur skref verða tekin. Við látum ekki frá okkur auðlindir. Varandi Árnes, þá er ég ekki heldur vissum að það mál hafi verið fyllilega skoðað og hvort að eitthvað komið til móti í tekjum og þess áttar. Ég bara varpa þessum spurningum fram. Annars vegar við hljótum að þeir sem fá það umboð að selja, að þeir kanni málinn til hlítar áður en okkur skref verið tekin. Getum við veitt umboð í öllum tilvikum án þess að við vitum fyllilega hvað er innifalið í hvert mál fyrir sig. Takk. Til máls tekur Gísli Gunnarsson. Forseti, ég vil bara benda á það að 4 af þessum 6 eignum sem við erum að tala um að setja á sölulista eru nú þegar á sölulista og hafa verið hér á sölulista ár eftir ár. Og það er ár eftir ár búið að tala um á Syðra Laugalandi verða að gæta hagsmuna okkar varandi heita vatni. Þannig að ég treysti því að það verði gert. Eina sem bætist við, eina nýjungin í öllu þessu máli er að við bætum við 2 húseignum. Annars vegar Hamrahlíð 12 Vopnafirði og hins vegar Hvammstangabraut 21 Hvammstanga. Annað húsið er ekki nýtt að presti og hitt húsið verður ekki nýtt að presti innan skamms tíma. Ekki bara vegna þess að við seljum það er vegna þess að presturinn ætlar að flytja að hofi. Þannig að í sjálfu sér er sára lítið nýtt sem við erum að leggja fram. Það er að bæta við 2 húsum sem við höfum engin not af en sem erum farin að kalla á viðhald. Ég skal alveg samþykja það að seinni listinn, við vorum í dálítum vandræðum með hann, en við vildum láta hann harmonera við skýrsluna sem okkur var falið að semja. Við áttum að sjá út til framtíðar hvað við ættum að eiga og hvað við ættum að selja. Og þetta er þá framtíðarlistinn og hann verður náttúrulega að fá líka meðferð kirkjuþings. Það er ekki hægt að selja eignir á seinni listanum
nema með samþykki kirkjuþings. Þannig að kannski í nefndinni skýrara að skiptast alveg upp í tvo liði. Þannig að fólk haldi ekki eins og núna var sagt í blöðum að þetta væri allt að fara á sölulista. Það gæti verið skynsamlegra. En hins vegar gleðst ég bara yfir því að kirkjuráðsfólk telur sig ekki þurfa á þessum peningum að halda. Þannig að það hlýtur bara að vera allt í lagi. Takk. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir í annað sinn og hefur þá 5 mínútur. Forseti, sko, við þekkjum munin á því þegar að kirkjuráð hefur fengið heimild til að selja eða beina skipun eins og þessi til að vera. Auðvitað er þessar 4 sem jörðum búin að vera á svo kallum heimildarsölu lista. En það hefur ekki komið eins og þessi til að gera ráð fyrir bein skipun að selja. Það er grundvallar munur á þessu tvennu. Og ástæðan fyrir að ekki búið að selja þetta vegna þess að, eins og hér hefur komið fram, að meiri hlutin í kirkjuráði hefur ekki viljað selja þetta allt saman. Það er bara svoleiðis. En ef að kirkjuþing ákveður það, að þá er það ekki val kirkjuráðs. Varðandi Syðra Laugaland, þá kemur fram að það eru bara 4,5, rétt tæp 4,5 milljónir tekjur af þeirri eign. Og ég sé bara enga ástæðu til þess að selja þetta. Það er bankað mjög á dyrnar af fólki sem vil kaupa þetta. Af hverju ætli það sé? Af hverju ætli það sé? Takk. Til máls tekur Gísli Jónasson. Forseti, ég ætla nú ekki að lengja þessa umræðu umtalsvert, en bara kannski í ljósi orða síðasta ræðumanns, þá vil ég benda á að þessi formáli sem þarna kirkjuþing samþykkir að fela kirkjuráði, þetta nú ekkert ný uppfinning núna. Þannig var síðasti listi samþykktur líka. Þannig að það þetta er ekkert nýtt og þetta þýðir ekkert endilega að það verða að setja alltaf brunasölu á 1 mánuði að því að eiga að fara að leggja kirkjuþing niður. Þetta er bara kirkjuráð fyrir ekki. Þannig að þetta nú svona við skulum ekki verða óbókstaflega í þessu. Þetta hreinlega yfirlýsing kirkjuþings að þarna séu eignir sem að beri að skoða og selja ef að rétt verð fæst. Það þarf auðvitað yfirleitt að fá þessa yfirlýsingu og þannig hefur það verið gegnum árin til þess að allt sé sett í gang og prósessin og annað sé að kanna til hlítar. Og þá kemur náttúrulega í ljós í framhaldinu hvort að þetta fært eða ekki. Menn fari ekki að leggja út í stóran kostnað við að kanna sölur á eignum sem að verður kannski aldrei leyft að selja. Þannig að það þarf að fá þessa yfirlýsingu til þess að setja málun á stað. En þannig hefur það nú alltaf verið. Svo vil ég nú bara aðeins fá að blanda mér aftur í Árnes af því að hér var talað Árnes gefi tekjur og það auðvitað alveg rétt. Á árinu 2020 þá var nettó hagnaður af Árnesi, þar að segja tekjur mínus föst rekstrargjöld 180.000. Það nú svakalegar tekjur. Ef við deilum því niður á 12 mánuði, 13-14 krónur á mánuði, það flotta tekjur, jafnvel í 30 ár, eins og ég var sagt að það skila tekjum í 30 ár. Ég nenni nú ekki að reikna það út í huganum hvað það væri há upphæð ef að tekjurnar hafa verið svipaðar önnur ár.
En við skulum sko halda okkur við og það er svolítið leiðilegt finnst mér að segja, koma hér upp eins og hefur verið gert og segja að það þurfa að skoða hlutina til meiri hlítar og annað. Forseti hefur ítrekað bent á til dæmis að það er fylgiskjal með málinu sem sýnir tekjur og gjöld, sýnir áætlu gjöld á næsta ári, fasteignamat, brunabótamat og annað. Þetta er fylgiskjal með málinu. Þá mega menn ekki koma hér upp og tala eins og að hér hafi engi vinna verið unnin. Og það hefur komið fram í framsögu frá nefndin að það liggja ýmis fylgiskjöl að baki þessu máli, að sjálfsögðu. Við skulum ekki vera að væna fólk hér að vinna ekki vinnuna sína. Ég þakka bara nefndin enn og aftur fyrir og til að þetta sé bara því besta mál og varðandi seinni listan þá túlka ég hann nú sem formaður þeirra nefndar sem að væntanlega færum þetta mál að þetta sé bara ábending til nefndarinn er inni þá vinnu sem að hún stendur frammi fyrir að reyna að rétta af fjármálin og gera tillögur það að þá séu þarna ábendingar hvaða eignir skyldu hugsanlega skoðaðar ef að menn vildu fara þá leið að selja einhverjar eignir. Að þá er þá búið að flokka niður hvaða eignir bæri þá að skoða fyrst og þá myndi að sjálfsögðu eins og kom fram hjá nafna mínum hér áðan að ef að mönnum litist þannig á að einhver þeirra eigna ætti að seljast innan tíðar þá er það að koma fram með mál það á kirkjuþingi. Það myndi aldrei gerast öðruvísi því að þetta er ekki sölu heimil. Þetta er bara ábendingarlisti. Takk. Til máls tekur Axel Árnason Jarðvík og talar hann í annað sinn og síðan Steindór Haraldsson líka í annað sinn. Stóllinn fór í verkfall, ég þarf að endurræsa. Kemst ekki fram hjá mér. Jú, hann er svo grann. Það er ágætt, þú sett bara hérna hjá mér. Því að við erum ofta að tala saman, ég og Gísli, og það er ágætt, hann hjálpa manni að koma orðum vel að því sem maður er að hugsa. Tekjurnar af Árnesi mínum elskaða staði, samkvæmt blaðinu eru 1140 skall, að með rekstrargjöldin eru 310.000 kall. Mér sýnist það sé 830 skall ári, sem er aðeins meira en þú lést mig halda að ég var að tala um. Ég sagði árið 2020. Já, 2020, já. Ég sagði það nákvæmlega. Já. Og það er 180.000. Já, það vantar endar inn í þessa tölu, veit ég, einhverja tölu vegna þess að upplýsingarna sem ég hef er ekki þessar sömu og þessar sem eru á blaðinu. Og það getur útskýrt meiningamun okkar Gísla. En bara ítrekar en hvað er mikilvægt að menn séu að nota sömu gögnin til þess að taka ákvarðanir. Forseti vill bara ítreka það menn tali ekki hver við annan og ávarpi þingmenni gegnum forseta. Til máls tekur Steindór Haraldsson og hefur til þess 5 mínútur. Forseti, ég ætla aðeins að árétta það sem að ég komst ekki almennilega frá áðan. Að ég lít svo á að ég vil þó til dæmis á Syðra-Laugalendi að það er því selt að þá er ekkert vandamál að búa til lóð í kringum húsið og selja það. Það virðist vera upp í skoðunum það að það sé ekki hægt að selja hús á jörðum því að það sé ekki hægt að selja öðruvísina hlunnindi fylgi. En ég held ég færi alveg með rétt mál með það að það er hægt að setja lóð í kringum húsið, hversu stór sem hún þarf að vera, og selja það sem slíkt til þess að við þurfum ekki að standa í viðhaldi og til þess að koma þessum eignum í sölu og að prestur býr ekki þar. Ég ætla bara að koma að þessu framfæri. Takk fyrir. Fleiri ekki hvatt sér hljóðs og þá tekur frummælandi til máls og Stefán Magnússon.
Forseti. Já, það er, þetta mál ber náttúrulega að skoða í samhengi við það sem við erum búin að ræða hér í allan morgun sem var 3. mál og nefndin í því máli komst að þeirri niðurstöðu að það væri skynsamlegt að sem almenna reglu að selja pressetur í þéttbýli. Og hafandi fengið þá niðurstöðu þá fórum við í það að lista upp þessar eignir sem að þá mætti selja framtíðinni en draga þá frá eignir sem að við töldum að við einsum orsökum væri rétt að selja ekki þó að væri flokkuðus kannski undir eignir í þéttbýli þá vegna fámennis eða lélegs markaðar eða eitthvað slíkt. Þannig að seinni hlutinn, þessi 16 eignir þarna, þetta er ekkert á lausur lofti gripið, þetta byggir á þeirri niðurstöðu sem við komumst í nefndinni. Og nefndin vann þetta út frá þeirri kategóríu að það bæri að selja eignir í þéttbýli. Nú, ég hef svo sem ekkert stóra skoðanir á því hvort að B-hlutin eins og ég kalla neðri listin þurfi að koma til kirkjuþings í hverju tilfelli sko. Fyrir mína parta þarf það ekki, en ég ætti ekki að hafa stóra skoðanir það. Ef kirkjuþing eins og samþykkir það að það sé skynsamlegast að selja eignir í þéttbýli, þá er það bara nóg ákvörðin í sjálfu sér sko. Við treystum alveg þeim sem með málin fara á framkvæmdasviði kirkjunnar að sjá rest. Hins vegar, eins og hér kom fram áðan, er kannski skynsamlegast þegar málið fyrir nefnd að skipta þessu upp í 2 mál. En ég veit að nefndarmenn taka það bara til skoðunar. Sko auðvitað þurfa eignir að gefa tekjur og því meira því betra. Og ég er enn og ævinlega mjög sannfærður það að eignir eins og Skálholt getur gefið gríðarlega mikla tekjur. Og ég stend í þeirri trú og vissu að við séum að stefna í þá áttina með okkar stóru eign í Skálholti og þar tel ég að sé hægt að hafa tekjur, verulega tekjur, veltu upp á 100 milljóna og svo er spurning hvað ná menn stóru hlutfalli í hreinar tekjur út úr þeirri eign. Mér kæmi ekkert óvart innan mjög skamst tíma gætu við verið með 100 milljónir í hreinar tekjur í Skálholti sko. Ef menn ætla sér það og ef menn bara vinna að því og ég veit að menn eru að skoða þessi mál. Og enn aftur, eins og ég hef stundum sagt, Eldheimar í Vestmannaeyjum er ákveðin fyrirmynd fyrir mér í þessu samhengi. Og ég veit að þar var farið í gríðarlega fjárfestingu. Mér var sagt það líka af starfsfólki að sá rekstur er að skila mjög góðum rekstrartekjum. En ef að hins vegar allur fjárfestingapakkin sem við reyndar þurfum ekki að fara inn með örlitlu leyti í Skálholti, ef hann væri tekinn inn þá var þetta að byggla þyngra. En sko það er hér árum áður þá vorum við með sölu heimildalista minnum að hafa verið kallað kirkjuþing ákvað og síðan en ekki skipun sölu. Það var kannski vegna þess að
kirkjuráð var það sjálfstætt í sínu störfum að það kannski tók ekki endilega við skipunum frá kirkjuþingi, sko. Fjármál umsýsla var á hendi kirkjuráðs að verulega leyti. Spurningum að selja Laugaland eða ekki og þá horfa menn á hitaveitu réttindin og hitaveitu tekjurnar. Það eru til 2 leiðir í því ef menn annað bara vilja selja. Það er að selja hitaveitu réttin með og reikna bara inn í söluna framtíðarvirði. Þetta er alltekt aðferðafræði og heildarpakkin hækkar bara sem því nemur. Hinn leiðin er að taka hitaveiturréttin undan með einhverju landsbyldu eftir atvikum og eiga hitaveiturréttin og tekjurnar af því næstu árin. En það er fullyrt við mig af þeim sem ráða í Norðurorku að þetta sé þverrandi auðlind á Laugulandi, enda er Norðurorka komið með vatnsvinnslu annar staðar í héraðinu og það er bara verið að tappa af Laugulandi og það mun ekki verða aukning í hitaveitu vinnslu þar í framtíðinni. En þetta er eitthvað sem að þeir sem að vinna fyrir okkur munu klárlega bara skoða gaumgæfilega. Ég efast ekkert um það. En ég legg sem sé til að þetta mál fari í fjárhagsnefnd og síðar umræðu. Þá er umræðu lokið 15. mál og lagt er til að máli fari í síðar umræðu. Þeir sem geta samþykkt takkjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti, það er samþykkt samhljóða og lagt er til að máli fari í fjárhagsnefnd. Þeir sem geta samþykkt takkjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti, það er samþykkt. Þá tökum við fyrir 17. mál og það er síðar umræðu mál og tillaga af starfsreglum ráðningu í prestastörf frá löggjafarnefnd og það er nefndarálit á skjali 39 og breytingatillaga á þingskjali númer 40. Framsögumaður er Bryndís Malla Elídóttir og tekur hún út í máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit við tillögu að starfsreglum ráðningu í preststörf. Löggjafarnefnd hefur fjallað málið og leggur til að það verði samþykkt með breytingatillögu á þingskjali 40 og undir þetta ritar öll löggjafarnefndin. Við fá fylgja nefndarálitinu eftir með örfáum orðum. Það er búið að vinna þetta mál mjög vel. Það er búið að senda það 2 sinnum til allra sóknarnefnda, bæði á fyrri stigum og síðan þegar við vorum búin að taka tillit til þeirra umsagna sem bárust og vinna málið enn betur, þá sendum við það aftur í kynningu til allra sóknarnefnda og leggjum það núna svona fram með þessum breytingatillögum sem sjáum á þingskjali 40. Þannig ég held að þetta sé mál sem er búið að vinna mjög vel. Já, og ég vísi yfir breytingatillögurnar. Og farið yfir breytingatillögurnar. Já, farið yfir breytingatillögurnar. Heyrðu, það er bara skemmtilegt, þá ætlum ég bara aðeins að finna það hérna hjá mér. Breytingatillögurnar eru á þingskjali 40. Á ég þá að lesa bara breytingatillögurnar eins og leggur sig. Það er aðalega að bara menn aftur sig á hverju er verið að breyta. Já, einmitt, akkurat. Já, bara svo séum við þá að hreinu. Þá vorum við með upphaflega málið sem var lagt fyrir á síðasta kirkjuþingi og þar erum við að bæta aðeins bara við, þetta er bara svona smá snurfus í orðalagi. Það sem við segjum hérna í 1. greininni og eftir orðinu ræður kemur fyrir hönd þjóðkirkjunnar.
að biskup ræði fyrir hönd þjóðkirkjunnar. Ég ætla aðeins að fá að opna annað skjál hérna sem að skýrir þetta betur. Ég ætla kannski aðeins að segja ykkur frá því að Hermann mun varpa upp núna skjalinu og þá það með rauðu þar sem verið að breyta. Svo bara til vonar að vara allir viti hvað verið að fjalla og við greiðum atkvæði eftir því sem að samviskan leyfir okkur. Já. Það sem það sjáði, eins og ég segi, fyrstu greinina, biskup ræður fyrir hönd þjóðkirkjunnar. Það kom ábending að hafa þetta eins skýrt og við getum. Í annarri grein að þar breytt við bara örlítið að þeim sóknir fleiri en ein geta fulltrúa hverja sóknar tekið þátt í gerð þarfagreininga. Það er ekki skylda, það er líka hægt að fela öðrum að koma þar að. Þannig að við erum ekki að skylda neitt. Svo bara þarna, þetta bara spurning orðalagarnir í 3. greini, lýsingi stuttumáli á prestakallinu og sóknum þess ef ræða embætti sóknarprests eða prests, vegna þess að aðalmálið náttúrulega upptalningi sem kemur síðan í lokin. Og við tókum þarna út þetta fyrirliggi matsblað sem biskupsstafi hefur unnið. Við töldum það kannski bara óþarfið þarna í C-linu fyrir ekki við. Þannig er bara upptalningin sem að þarfagreiningin er hérna á að svona koma inn á og er alls ekki tæmandi en það við með þarna neðst annað og aðeins svona bara svo við vekjum málið í hug ykkar að þá hugsun í málinu svo að það er þarfagreiningin sem að velja prestinn, söfnurinn kemur saman, skoðar hvernig þeir sjá þjónustu kirkjuna fyrir sér í sinni sókn eða sinni prestakalli og vinnur síðan þarfagreiningun út frá því. Svo auglýsingin þarna bara hefðbundi í 4. greininni, bættum aðeins við starfsreynslu sem sjálfsagt að komi fram. Já, nöfnin þannig, svo bara 11. liðurinn sem við strókuðum út, hann kemur skýrar í 12. greininni og eftir þeirri breytir sem við gerðum á síðasta kirkjuþingi að það er hægt að óska eftir nafnleynd. Og svo þarna 11. greinin heimildir óska eftir presskosningum, upphaflegu málinu eins og þið kannski muni, þá var það ekki inni, en þetta er eitt af því sem við tókum tillit til eftir að hafa heyrt í sóknarnefndum víða um land þar sem var lagt rík áhersla á það að presskosningar væru áfram inni í starfsreglunum og við veltum því aðeins fyrir okkur hvort það ætti að vera þá bara í sér starfsreglum en niðurstaðan var að eðlilegast væri eins og verið hefur að þetta sé þarna í þessum starfsreglum val og veitingu sem við köllum undan svo. Svo í 5. grein að þarna bara verið að hafa þetta skýrt að varðandi eins og þið sjáuð að það er eitthvað tímabundið að leysa mál, prestu fellur frá eða hefur fjárvend, hefur veikind eða eitthvað slíkt, að þá er hægt að ráða í prestsembættið án auglýsinga tímabundi og biskup hefur þó heimild til þess að áliti með umsögn frá sóknarnefndum eða héraðsnefndum, sjálfsög það alltaf í samstarfi og eins þarna möguleiki á starfsskiptum. Þetta heldur ekki nýtt, það bara að setja þarna inn aftur og heimild biskups til að flytja prestur úr einu starfi annað með samþykki viðkomandi sóknarnefnd eða héraðsnefnd ef það við á. Og svo sjáum við að þarna bara aðeins búið að breyta 7. grein, við bættum hana við grein og settu þannig að var skimurinn bara eðlilegt að sé þannig inni og þá erum við komin að 7. greini, samsetning valnefndar og þarna voru uppalega tillögunum, þá lögðum við rík áherslu á að allir hefðu möguleika því að koma að þarfagreiningunni og síðan væri valnefndinni falið að velja en mörgum fannst við vera of svona sparsum á fjölda í valnefnd og þetta er sem niðurstaða löggjafarnefndar að fenginu umsögn sóknarnefnda fólks. Valnefnd skipuð 7 fulltrúum að lágmarki. Hún fer aldrei minna en það. Og prófastur sem leiðir vinnuna, já það er semst prófastur sem leiðir vinnuna
og svo 5 fulltrúar sóknarnefnda viðkomandi prestakalls sem kjörnir eru á sóknarnefndafundi og lögfræðingi á biskupsstofu eða mannauðsstjóra biskupsstofu. Og svo kemur þarna viðbót og þessi viðbót eiginlega fengin úr fyrri reglum val og veitingu. Þar sem sóknir eru fleiri en 5 í viðkomandi prestakalli getur hver sókn haft sinn fulltrúa í nefndinni. Við samsetningu valnefnda sé tekið mið af fjölda sóknabarna hverrar sóknar. Sé ein sókna prestakallsins fjölmennari en hinar samanlagt skal taka mið að því við fjölda fulltrúa í valnefnd. Og þannig erum við aftur ekki að skylda fulltrúa frá sókn, svo getur líka falið öðrum fulltrúa í krafti fulltrúalýðræðis að fara með sitt atkvæði, enda hefur þá sóknin haft ríka aðkomi að þarfagreiningunni. Og síðan er þetta að setja saman valnefnd í fjölmennari prestaköllum. Og við bárum þessa grein, einmitt sérstaklega þessa 7. grein, undir prófasta sem eru að vinna í stórum prestaköllum, þar sem eru margar sóknir og við spurðum hvernig haldið þetta gangi. Við höfum ofta heyrt að þetta hluti þurfa að ganga upp í raunveruleikanum, sko. Og við bárum þetta bara undir prófasta, ef þið væri að fara að velja eftir þessu nýju reglum, myndi það ganga upp? Myndi þetta vera, er þetta nógu skýrt og er þetta líka nógu opið til þess að laga að þeirri aðstöðum sem eru mismunandi víða land. Og já, og það var mat þeirra, það væri skýrt, það þyrfti að vera alveg ljóst hver ætti að leiða vinnuna og við tölum að það sé mjög skýrt að prófastur leiði vinnuna og að þetta sé opið, því að verður líka að treysta fólki til þess að vinna eins og það hefur verið að gera og er bara mikil líka hefð fyrir að það sem eru margar sóknir að vinna saman í prestakalli að það er nú þegar hefð fyrir því víðast hvar. Hvernig er verið að hlutfastlega vinna, eða á organista til með sammeila, hvernig hlutföllin eru milli sókna og fleira. Þannig við treystum líka heimafólki til þess að vinna eftir þessum reglum eins og hendar á hverjum stað. Það er líka svolítið lykillinn í þessum reglum að það séu skýrar en það séu þannig að við treystum fólki til að vinna eftir því eins og hægt er og best fer á hverjum stað. Svo til að taka allan vafa hver er að velja prestinn, þá bættu við þessa setningu varðandi 8. greina, valnefnd prestakalls velur sóknarprest og prest. Og síðan aðeins neðar það sem sjáið að við vildum skýra það enn betur að valnefnd skal ná samstöðu einn umsækjanda, eins og var í gömlu valnefndareglunum. Niðurstaða valnefndar telst bindandi ef 2/3 nefndamanna ná samstöðu hana. Og valnefnd skal byggja val sitt á grundvelli þarfagreiningar og rökstyðja það á grundvelli hennar. Þetta kannustu líka við úr fyrri reglum, að það sé rökstuðningurinn sem ekki er í núverandi reglum kjörnefndirnar því þá er kosið og þá þarf ekki rökstuðning. Og svo vildum við ítreka að fundir valnefndar eru lokaðir og eru fulltrúum valnefnd skylt að gæta þagmælsku og biskup setur leiðbeinandi reglu fyrir valnefndir og umsækjendur. Og þarna vildum við líka bæta þessu inn varðandi þessar leiðbeinandi reglur. Þær hafa verið til stuðnings bæði fyrir valnefndir, fyrir umsækjendur, fyrir sóknirnar og hafa bara reynst vel og við sjáum þá líka ef að það svo ólíklega vildi til að það er eitthvað sem að þyrfti að snurfusa til í þessu að þá væri möguleikin hjá biskup og biskupsstofu við mannauðsstjóra að setja það inn í einhvers konar leiðbeinandi reglur. Nú svo þarna varandi héraðspresta, þetta er bara aðeins öðruvísi orðað. Við fengum ábendingum að það væri hægt að orða þetta skýrar og þá gerðum við það. Eins og sést þarna með rauðu, valnefnd, við erum að tala um héraðsprestana. Valnefnd skal skipu 3 fulltrúum héraðsnefndar og lögfræðingur biskupsstofu og mannauðsstjóra biskupsstofu. Prófastur leiðir vinnuna sem velur héraðsprestur hópi umsækjanda. Og svo bara aftur þarna í 10. greinin, bara örlítið hnykki orðalagi, biskup Íslands ræður
fyrir hönd þjóðkirkjunnar. 11. greinin, það er ráðning í prestað, biskup, það var ekki nógu skýrt í upphaflegri tillögunni, en biskup ræður þann umsækjandi í starfið sem valnefnd hefur náð samstöðu og kynnir hann umsækjandum, enda telji hann niðurstöðu valnefndar reistar á lögmætum sjónarmiðum. Náist ekki samstaða í valnefnd, getur biskup framlengt umsóknarfrestinn eða ákveð auglýsa starfið að nýju. Í fyrri valnefndarreglum, að því nú hafa til minnst á þær, að þá stóð líka að biskup hefði val að ráða einhvern annan umsækjanda. Við tókum það út og höfum bara þessa 2 möguleika. Auglýsa starfið aftur eða lengja umsóknarfrestinn. Nú 12. greinin, það er bara aðeins varðandi formskalla sem er sjálfsagt að hafa, og síðan kemur 13. greinin, löng og rauð. Þetta eru bara óbreyttar starfsreglur almenna presskosningu. Og við hróflum ekkert við þeim. Þetta er bara óbreytt eins og að standa núna í starfsreglunum. Þannig að það þarf enginn að óttast, við höfum neitt verið að hrófla við þeim. Síðan er það bara 22. greinin sem bættum líka við. Starfslok vegna aldurs, fastráðning presta fellur úr gildi án uppsagnar frá og með næstu mánaðamótum eftir 70 ára aldri er náð. Og svo er það bara gildistakan og sem er þá bara breytt að þetta er búið að eiga sér langan aðdraganda. Langar líka bara að minna á, við ræddum þetta mál töluvert í fyrstu umræðu og tókum það með okkur í nefndavinnuna líka, og nefndin hefur rætt þetta mál ítalega, eins og ég segi, kynnt, unni vel. Þannig þetta er eitt af þessum málum sem við getum sagt að hafi notið góðs af því að fá að lifa á milli kirkjuþinga, sem er nýtt. Og skemmtilegt að þá sé mál sem að raunverulega er búið að vinna svona mikið á milli. Og við erum búin að nýta tíman vel og fundum oft þetta mál aðalega á Zoom eins og flestir aðrir á þessum tíma. Þannig að við í löggjafarnefndinni leggjum til að máli verði samþykkt með þessum breytingatillögum. Til máls tekur Skúli Ólafsson og eftir honum Magnús Erlingsson. Forseti, það er mjög eðlilegt að það séu gerð þessar breytingar á reglum val og prestum. Maður hafi nú séðar allmargar gegnum tíðin á kirkjuþingi, þá er það líklega aldrei eins tímabært eins og núna, vegna þess að það hafa náttúrulega breyst allar forsendur preststjónustunar og skipunartíminn, eða það er uppsagnarfrestur talinn í mánuðum og embættis svona samkvæmt minnstakosti skilningi stjórnsýslunar, þá eru þetta störfin ekki embætti, þó við séum auðvitað ennþá í hinu guðfræðilega skilningi að sinna okkar embættum og köllum. Þannig að það er mjög líklega aldrei verið tímabærara en nú að fara yfir þessa forsendur. Og ég segi þetta nú svona að því að það er auðvitað sannarlega ekki fyrsta sinn sem við ræðum þessi mál. Þið sjáu náttúrulega eins og Bryndís Malla hefur útskýrt svo vel að þetta er mjög breytt frá því við fórum uppalega á stað með þetta, og það sýnir bara það við höfum auðvitað tekið mikið tillit til allra sjónarmiða. Það er náttúrulega sá útgangspunktur var og það sem hvatti okkur til þess að fara af stað í þessa vinnu var sem sagt það að við vildum einfalda þessi mál í ljósi þess að preststörfin hafa í rauninni einfaldast í þeim skilningi einnig. Þetta er ekki þessi 5 ára ráðning sem var og öll umgjörðin hefur breyst. Þar af leiðandi fannst okkur þetta orðið mikilvægt að við myndum reyna að einfalda allt þetta ferli, en eins og þið hafið séð að þá er núna ennþá þetta ákvæði almenna presskosningar og ýmislegt fleira sem að í mínum huga hefði aldrei átt að vera, en við sem sagt förum í þessa málamiðlun og látum það standa.
og svo náttúrulega veki athygli á því að við sem sagt val sóknarnefnda og lýðræðisleg sjónarmið hjá okkur eru svona það sem maður getur sagt á slæmur íslensku svona proaktív, þau eru forvirk, þau leggja línurnar fyrir þá vinnu sem er framöndan. Og í stað þess að meta einstaklinga út frá einhvers konar karisma eða einhverju persónu töfru sem geta verið það sem val fólks er algjörlega óbundið, þá höfum við þessa þarfagreiningu sem að auðvitað er síðan undirstaða þeirrar röksemdafærslu sem að er síðan niðurstaða valnefnda byggir á. Þar með erum við ekki lengur með það sem að gamla valnefnda fyrirkomulagi var gagnrýnt fyrir, að það væri þá bara verið að telja starfsár og menntagráður eða eitthvað slíkt. Heldur er þetta núna svigrúm fyrir það að horfa til sérstakra þarfa í hverjum söfnuði, og þær þarfir eru auðvitað orðnar miklu sérhæfðari heldur en var í ljósi þess að nú starfa margir prestar á einu samstarfssvæði og eru hver að bæta annan upp, þannig að það er þá samkvæmt okkar uppleggi þá er alveg möguleiki fyrir unga manneskju sem er tiltölulega nýkomin frá úr sínu námi að hafa betur einhverjum reynslubolta ef að til dæmis þarfagreiningin kallar á slíka einstakling. Þannig að þetta er núna það sem ég vildi leggja inn í umræðuna. Til máls tekur Magnús Erlingsson og eftir honum Steindór Haraldsson. Forseti, þetta eru ágætar starfsreglur og mér líst vel á þær. Þó er einn vandi í þeim og það er þessi kafli með samsetningu valnefndar og hversu margir skuli sitja í valnefnd. Þetta er nú svolítið óljóst. Ég ætla að taka raunverulegt dæmi sem ég þekki bara mjög vel og það er það sem ég kem. Ísafjarðarprestakall, 13 sóknir. Það geta aldrei verið færri en 13 í valnefnd sem er nokkuð stór valnefnd og svo bætist það við að í minnsta sóknin er með 3 sóknarbörn og svo stæðsta er með 2008 og þá kemur þessi setning að það skuli taka tillit til fjölda sóknarbarna. Hvað merkir þetta nákvæmlega? Ef að vera rétt hlutfall milli allra sóknana, þannig að ég teki tillit til minnstu sóknar og stæðstu sóknar, þá ætti að sitja fleiri en 800 manns í valnefndinni, ef maður reiknar þetta út. Ég hafði reynslu af gamla kerfinu og þar kom stundum svona sem voru stór prestaköll og margar sóknir, að þéttbýlisóknin vildi að það yrði tekið tillit til þess að þeir væru svo og svo mörgum sinnum fjölmennari og af því að maður starfa sem prófastur sé í strax vandamál við að fylgja þessu eftir því þetta er svo óljóst og mér finnst að það ætti að setja eitthvað hámark þarna á því að ég held að allir hljóta að sjá að það er ekki hægt að hafa þessa nefnd allt of stóra. Þannig að mér finnst þetta galli og ég vil eiginlega mælast til að þetta verði tekið til frekari skoðunar því að ég segi við skulum vanda okkur og ekki vera að búa til reglur sem verður erfitt að framfylgja og kannast ekki við þetta hefur verið borið undir mig sem prófast. Takið eftir því. Takk fyrir. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum Gísli Gunnarsson. Forseti, ég þakka Bryndísi Möllu fyrir framsögu þessu máli. Þetta fekk mikla vinnu í nefndinni. Við skipuðum undirnefnd, vinnuhóp innan nefndarinnar til þess að vinna málið mjög vel. Það voru margir sem höfðu samband við okkur
að vísu ekki Magnús Erlingsson, en margir aðrir. Ég man nú ekki, ég held að við höfum nú samt Magnús rætt þetta í síma. Það er annað mál, en það er ekki rétt að sóknum sér skylt að tilnefna í valnefnd. Við geta falið öðru það er ekki skylda. Og það var með ákveðnu, það var alveg, fórum ofan í þetta, nákvæmlega, og ég sé ekki að hafi þetta að gera það raunverulega með öðrum hætti miðað við það að þéttbýli og dreifbýli er alveg rosalega ólíkt og það er alveg mjög erfitt að semja reglur fyrir allt landið því að það eru svo ólíkar þarfir og við þurfum að taka tillit til þess þar sem við erum að búa til starfsreglur sem gilda fyrir val og veitingum allt land og öllum gerðum prófastæma og prestakalla. Það sem er eitt í þessu þar sem þetta gerist þarna núna er að matsnefndin fer út og styttir ferlið sem er mjög gott. Og fólki er treyst, valnefndin er bara treyst. Við hefum bara að treysta hvert öðru, þetta er yfirleitt vel gefið og menntað fólk og veit alveg hvað er að gera. Hvað varðar kandidata, til dæmis í sumum prestaköllum út land, þá er þarfagreiningin mjög einföld. Hún er einfaldlega, kandidatinn þarf að geta sinnt öllum prestorfum. Það er þarfagreiningin. Í mörgum prestaköllum landið. Það er bara þannig. Og svo er þarfagreining hér á þéttbýli hérna á Stór-Reykjavíkursvæðinu allt annars eðlis. Þar þarf að taka tillit til þeirra sem fyrir eru og svo framvegis og eftir hverju söfnuðin er að leita. Það er margt sem betur mátti fara sem að eins og Skúli kom inn á hérna áðan sem við tókum til greina. Ég man ekki til þess að eiginlega nokkuð mál sem við höfum tekið svona, þetta er fyrsta mál sem svo Bryndís sagði sem við tökum á milli þinga. Og við lögðum mikla vinnu í þetta, við höfum sambandi fjölda fólks og ég held að þetta sé eins góð útkoma og möguleg var. Og það er öll löggjafarnefndin heil á bak við þetta sem ekki var í upphafi, en við náðum mjög vel saman og teygðum okkur hvert á móti öðru og náðum algjörlega sáttum málið. Það kemur fram þarna líka í þessu að prestar eiga að láta af störfum 70 ára. Ég held að það sé komið að því með heilsufar Íslendinga að fara að endurskoða þetta. Það ætti eiginlega að fara eftir líkamlegu atgerfi og andlegu atgerfi viðkomandi. Því að fólk sem er 70 ára í dag eins og það er svipað fólk sem var 50 ára fyrir 25-30 árum. Og ég finn það minnst ekki á mér að 72 ára gamall, ég sé orðinn eitthvað rævill. Ég get ekki fundið það. Það er kannski aðrir sem sjá það, ég sé það ekki sjálfur allavega. Til máls tekur Gísli Gunnarsson og eftir honum Gunnlaugur Garðarsson. Forseti, eins og Bryndís Malla mynda á, þá voru miklar umræður þetta í fyrru umræðu. Þannig að það er sennilega búið að tala nánast nóg þetta mál og ég vil þakka nefndinni fyrir mjög velunni störf. Þetta er eitt af þessum sígildum málum og ég held að við erum mjög vel tekist til með þessa vinnu. Takk fyrir það. Bara örstutt, það er svona spurning að varðandi breytingatillögu sem kemur inn í 5. greinina. Óski prestur heimilda til starfa skipta getur biskup að fengnu áliti umsögn sóknarnefnda, héraðsnefnda leyft tímabundin starfsskipti presta.
að hámarki 1 ár. Ég held að þetta sé mjög gott og við ættum kannski að fara að horfa meira á þetta og ég tala nú sem prestur sem búin að vera sama að staðnum svona með smá breytingum mjög lengi og maður fær ekki mörg tækifæri til þess í raun og veru að breyta til nema að sækja eitthvað annað og kannski ekki það sem prestur endilega vill. Hins vegar vil ég spyrja varðandi aðra málsgrein. Biskup heimilt að flytja prest úr einu starfi í annað með samþykki viðkomandi sóknarnefnd eða héraðsnefnda og þetta finnst mér líka gott ákvað en ég spyr á þetta við þegar prestur óskar eins og kemur fram í fyrri málsgrein eða þarf biskupinn bara samþykki viðkomandi sóknarnefnda ekki samþykki viðkomandi sóknarpress eða press. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson og eftir honum hefur beðið orðið Agnes M. Sigurðardóttir biskup. Forseti, mér ljóst að hér mikil vinna að baki og margir hafa komið að málum. Ég þykist vita að tilurðasaga þessa að presskosning fór þannig í einu tilviki að uppi voru raddir og yfirlýsingum að það hefði verið brotið á mannesku og það var uppi fótur og fitt og það var sett nefnd til að skoða málin val á prestum og það rótin að þessu ferli öllu sem við erum komin hingað að og í þessari nefnd sem á bakvið þessa tillögu þorrinn prestar og sjónarmið presta. Hafandi yfirsýn yfir marga áratugi þennan málaflokk innan stéttarinnar, þá man ég að þegar að margir voru fegnir þegar kjörmannakosningin komst á, olli mikilli óánægju meðal margra presta og sem endaði með því að við tókum upp valnefndir. Og það tímabil var alveg hörmulegt vegna þess að það kallaði á ítrekaðar kærur og vandræði og leiðindi í blöðum, opinber andvörp og erfiðar niðurstöður biskups sem þurfti iðulega að velja milli þess að virða óskir safnaða og taka þá við einhvers konar kærum kandidata sem þau töldu alvarlega á sig hallað. Þetta var óþolandi staða árabil. Það eru 2 megin sjónarmið sem hafa vakað yfir öllu saman og það náttúrulega að kandidatar vilja njóta sanngirnis og vera metnir út frá gervileikum, mentum og öðru slíku og hins vegar sú hugsun að sóknirnar hafi loka orðið og fái að kjósa sér prest. Og jafnvel þrátt fyrir alls konar rök að þá megi þau gera það út frá hjartanu á endapunktinum. Og við komum svo aftur á kjörmannakosningar tímabil og margir andvörpuðu feginsamlega. En það var kurr enn meðal presta. Og nú kom upp tækifæri þegar átti að hafa átt sér stað eitthvað óréttlæti og búinn var til nefnd að skoða málið og í staðin fyrir að kæmi einhver úttekt að þá var farið í þennan gjörning að búa bara til tillögu að nýju fyrirkomulagi. Og hér liggur það fyrir. Ég varaði við því á sinni tíð þegar farið var út í valnefndarkosningu og reyndist sannspár vandræðin.
Ég ætla að leyfa mér að vara við aftur. Ég er ekki endilega að segja að það muni verða mikil vandræði. En ég er ekki sannfærður að þetta sé af hinu góða þó að leiktjöldin séu flott. Og þá véfengi ég það að þetta sé endilega faglegra heldur en kjörmannakosningin. Ég véfengi það að þetta sé endilega skilvirkara, fljótlegra, einfaldara, svo framvegis. Ég bara véfengi það. Og svo framvegis. Baráttan fyrir jafnrétti innan kirkjunar, hún hlýtur að hafa þann endapunkt að við getum afslappað hort fyrst og fremst á manneskjuna en ekki kynferði og svo framvegis. Það, þegar við komumst þangað, þá erum við komin þar sem jafnrétti er. Og út frá þessum grunni sem ég tel við vera komin á, enda sína bara hlutföll í prestþjónustu milli kynja, það glöggt, að við séum nokkurn veginn komin þar að við erum farin að horfa á manneskjurnar fremur en kynferðið. Ég held að það sé alveg á hreinu. Nú, breyttar aðstæður, það var talað um breyttar aðstæður í samfélaginu. Þær eru þó ekki breyttari en það að jafnvel þó að ráðningafyrirkomulagið sé öðru vísi, þá verður það nú þannig í framkvæmd að ef að vel er haldið á þjónustunni og allir eru sáttir og friður ríkir og þá endurnýjast menn átómatist áfram í sinni þjónustu. Núverandi fyrirkomulag, eða það fyrirkomulag sem er komið til okkar er aðalega að felur í sér varnagla. Ef hlutir er ekki í lagi, þá getum við skipt þjón. Og það er í sjálfu sér ágætt að hafa það í kerfinu. Já, ég geti haldið lengi áfram, en mér finnst það vont að vera komin út úr því að kjósa. Og við erum farin frá sjónarmiðunum að sóknirnar hafi lokaorðið, jafnvel þó að það eigi að heita svo í gegnum valnefndir, vegna þess að þeim eru settar svo miklar skorður. Og huglægir þættir verða metnir í ljósi þeirrar þarfagreiningar sem liggur fyrir frá upphafi. Þannig að á lokametrónum þá er það ekki í raun og veru valnefndamaðurinn sem fær að kjósa í hjarta sínu, á persónu sem hann heldur að hendis þjónustunni best, heldur verður að fara í gegnum óræðan frumskóg margvíslegra túlkana á þörfum. Nýja autoritet nútíðarinnar er í pólitíkinni og félagsmálunum þarfir. Og ég ætla ekki að gera lítið úr því, en ég trúi á kosninguna á lokametrónum út frá hjartans sannfæringu. Til máls tekur Agnes M. Sigurðardóttir biskup og eftir henni Guðrún Karls Helgudóttir. Ég ætla svo að biðja mennum að láta mig vita fljótlega hvort þau vilji taka til máls. Ég fer að loka mælendaskrá. Forseti, ég þakka fyrir þessa breytingatillögu sem hér er borin fram. Og þetta er eitt af eilíðumálunum í kirkjunni því það er ekkert kerfi gott, það er ekkert kerfi fullkomið. Og þetta, ég spái því að við verðum á kirkjuþingjum framtíðar en að verði þetta mjög ofta dagskráta mál því að við erum alltaf að reyna að finna rétt og bestu leiðina. Mér sýnist þarna vera lagt til að matsnefndin verði ekki og það er mikil breyting. Það sparar mikinn tíma og það sparar væntanlega líka fjármagn sem er gott. En ég hef tvær spurningar sem að mér langar að fá svar við, bara vegna þess að ég sit nú uppi með þetta eins og margt annað á endanum, það er allt sem samþykkt er og gert í þessari kirkju. En það er í 5. greininni, þá enda orðin, ef við á, stendur, ef við á. Og þetta kann að vera mjög einfalt
En hérna, ég vil langa bara að vita nákvæmlega hugsunin á bakvið þetta, svo maður geti, sko, biskupur er heimilt að flytja prestur á einu starfi annað með samþykki viðkomandi sóknarnefnda eða héraðsnefnda ef við á. Bara mér langar að vita, sko, hvað nefndin var að hugsa þegar hún setti þessu orðablað. Svo ég þurfi ekki að spurja ef ég lendi í þessari stöðu. Síðan er hérna í síðustu greininni, 22. greininni, þá er verið að tala um fastráðning, fastráðning presta fellur og gildi án uppsagna frá og með næstu mánaðamótum eftir 70 er aldrei náð. Þetta er bara eins og verið hefur og er. Við fengum bréf frá ráðuneytinu 2017 vantarlega eða byrjun árs 18 þar sem okkur var bannað að ráða eða að setja presta í afleysingar sem voru orðnir 70 og ég hef verið mjög stíf á því að halda því þar til og ef kirkjuþingi samþykir eitthvað annað. Og prestar hafa náttúrulega verið mjög óánægðir með það að til dæmis ef þeir eru svo óheppnir eiga afmæli vera 70 kannski á miðjum vetri þegar árin er ekki lokið í raun og veru því það venjulega líkur því nú á vorin og svo byrja næst svona starfsár á hausti að þeim ekki klára. Og þá er ég náttúrulega vondamanneskjan að segja nei því miður og þess vegna spyr ég núna út frá þessu er mér eða biskupi heimilt að fá presta sem er orðnir 70 til í aflýsingar. Þetta hefur verið svona svolítið aktuelt mál til dæmis núna í ráðningabanni og svona. Það er það er ekki endalaust hægt að finna fólk til að hlaupa í skarðið eða bæta við sig og svona. Þannig að mér langar bara að fá svarið þessu ef hægt er að gefa. Allavega umræður. Til máls tekur Guðrún Karls Helgadóttir og eftir henni talar Stefán Magnússon. Og forseti búin að loka mælendaskrá. Forseti, ég vil þakka fyrir þessa miklu og góðu vinnu sem hefur verið löng og ég veit að mörg okkar hefur viljað sjá þetta mál tilbúið miklu fyrr en í staðinn þá hefur þetta verið velunnið, vel kynnt og eins og Agnes kom inn á hérna áðan þá er þetta eitt af eilíðamálunum en það er náttúrulega bara ástæða fyrir því svo lengi sem að við erum í vinnu hjá biskupsstofu eða þjóðkirkjunni en það er annar aðili sem er sóknarnefndi sem ræður okkur þá verður þetta alltaf svolítið vandamál og erfitt að finna eina og góða leið. Það er búið að sætta mörg sjónarmið í þessari tillögu, mér finnst hún samt góð vegna þess að hún er samt ekki einhvers konar miðjumóð eða hún er heldur ekki öfgar í tvær áttir eins og mér fannst síðasta kerfi eiginlega vera. Það var svona svolítið öfgafullt í báðar áttir þótti mér og ég held að það var einmitt vegna þess að þar var verið að sætta sjónarmiðin sem voru annars vegar faglegheitin, matsnefndin og hins vegar að fá að kjósa þann sem ég vil. Kjósa þann sem ég vil. Alveg sama hvað. Og ég held að það sé mikill styrkur fyrir prest líka að vita að viðkomandi var faglega valinn. Að það var farið eftir einhverju ákveðnu mati þegar við vorum valin en ekki bara því að einhverjum líkaði við okkur eða fannst við skemmtilega eða eitthvað eða við vorum með svona góðan eins og sumir hafa kallað valnefnda þokka. Og mér finnst líka gott að sjá þetta traust sem að valnefndirna fá í þessu fyrirkomulagi að það er fá svolítið að ákveða sjálfar hvernig það vilja hafa þetta og ég held að sé líka gott fyrir okkur að geta treyst fólki til að velja og líka treyst fólki til að gera það faglega og það gerum við með því að það þarf að rökstyðja valið, það þarf að komast að samkomulagi sem að er mjög gott. Við verðum samt alltaf að gera ráð fyrir huglægu þáttunum og það er gert ráð fyrir því hér vegna þess að við getum heldur aldrei nokkuð tíma að vali mannesku vinnu bara eftir Excel-skjali. Það gengur ekkert. Við getum tikkað í öll bóksin en verið ómögulega í samskiptum eða í einhverju öðru. Þannig að mér líst vel á þetta
Og mér finnst jákvætt að Agnes líst ágætlega á þetta líka vegna þess að það náttúrulega biskup Íslands sem að mun þurfa að taka á öllum vanköntunum þegar þeir komu upp því þá auðvitað munum koma upp einhverju vankantar. En það líka annað að þegar fólk ráðið í vinnu þá ekkert óeðlilegt að það komi einstaka kærur. Það bara eðlilegt að við leitum réttar okkar þegar við upplifum á okkur brotið eða við teljum að okkur hafi verið brotið. Það þýðir ekkert alltaf að við vinnum allar þessar kærur, en það bara jákvætt að fólk leiti réttar síns og ekkert að því. Og svo finnst mér nú alltaf jákvætt þegar ef að löggjafarnefnd öll sammála eitthvað eitt mál, þá held ég að það sé búið að sæta ansi mörg sjónarmið. Þannig að mér finnst ákveðið svona traust í því. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honum Skúli Ólafsson sem tala þá í annað sinn. Forseti. Síra Magnús var hér með athugasemd. Ég hef tilkynnt á hann mældarskrá lokið. Já, það var aðeins undantekning. Já, það var eldsnöggur þá. Forseti. Síra Magnús var hér með svona athugasemdir við 7. greinina. Þar sem væru margar sóknir. Ég held og alveg sannfærður það að viðkomandi sóknum ásamt prófasti mun takast miklu betur að leysa þennan hnút heldur nokk tíma löggjafarnefnd eða kirkjuþingi heild tækist nokk tíma að gera. Þannig að þessu betur fyrir komið með ákveðum grunni og síðan leysa menn úr þessu sjálfur á vettfangi. Ég bara hefa mikla samfæringu fyrir því að það muni vel farnast. Svo það svolítið óvenjulegt að ég sé mig knúinn til að þakka löggjafarnefnd fyrir góða og hreinskipta vinnu í þessu máli. Það var virkilega tekist á þetta mál, sérstaklega framan af. Og já, það eru nú hundar í löggjafarnefndinni sem láta hann ekki vaða yfir sig, og þeir margir. En bara takk fyrir þessa skemmtilega vinnu og ég ætla nú að leyfa mér að þakka Bryndísi Möllu sérstaklega fyrir góða vinnu og samstarfið í þessu máli. Það hefur verið mjög gott að vinna með henni í þessu. Og fyrst ég er komin yfir að þennan legginn, þá náttúrulega algjörlega ómögulegt að hafa Ragnhildi Bindisdóttur sem starfsmann nefndarinnar. En það gríðarlega mikið utanumhald sem þarf að eiga sér stað í svona vinnu. Ég sagði þetta á fundunum fyrir 3 fundi síðan, Þá ætti ég bara að fletta upp og aðtöku hvort ég sagði það eða sagði það ekki, Það bara alveg þannig, Þannig að það mjög mikilvægt að hafa öflugan starfsmann eins og Ragnhildi. Takk fyrir það. Þá eru 4 enn að mælendaskrá. Það verður ekki gefið kaffi fyrir að þessar umræðu lokið. Þannig að nú tekur Skúli Ólafsson við til máls og hann að tala í annað sinn. Og síðan það Guðlaugur Óskarsson. Forseti. Bara varðandi það sem aðra spurningu biskups, ef við kannski hefðum við átt að færa þessi orð aðeins til í málsgreininni. Þetta bara sem sagt héraðsnefnd ef við það sem sagt þá það bara ef það er héraðsprestaræði, þannig bara þannig. Og já, ég nefnilega mótmæli eða sem sagt það er ekki minn skilningur sem Gunnlaugur Garðarsson nefndi að þessi ástæðan fyrir því að við fórum í þessa vinnu upphaflega hefði verið einhver tiltekin mál sem hefðum ósátt við, það er alls ekki rétt. Ég reyndi að útskýra það í fyrri ræðu minni af hverju þessi vinna fór á stað og það er náttúrulega út af breyttum forsendum preststarfa, prestsþjónustu. Þess vegna fannst okkur tilefni til að einfalda þetta. Það er líka
merkilegu miskilningur að það hafi verið slíku fjöldi af kærum í gamla valnefnda fyrirkomulaginu að það hafi verið ástæða til að fara eitthvað að hringla til með það. Það voru reyndar ekki eins margar og við kannski héldum. Ég bar þetta undir Sveinbjörgu sem var þá yfir mannúðsmálum innan kirkjunar og hún, ég man nú ekki alveg tölurnar, held að hafi þá verið, það var mjög mörg embætti sem hafi verið ráðið í undir því fyrirkomulagi, held ég við 40 og það voru 3 held ég kærurnar sem voru komnar á þeim tíma. Kannski fjölgaði þeim eitthvað áður en að hitt kerfi tók við en þetta var ekki slíkt ástand eins og kannski menn héldu. Svo hafa náttúrulega eins og við vitum reglurnar sem eru nú við lýði, þeim hefur ítrekka verið breytt og við höfum verið að reyna að vinna með þær og eitt og annað sem hefur breyst í þeim efnum. Ég held að það sé nú aðalatriði, svo ekkert að þarfagreiningu, þær eru bara alþekkt og viðtekið viðmið þegar við erum að móta starfsemi. Til máls tekur Guðlaugur Óskarsson og eftir honum Gísli Jónasson og svo síðastur það Steindór Haraldsson og svo auðvitað frummælandi. Forseti, ég ætla að vera stuttorður vegna kaffiþarfar en það sem að mig langaði að vekja athygli á, það stendur hér að líkur hér með þessari málsgrein að allir skulu fá sama sömu afgreiðslu og svo þegar því er lokið þá finnst mér að koma ein málsgrein hér sem segir að valnefnd skal innan viku eða eitthvað slíkt innan viku boða til fundar þar sem að samstöðu verður náð vegna þess að þegar að menn eru búnir að sitja kannski og ætla hverjum umsækjanda kannski 3 korter og þeir eru kannski 6 til 13. Þá finnst mér það bara svo lítið út í hött að ætla svo að segja já, hörðu við tökum þennan númer 3. Býtu hver var það? Nei, það var þessi númer 2. Mér finnst að þegar að þessari yfirferðir lokið þá eigi menn að fá að fara heim með það og aðeins að melda það fara yfir hvaða var sem að fór fram á þessum fundi og mæta svo þarf að hafa tímamörk innan viku þar sem að þeir taka til umræðu og afgreiðslu í ljósi þess sem að eftir satt þegar að fundinum hinnum fyrri lauk. Takk. Til máls tekur Gísli Jónasson og síðan Steindór Haraldsson. Forseti, ég skal nú reyna að vera stuttorður í þetta sinn, ég veit ekki hvort það tekst. Ég vil nú þakka fyrir þessa vinnu og ég nú í hjarta mér svolítið glaður. Vegna þess, ég nú búin að taka þátt í gegnum tíðina frá því ég byrjaði sem prófastur örugglega í minnst 50 einhvers konar valfundum í ýmsum kerfum, fyrst sem aðstofamaður vígslubiskups og fundarritari eins og prófastur var í eina tíð og svo síðan sem stjórnandi undir ýmsum kringumstæðum, ýmsum kerfum og ég saknaði þess alltaf þegar valnefndakerfi var lagt af. Ég ekki sammála kolleganum sem var hér áðan það, mín reynsla var á þeim tíma svo að það væri býsna gott kerfi að mörgu leyti þó það hefði ákveðna ágalla og mér sýnist að í þessum tillögum núna sé búið að sníða marga af þeim ágöllum í burtu og jafnframt halda eftir ýmsum kostum í síðasta kerfi, kosningakerfinu. Þannig að ég hins vegar alveg klára á því eins og hér hafa fleiri nefnt að við finnum aldrei fullkomna kerfi. En þetta kerfi verður einfaldara í sniðum
eins og kom fram hjá biskupi, þá sparast tími og fjármagn og það er náttúrulega gott að heyra fyrir fjárhagsnefndarmann, en það er nú kannski ekki aðalatriðið, en sko mér hefur fundist sko eins góð og hugsunin var að bak við matsnefndina þá hafi hún orðið hálfgerð vindtök í núverandi kerfi því að hún bara virkaði ekki oft á tíðum, bara alls ekki, heldur var bara hennar álit meira og minna ignorera. Núna er hins vegar haldið eftir þarfagreiningunni sem er þið besta mál. Rökstuðningurinn kemur inn aftur, en núna kemur líka það að það verði þá lögfræðingur eða starfsmaður frá biskupsstofu ásamt með prófasti sem að beri þá ábyrgð á að rökstuðningurinn sé vel unnin og hugsanlega geta alltaf komið kærur, en við skulum nú samt átt okkur á því hvað hefur breyst frá því að við höfðum síðasta valnefnda fyrirkomulag. Þá voru hvað eftir annar að koma jafnréttiskærur vegna kynjahlutfalla. Þær eru bara núna nánast að verða hverfandi vegna þess að kynjahlutföllin hafa breyst svo mikið að 40-60 ákvæðið hefur hreinlega ekki átt við á nokkrum síðustu valnefndafundum til þannig sem ég hef stjórnað eða kjörnefndafundum vegna þess að hlutföllum voru orðin þannig að það var ekki lengur tilefni til jafnréttiskæru. Þannig að það er svolítið nýjir tímar í kirkjunni, kvenprestum hefur fjölgað það mikið. Kannski stefnir í það að það þurfi að fara brátt að beita ákvæðum á hinn veginn til að koma einhverjum köllum að, það er svo annað mál. Þannig að ég vil nú bara í ljósi minna reynslu lýsa yfir ánægju með þetta og líka þessu trausti og ég er sammála því sem hér kom fram hjá síðasta ræðumanni, eða þar síðasta nú ég fann að kalka, að ég held að heimamönnum sé ágætlega treystandi með prófasti að finna þetta út með fjöldan og mér sýnist ákvæði nú vera þannig að það sé þá gert ráð fyrir því að ég les það allavega milli línana að ef ein sóknin er með meiri hluta sóknarbarna að þá sé svona ákveðin viðmiðun að sama sókn hafi þá líka meiri hluta valnefndarmanna. Það sé nú ekki flóknar en þá menn komið sér saman það og ég vorkenni bara engum prófasti. Ég hef þurft að stjórna fundum með annan Guðrún ennum fulltrúi kannski fyrir það sem að var fjölmennast hjá mér og ég held að hafi verið 30. Já, 30 fulltrúar á kjörnefndarfundi og það gekk nú alveg að við kláruðum okkur á því. Nú varðandi það sem kom hér fram hjá síðasta ræðumanni varðandi þetta með að menn væri búin að gleyma hver væri hvað og þurftu tíma til að fara heim. Þetta er nú kannski ákveðið sjónarmið. Ég hef nú stjórnað fundum þar sem að hafa verið eða yfir 20 umsækjendur og allir teknir í viðtal á þeim tíma og það var 2 daga törn, man ég til dæmis einu sinni í Grafavogi og það var líka þannig í Kársnesi og það var nú leyst auðvitað með því að menn héldu eins og í Kársnesinu, þá bara völdu menn úr ákveðin hóp og tóku hann í viðtal 2 þá sem líklegastu voru taldir. Þannig að það er hægt að leysa þetta með einsum hætti og það er ekkert í núverandi reglum sem segir það að kjörið eða valið þurfa að koma í beinu framhaldi ef að menn telja sig. Ég sé ekki ástæðu til þess að það þurfa að setja það sérstaklega inn í reglurnar. Það er ekkert sem bannar það að fresta fundinum og halda honum áfram daginn eftir eða eitthvað ámáta. Það er bara í höndum nefndarinnar að ákveða slíkt. Þannig að ég held að menn þurfi nú ekki að hafa áhyggjur af því. En svo bara varðandi spurningu biskups að lokum að því nú er ég nú sjálfur verið 70 en ég ætla nú sko alls ekki að fara að sækja framlengingu. Þetta sé allir orðnir nógu leiðir á mér. En ég myndi túlka þetta orðalega núna þannig að því að það segir fastráðning
að þá sé ekkert sem banni lausráningu 70 aðila eða eldri. En ég er nú kannski ekki lögfræðingur en þetta er allavega mín lögskýring. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson í annað sinn og eftir honum tala frummælandi. Já, forseti, Gísli nefndi nú aðeins það sem ég ætlaði að segja, ég ætlaði að árétta það, samt sem áður. Ég tel alveg fullljóst að það megi lausráða fólk eftir 70. Það er fullt af fólki og ég benda á það líka að kirkjan er núna nánast á almennu markaði. Og það er svolítið mikill munur frá því að vera háð starfsmannalögum ríkisins. Ég tel það alveg ljóst að samkvæmt núgildandi starfsreglum þá sé alveg augljóslega hægt að lausráða fólk, presta og eftir 70 í aflýsingar. Ég ætla bara að svara þessu. Þá er komið að frummælanda, það er Bryndís Malí Elídóttir sem að lýkur svo umræðunni. Forseti, ég þakka góða umræðu. Ég ætla að svara hérna nokkrum atriðum sem að ekki búið að svara nú þegar og reyna að endurtaka samt ekki. Eilíðarmál hefur við stundum nefnt málum val og veitingu en ég held að sé einmitt mikilvægt núna á þessum tímamótum að við náum góður samstöðu þessar reglur því eins og Hjalti Hugason benti einu sinni svo réttilega á að það er ekki æskilegt í ekki stærri starfsstétt en prestastéttin er að það sé verið að velja presta með mismunandi reglum oft. Þannig að þegar 2 eða 3 prestar komið saman þá er enginn verið valinn með eins reglum inn í sína þjónustu. Og þess vegna höfum við líka lagt svona mikla áherslu á að kynna út í söfnunum og ná sem breiðasti samstöðu þetta mál. Þannig að vonandi væru við komin með reglur sem við getum bara verið nokkuð sátt og glöð með inn í ókomna tíð. En það á vissulega eftir að koma í ljós. Varðandi 7. greinina, aðeins búið að koma inn á þetta og Gísli nefndi það að vissulega hafa verið stórar kjörnefndir og kannski verða stóra valnefndir en það geta þá bara verið tækifæri líka til þess að velja eftir því sem að þarfagreiningin svona hefur kallað eftir og sú vinna og ég legg bara áherslu á það að við treystum svolítið heimafólki til þess að finna út úr þessu og alveg sjálfsagt kannski að það fari inn í leiðbeinandi reglur biskups að við nefndum það líka að ef að það kemur ágreiningur að þá sé það prófastsins að skera úr það. Hvort að þessi sóknin að fá svona marga fulltrúa eða hinn og ef allt fyrir bálabrand að þá sé það prófastu sem leiði vinnuna sem að skeri úr það. En við mögum líka treysta því að fólk sé nú bara vant því að vinna lausna miðað og í sátt. Varðandi það sem Gunnlaugur nefndi að mikilvægt sé að valnefndin hafi síðasta orðið, eða semst sóknirnar hafi síðasta orðið, söfnuðurinn og sannarlega hefur sóknir það, samkvæmt til dæmis 11. greini. Biskup ræður þann umsækjandi í starfnefnd sem valnefnd hefur náð samstöðu Þetta er mjög skýrt. Þannig að biskupinn ræður þann sem valnefnd hefur náð samstöðu og það er valnefndin sem að velur og kemur sér saman þann umsækjanda sem að þeim hugnast að verði ráðin í prestþjónustu til sín og þarfagreining ef að það er eitthvað orð sem að flækist fyrir einhverjum þá má líka nota orðið bara þjónustuþörf og þegar verða prestaskipti að þá er þetta alveg gríðarlegt skemmtilegt tækifæri sem að sóknirnar hafa og söfnuðinni til þess að skoða þjónustu þörfina, hvernig þeir sjá starfið fyrir sér,
hvað kallar þjónustan eftir, hvað kallar samfélag eftir, sókninar, hvernig er samsetningin og svo framvegis og svo framvegis. Þannig að þetta er mikið tækifæri til þess að söfnuðinni komi beinum hætti að því að móta þá þjónustu sem kirkjan mun veita. Og ég sé ekki að þetta fyrirkomulag sé á nokkurn hátt verra og ég held að sé bara betra þegar við hugum að jafnrétti sjónarmiðum vegna þess að við höfum líka haft lögfræði álit á því að kjörnefnda fyrirkomulagið eins og var enda þegar við vorum embættismenn stæðist ekki jafnréttislög. Það var svona spurning það þegar var verið að kjósa og hvernig snýst það að jafnrétti þegar varpað var hlutkesti til dæmis eins og var í reglunum heimilt fyrir. Þannig að ég líti á þetta sem jákvætt skref að við förum frá kjörnefnda fyrirkomulaginu yfir í valnefndar fyrirkomulagið, ekki síst heldur bara vegna þess að það vinst svo mikið við það að ná samstöðu, ekki bara að kjósa, heldur að fólk tali sér saman, sjáu hvað kallað er eftir. Og varðandi langafundi sem að Guðlaugur kom inn á, að það er alveg sjálfsagt að eins og Gísli nefndi að það hafa fund á fleiri en einum dag, en svo er líka bara góð fundagerð, gulls í gildi. Að það er alltaf hægt að fletta upp í fundagerðinni ef fólk er ruglast á umsækjendum og bara lesa fundagerðin aftur og sjálfsagt að gera það. Þannig að það er sko alltaf hægt að finna lausnar á þessu sem er svo einfalt að gera, held ég, innan þessa kerfis. Svo langaði mig kannski bara, ég held ég sé að verða búin að svara svona flestu, nema því sem að Gísli kom inn á, af því að þú nefndir þarna 5. greinina og þá er alveg bara gríðarlega freistandi að segja bara, nei, það þarf bara ekki að hafa samband við prestana eða að færa það eitthvað til, flytja það úr einu starfi í annað. En þetta var bara, held ég, svo sjálfsagt í okkur umræðu að við settum það ekki inn að því okkur datt aldrei annað í hug en að biskup myndi að sjálfsögðu hafa samband við presta okkur eftir að flytja einhver til á hans að hafa samstarf við það. Og á undan er líka verið að tala óski prestur heimildar til starfskipta og svo framvegis. Og biskup er heimild að flytja til prest með samþykki sóknefnda og héraðsnefnda og eins og ég segi, ég veit ekki hvaða dæmi ætti að koma að hafa samband við prestin líka En ef þetta er eitthvað óskýrt að þá er annarkvort þetta að skjóta þarna inn einu orði eða bara einfaldlega setja þetta inn í leiðbeinandi reglu biskups. Ég held að það sé kannski bara einfaldast, því ég held að eins og ég segi og við erum marg að koma fram og við erum öll orðin kapitist að það er búið að vinna þetta mál svo vel og restin fer í leiðbeinandi reglur. Þá er umræðu lokið 17. mál og gengur verði til atkvæða geta þingmenn treyst sér til þess að greiða breytingatillögum atkvæði í einu lagi. Ef það er samþykkt þá gerir forseti það, þá legg ég fyrir þessar breytingatillögur, þeir sem geta samþykkt þær gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhver á móti, það er samþykkt samhljóða. Þá ber ég málið upp, 17. mál á þingskjali 40, upp með áorðnu breytingum, þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhver á móti. Málið er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum og er þá orðið að lögum frá þinginu, frá kirkjuþingi. En þá gerum við kaffihlé.
Fundi er framhaldið og fyrir tekið 7. mál fyrri umræða tillaga til þingsályektunar frekari vinnu vegna stefnumótunar í samskipta ímyndar og kynningamálum þjóðkirkjunnar flutt af biskup Íslands og framsögumaður er Agnes Sigurðardóttir biskup. Forseti, ég flyt hér tillögu til þingsályktunarinnar frekari vinnu vegna stefnumótunar í samskipta ímyndar og kynningamálum þjóðkirkjunnar og ætla að lesa tillöguna sem er svohljóðandi. Kirkjuþing 2021-2 samþykkir að vinnu vegna stefnumótunar í samskipta ímyndar og markaðsmálum þjóðkirkjunnar verði haldið áfram með eftirfarandi hætti. Kirkjuþing samþykktir að könnun verði framkvæmd til að safna upplýsingum viðhorf þjóðarinnar til þjóðkirkjunnar. Í kjölfarið verði fengið sérfræðingur í greiningarvinnu á þörfum landsmanna og starfsfólki kirkjunnar svo þjónustan geti mætt betur þörfum og væntingum almennings og starfsfólks. Kirkjuþing samþykktir að starfshópur samskiptum í ímyndarmál og kynningamál vinni að nýrri samskiptastefnu þjóðkirkjunnar og leiðbeiningum til sókna samfélagsmiðla og sameiginlegt markaðsefni. Þá er samþykkt að stöðugildum á samskiptasviði verði hækkað úr 1,5 í 3. Ég ætla ekki að lesa greinagerðina, það er búið að fara það mikil umræði fram með málið og kynning á því. Takk fyrir. Þá er orðið laust 7. mál og nú verður menn að vera fljótir að gefa mér merki. Það hefur engin hvatt sér hljóðs. Já, Arna Gretarsdóttir hefur hvatt sér hljóðs og tekur hún út til máls. Forseti, mér langar bara til þess að hvetja okkur til þess að taka fagnandi á móti þessu máli og samþykkja það, finna leiðir til þess að fara í þessa greiningavinnu og standa bara stolt sem þjóðkirkja og vera með gott efni þar sem við kynnum okkur og þetta góða starf sem að fyrir fram í kirkjunum okkar allt land. Gunnlaugur Garðarsson, nú verður að vera mjög stuttorður. Það er nóga peningum til og margt skemmtilegt sem hægt er að gera, margt æðislegt og þetta er eflaust eitt af því. Þetta loka orðin í þessari tillögu sá ég að það kostar 22 milljónir og og við erum að fara í niðurskurð og fækkun prestsembætta og það er svo æðislega gaman. Elskurnar mínar, ég er orðinn ringlaður. Hvar erum við stödd? Þetta eru æðislega ræður allar. Og við ætlum að vera progressív, en grunnþjónustan er skylda. Við ætlum að þjóna öllu landinu og flýtum okkur hægt. Elsku vinir. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og tekur þá frummælandi til máls. Já, forseti, takk fyrir. Ég vísa málinu þá til annar umræðu og allsherjarnefndar. Lagt er til að máli farið til síðar umræðu þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir einhverja móti. Það er samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli farið til allsherjarnefndar þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir einhverja móti. Það er samþykkt. Fyrir er þá tekið 4. dagskrármál. Tillaga til þingsályktunar heildarstefnu þjóðkirkjunnar flutt af biskup Íslands og framsögumaður Agnes Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Já, forseti, ég flyt hér þessa tillögu til þingsályktunar heildarstefnu sem er náttúrulega svona yfirskriftin yfir æskulsmáli sem við vorum með í gær og kynningamáli sem við erum með í dag og eitthvað það þriðja sem við samþyktum það ekki, erum búin að samþykja held ég. Það voru allavega 3 aðalmál. En allavega þetta hljóðar þannig, Kirkjuþing 2021-2 samþykkir eftirfarandi heildarstefnu þjóðkirkjunnar. Hlutverk, kirkjan er salt og ljós íslensks samfélags með því að vera trúverðugur og félagslegur vettvangur fyrir alla aldurs samfélagshópa. Grunnstef í boðum þjóðkirkjunnar er fagnaðarerindið Jesú Krist.
Framtíðarsýn að þjóðkirkjan sé ávallt þekkt af verkum sínum sem lifandi samfélag kristins fólks með heilnæma lífssýn og leiðandi afl til andlegrar velferðar íslensku þjóðarinnar á grundvelli kristinnar trúar og siðaboðskapar. Og grunnstóður í stefnu. Tiltekni grunnstóður í stefnu eru forsenda þess að þjóðkirkjan geta á hverjum tíma rækt hlutverk sitt með fullnægjandi hætti og starfað út frá fyrirliggjandi framtíðarsýn og megin markmiðum. Samfélagsleg grunnstoð sem birtist í því að þjóðkirkjan er virkur þáttakandi í samfélaginu, leiðandi afl til andlegra velferðar á grundvelli kristinnar trúar, lýðræðis og jafnréttis og sýnileg með ímynd trausts og ábyrgðar. Opinn og aðlaðandi vettvangur sem grundvallast á því að þjóðkirkjan sem trúarlegt og félagslegt samfélag fyrir allt fólk veiti mikilvæga kærleiksþjónustu sem nýtur virðingar og trausts og einkennist umburðarlynd og víðsýni. Öflust starfa á öllum sviðum sem einkennist að lýðræði, jafnrétti, valdeflingu og ábyrgð út frá skýrum markmiðum, skilvirkri og viðeigandi þjónustu við safnaðarstarf og stöðugri þróun í takt við breytingar í íslensku samfélagi. Traustir innviðir sem eru grundvöllur starfsemi og þjónustu og byggja á einfaldri og skilvirkri stjórnsýslu, traustur rekstri og fjárhag og mannauði sem nýtir möguleika sína til fulls í hvetjandi og lýðræðislegu starfsumhverfi þar sem jafnréttir í hávegum haft. Þessu grunnstóðum tengjast tiltæktir árangurstættir sem framkoma í stefnuramma og kirkjuþing og stjórnendur miðlægra starfsemi vakta reglulega á hverjum tíma. Markmið verða skilgreind á grundvelli stefnunar og lögð fyrir kirkjuþing ásamt áætlun stefnu áherslur á hverju ári. Grunngildi í allri starfsemi og þjónustu þjóðkirkjunnar er lögð áhersla á að í starfi þjóðkirkjunnar birtist í verki þau grunngildi kirkjunnar að vera ávallt, biðjandi, boðandi og þjónandi. Og þessu fylgir greinagerð sem að ýmislegt kemur fram í og við höfum nú rætt hérna í tengslu við önnur mál sem hérna hafa verið til umræðu vegna þessara stefnumótunarvinnu sem farið hefur fram. Og það er hérna með tilganginn með formlegri samþykkt kirkjuþings á heildarstefnu er að fyrirliggi skýr sýn þingsins og það er megin áherslur sem eiga að móta starfsemi þjóðkirkjunnar til framtíðar. Svo er einnig hérna tilgangurinn, þannig þjónar heildarstefna tilgangi eins konar sáttmála áherslur og forgang. Þannig að þetta er svona pínlítið eins og einhver stjórnarskrá sem við erum að leggja hérna fram og legg til að þetta mál fari í aðra umræðu og fari til hvað? Löggjafar? Allsherjarnefndar. Orðið er laust, enginn hefur hvatt sér hljóðs og er þá umræðu lokið og lagt er til að máli fari í síðari umræðu þeir sem geta samþykkt. Það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli fari í allsherjarnefnd, þeir sem geta samþykkt. Það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, þannig það er samþykkt samhljóða. Fyrir tekið þá 7. dagskrármál og biskup er með það líka. Agnes, ert þú tilbúin með það? Það er tillaga til þingsályktunar breyting á viðbragðsáætlun þjóðkirkjunnar. Flutta biskup Íslands, framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Já, hér er sem sagt tillaga breytingu á viðbragðsáætlun þjóðkirkjunnar því hún er auðvitað til. Þetta er bara breyting á henni sem hljóða þannig. Kirkjuþing 2001-2 samþykkir eftirfarandi breytingar á viðbragðsáætlun kirkjunnar. Í öðrum kafla hlutverk hópslysanefndar kirkjunnar samanber blaðsíðu 6 breytist liður C í D og nýr liður C verður til sem er svohljóðandi. Almannavarna ástand án stórslysa eða náttúruhamfara svo sem heimsfaraldur. Hópslysanefnd kemur saman eða heldur símafund sem fyrst eftir almannavarnar ástandi hefur verið lýst yfir. Hópslysanefnd er í viðbragðsstöðu vegna mögulegra beiðni aðstoð. Hópslysanefnd útfæri viðbragð í samráði við hlutaðeigandi yfirvöld. Hópslysanefnd er til taks ráðgjöf og stuðning við biskup Íslands og viðbrögð kirkjunnar í því ástandi sem er. 2. Í 3. kafla hlutverk prófasts á blaðsíðu 7 breytist liður C í D. D-liður verður C og nýr liður C verður til, svohljóðandi. Almannavarna ástand án stórslysa eða náttúruhamfara svo sem heimsfaraldur. Prófastur fær boð að almannavarnar ástandi hafi verið lýst yfir. Prófastur virkjar viðbragðsáætlun eftir því sem við á.
og ég held að þessi tillaga beri nú svolítið þess merki hvar við erum stödd í hérna á lífsins vegi í heiminum í dag vegna heimsfaraldursins sem hefur geisað og hefur ekki gengið yfir sennilega 100 ár. Þannig að við erum á þeim stað núna. Þannig að þess bætt við varðandi heimsfaraldur, ekki bara náttúruhamfarir eða stórslys. Og ég legg til að máli fari í aðra umræðu og er það ennþá allsherjar? Eða hvað? Allsherjar nefnt? Orðið er laust. Það væri náttúrulega hægt að afgreiða þetta mál með einni umræðu ef að þingheimur samþykkir það. Er þið tilbúin að samþykja það 7. mál fari bara í eina umræðu? Gjör svo vel að gefa merki, einhver á móti, að samþykk samhljóða, þannig að þá er þessu máli lokið. Fyrir er þá tekið 4. Jú, fyrirgefði, ég flýti mér mikið. Þá legg ég máli til samþykktar 7. mál, tillaga til þingsályktunar breytingu á viðbragðsáætlun til þess að geta samþykkt þessa þingsályktunartillögu, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, einhver á móti, samþykkt samhljóða. Þá ætla ég að taka fyrir 4. mál frá síðasta þingi og það er mál sem að biskup er með og tekur hún út í máls. Já, þetta er sem sagt mál sem er eins og máli sem var áðan sem er frá síðasta kirkjuþingi og tillaga mín er svo að þetta mál, ég ætla bara að draga þetta mál tilbaka. Þetta fekk ekki, þetta fór í nefnd en stoppaði þar og við það þarf að vinna þetta bara betur held ég. Þannig ég dreif þetta tilbaka. Lagt er til að málið sé dregið tilbaka þeir sem geta samþykkt, það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Þá tökum við fyrir líka 22. mál sem lifði á milli þinga og það er Kristján Björnsson, vígslubiskup sem er framsögumæður í þessu máli og tekur hann út í máls. Forseti, það er 22. mál á síðast þingi var afskaplega bundið þeim aðstæðum sem voru þá uppi í skipulagi kirkjunnar og það hafa breyst svo mikið. Ég hef dundað við að skrifa það algjörlega upp í miklu styttri útgáfu og miða við framkvæmdastjórn kirkjuþings en ekki kirkjuráð og vinna þetta allt öðruvísi út frá þeim ábendingum sem kom fram í fyrri umræðu á síðast kirkjuþingi. Og þannig að ég ætla að fá að draga þetta mál tilbaka núna og mun síðan sækja á forsætisnefnd að fá að leggja inn málið aftur hugsanlega á næsta fundi í nóvember eða eftir áramót. Takk fyrir. Lagt er til að málið verði dregið tilbaka, þetta er 22. mál. Þessi samþykkja það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti, enginn á móti, hann samþykkt samhljóða þá. Ætlar forseti að gefa 10 mínútna kaffihlé. Þetta er verðlaun fyrir hvað þið voru.
Fundi er framhaldið og fyrir er tekið 8. mál, það er fyrri umræða, tillaga starfsreglum kjör til kirkjuþings, flutta Bryndísi Möllu Elídóttur, Einari Má Sigurðarsyni og Margrét Eggertsdóttur og framsögumaður er Margrét Eggertsdóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég er hér með tillögu að starfsreglum kjör til kirkjuþings. 1. grein, kosning til kirkjuþings og fjöldi þingfulltrúa. Kosning til kirkjuþings fer fram á 4 ára fresti. Á kirkjuþingi eiga sæti 29 fulltrúar, 12 vígðir og 17 leikmenn. Kjördæmi kirkjuþings og skipting fulltrúa. Ég er sem að lesa þetta ekki vegna þess að þetta hefur ekkert breyst. Kosningaréttur við 3. grein, kosningaréttur vígðra. Kosningarétt til kirkjuþings á hver sá sem vígslu hefur hlotið og er þjónandi prestur eða djákni íslensku þjóðkirkjunar eða hjá íslensku söfnuðu þjóðkirkjunar erlendis og er í föstu launuðu starfi sem slíkur eða þjónandi prestur eða djákni sem lítur tilsjónar biskups Íslands og er í föstu og launuðu starfi á vegum stofnunar og eða félagasamtaka hér á landi. Prestur eða djákni í tímabundnu leyfi alltaf 2 árum nýtur kosningaréttar. Prestur sem settur til þjónustu tímabundið nýtur ekki kosningaréttar nema í þeim tilfellum þar sem ekki er skipaður prestur fyrir. Prestur sem sinnur auka þjónustu nýtur ekki kosningaréttar fyrir það embætti sem hann sinnur auka þjónustu í. Djákni skal vera ráðinn til að minnstakosti 1 árs eða ótímabundið til að njóta kosningaréttar. Prestur eða djákni sem látið hefur að þjónustu nýtur ekki kosningaréttar. 4. grein, kosningaréttur leikmanna. Kosningaréttur kirkjuþings sem leikmaður á hver sá sem er a. aðal- og varamaður í sóknarnefndum í 1., 2. og 3. kjördæmi samanber 2. grein. b. aðalmaður í sóknarnefndum í 4., 5., 7., 7., 8. og 9. kjördæmi samanber 2. grein. Þá skulu alltaf 7 kjörfulltrúar úr hverju prestakalli valdir af sóknarnefnd eða sóknarnefndum til viðbótar öðrum kjörfulltrúum samanber 1. málsgrein. 5. grein. Takmörkun á kosningarétti og kjörgengi. Biskupar og starfsmenn kirkjuþings og biskupsstofu njóta ekki kosningaréttar né kjörgengis. Sama gildur kennara við guðfræði og trúarbragðadeild Háskóla Íslands. 7. grein viðmið kosningaréttar, hún er nákvæmlega eins, ég lesa hann ekki. 7. grein kjörgengi. Kjörgengur til kirkjuþings er hver vígður maður sem á kosningarétt samkvæmt 3. grein. b. Hver leikmaður sem hlotið hefur skírn í nafni heilarar þrenningar, skráður er í íslensku þjóðkirkjuna og hefur náð 18 ára aldri og hefur meðmæli sinnar sóknarnefndar. Hver sá sem fullnægir skilyrðum 1. málsgreinar skal hafa óflekka mannorð. Enginn samkvæmt 2. málsgrein telst hafa óflekka mannorð sem hlotið hefur dóm fyrir refsivert brot og refsingar óskilorðsbundið fangelsi frá þeim degi sem dómur er uppkveðinn og þar til afplánun er að fullu lokið. Kjörgengi skilyrði skulu vera uppfyllt 1. apríl það ár sem kosning fer fram. 8. grein hvar kosningaréttar og kjörgengi skuli notið. Það er engin breyting þar. 9. grein rafræn kjörskrá. Kjörskrá skal vera rafræn og annast kjörstjórn gerð hennar á grundvelli gagna frá Þjóðskrá Íslands og vinnsluheimilda þaðan ef við á. Kjörskrá skal vera aðskilin frá kosningahluta kosningakerfisins og það skulu koma fram upplýsingar kjördæmi, nafn kjósanda, lögheimili, kennitölu og kyn. Ég held að það sé ekkert nýtt í þessu annað eða yfirleitt. 10. grein leiðréttingar og kjörskrá, þar er heldur engar nýjungar. 11. grein frambúða kynninga til kosninga kirkjuþings.
Kjörstjórn auglýsir á vefsvæði Þjóðkirkjunnar og öðrum fréttamilum eigi síðar en 25. febrúar á því ári sem kjósa skal eftir frambóðum til kirkjuþings. Þeir sem hyggjast bjóða sig fram til kirkjuþings skulu hafa tilkynnt kjörstjórn frambóð sitt skriflega eigi síðar en 15. mars það ár sem kjósa skal. Kjörstjórn getur óskað eftir því að sá sem hyggst bjóða sig framvísi staðfestingu eða gefi kjörstjórn heimil til að afla gagna er sýni kjörgengi hans, samanber 7. grein. Frambjóðendur í hverju kjördæmi skulu ekki vera færri en sem nemur fjölda aðal- og varamanna til samans, annars vegar í kjördæmi vígðra og hins vegar leikmanna. Ef ekki berast nægilega mörg framboð skal kjörstjórn svo fljótt sem auðið gera uppstillingarnefnd kirkjunar viðvart. Skal uppstillingarnefnd tilnefna þá frambjóðendur sem ávantar. Skal sú tilnefning hafa borist kjörstjórn eigi síðar en 31. mars það ár sem kjósa skal ásamt samþykki hlutaðeigandi. Prófastar tryggi að framfari kynning á frambjóðendum í prófastæminu. 12. grein framkvæmd og fyrirkomulag kosningar. Atkvæðagreiðsla til kirkjuþings skal vera rafræn. Sá einn sem skráður á kjörskrá og hefur aflað sér fullnægjandi auðkenningar, samanber 4. málsgrein, getur nýtt kosningarétt sinn. Kjörstjórn ákveður nánari framkvæmd kosningana en rekstrarskrifstofa Þjóðkirkjunnar skal sjá til þess að aðgangur sé tryggur að öruggu kosningakerfi. Tryggt skal að kosningakerfi það sem notað sé þannig úr garði gert að ekki sé hægt að breyta atkvæði án þess að það sé greinanlegt. Óheimilt að kanna hvernig kjósandi greiddi atkvæði í kosningakerfinu. Við atkvæðagreiðslu skal kjósandi nota almenna innskráninga þjónustu sem kjörstjórn ákveður, svo sem rafræn skilningi eða íslíkir þjóðskrár Íslands og skal kjósandi auðkenna sig á fullnægjandi hátt áður en að greiðir atkvæði. Kjósandi greiðir atkvæði á þann hátt að hann merkir við jafn mörg nöfn frambjóðanda sem nemur fjölda aðalmanna í viðkomandi kjördæmi. Greiði kjósandi ekki atkvæði á þann hátt sem greinir í 5. málsgrein atkvæði hans ógilt og sama gildir autt atkvæði. Atkvæðagreiðsla skal fara fram á tímabilinu 1. til 20. maí á því ári sem kjósa skal en atkvæðagreiðsla skal standa yfir í 5 sólarhringa samfellt. Kjörstjórn auglýsir á vefsvæði Þjóðkirkjunnar og öðrum fréttamiðlum hvenær kosning hefst og hvenær henni lýkur. Auglýsing skal birt að minnskosti viku áður en kosning hefst. Allar upplýsingar undirbúning og framkvæmd kosninga skulu vera aðgengilegar á vefsvæði Þjóðkirkjunnar, rekstrarskrifstofu Þjóðkirkjunnar og hjá prófastum. Prófastar hvetji fulltrúa til að nýta kosningarétt sinn. Svo 13. grein, afkóðun og talning atkvæða, það engin breyting. 14. grein, niðurstöðu kosninga. Þeir sem flestir merkja við með atkvæði sínu eru kjörnir aðalmenn í hverju kjördæmi fyrir sig og skal fjöldi atkvæða ráða röðum þeirra. Varamenn eru þeir sem næstir koma að atkvæðum eftir aðalmönnum og skal fjöldi atkvæða ráða röðum þeirra. Hafi 2 eða fleiri hlotið jafnmörg atkvæði og geta ekki báðir eða allir náð kjöri, ræður hlutkesti. Kjörstjórn staðfesti niðurstöður og birtir á vefsvæði Þjóðkirkjunnar nöfn þeirra sem kjörnir hafa verið svo fljótt sem verða má. Niðurstöður kosningaþáttöku í hverju kjördæmi skulu ennfremur birtar á vefsvæði Þjóðkirkjunnar. 15. grein útgáfu kjörbréfa, það hefur ekki breyst. 16. grein innköllun varamanna. Ef kirkjuþingsmaður andast á kjörtímabilinu forfallast tímabundið eða varanlega eða missir kjörgengi sitt í kirkjuþings, tekur varamaður hans sæti í þeirri röð sem hann tilkjörinn. Hafi kirkjuþingsmaðurinn gegnt embætti forseta kirkjuþings, skal kirkjuþing kjósa til embættisins að nýju. Varamaður tekur sæti aðalmanns í föstum þingnefndum og þarf ekki að kjósa að nýju sæti aðalmanns. 17. grein meðferð gagna eftir að talningu lokið, hún hefur ekki breyst. 18. grein uppstillingarnefnd. Kirkjuþing kýs uppstillingarnefnd Þjóðkirkjunnar. Í uppstillingarnefnd Þjóðkirkjunnar eru 9 menn, 1 úr hverju prófastæmi. Kirkjuþing kýs í nefndina til 4 ára á 3. reglulega kirkjuþingi eftir síðasta kjör til kirkjuþings. Formaður og varaformaður skulu kosnir sérstaklega úr hópi nefndamanna.
Forsætisnefnd kirkjuþings skipar þá sem kirkjuþingsfulltrúa kusu í uppstillingarnefnd þjóðkirkjunnar. Í uppstillingarnefnd skulu hvorki vera kirkjuþingsmenn eða varamenn þeirra, né starfsmenn eða starfsfólk í föstu launuðu starfi hjá þjóðkirkjunni. Uppstillingarnefnd er ályktunar hæf ef minnst 2/3 nefndamanna mæta á fund. Nefndin er heimilt að nota fjarfundabúnað í störfum sínum. Uppstillingarnefnd færi gerðabók þar sem skrá skal meginatriði funda og ákvarðanir. Aðsetur nefndarinnar skal vera á biskupsstofu sem sér henni fyrir aðstoð og þjónustu. Kostnaður við störf nefndarinnar greiðist af þjóðkirkjunni. Nítjánda grein kjörstjórn þjóðkirkjunnar. Það er engin breyting þar. Og ekki þarna yfirstjórn. 20. grein yfirstjórn þjóðkirkjunnar, það er heldur engin breyting nema þetta með að kostnaður af starfum yfirkjörstjórnar greiðist af þjóðkirkjunni. Og kærur til yfirkjörstjórnar 21. grein, það er heldur enga breytingar. Við breytum engu þetta. 22. grein frávísun kæru, 23. grein úrskurður yfirkjörstjórnar og síðan er það 24. grein gildistaka. Starfsreglur þessar sem settar eru samkvæmt heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna nr. 77/2021 öðlast gildi 1. janúar 2022. Frá sama tíma falla brott starfsreglur kjör til kirkjuþings nr. 1075/2017 með síðari breytingu. Og greinargerð. Kirkjuþing 2020-21 kaus 3 manna nefnd til að endurskoða starfsreglur kjör til kirkjuþings og starfsreglur kosningu biskup Íslands og vígslubiskupa og semja tillögur að nýjum starfsreglum. Tillögurnar áttu að miða einkum að því að tryggja að kosningakerfi þjóðkirkjuna væri lýðræðislegt og að jafnræðis yrði gætt. Í greinargerð málsins kom fram að eins og núverandi kjördæmaskipun er háttað er mikið misræmi milli fjölda þjóðkirkjufólks á bakvið sæti kirkjuþingsfulltrúa og getur þar verið alltaf 4-faldur munur. Í greinargerðinni var lagt til að leitast yrði við að jafna þennan mun og draga úr misvægi atkvæða. Í umræðum á kirkjuþingi kom fram að mikilvægt væri að líta til fleiri þátta og að brýnt væri að efla þáttöku í kosningum til kirkjuþings og í biskupskjöri og vekja áhuga þjóðkirkjufólks á störfum þingsins. Einnig kom fram í umræðum mikilvægi þess að hafi væri yfir vafa hverjir nytu kjörgengis. Nefndin kannaði annars vegar misvægi atkvæða og hins vegar fjölda greiddra atkvæða baki hverju þingsæti. Þó misvægi sé í atkvæðum út frá fjölda þjóðkirkjufólks er einnig áberandi hver þáttaka í kosningum til kirkjuþings er dræm og mun betri á landsbyggðinni en í kjördæmum Suðvesturhorns. Þannig eru fleiri greidd atkvæði að baki leikmönnum af landsbyggðinni og telur nefndin því forgangsmál að efla kosningaþáttöku áður en fari verður að endurskoða misvægi atkvæða út frá fjölda þjóðkirkjufólks að baki hverju atkvæði. Mikilvægt er að hver kirkjuþingsfulltrúi sér meðvitaður að honum ber að gæta hagsmuna þjóðkirkjunar á landsvísu þó hann sé fulltrúi ákveðis landshluta. Núverandi kjördæmaskipan tryggir breiða þáttöku fulltrúa af öllu landinu, bæði leikra og víðra, sem endurspeglar á kirkjuþingi þá þjóðkirkju sem býður upp á öflugt starf í öllum prófastæmi landsins. Nefndin telur því rétt að halda núverandi kjördæmaskipan og fjölda kirkjuþingsfulltrúa sem reynst hefur vel en að efla skulu kosningaþáttöku. Tryggt sé að kosningar verði lýðræðislegar og að engar skorður verði settar á atkvæði fólks, enda slíkt í andstöðu við kosningarétt hvers manns. Ég ætla ekki að fara hér í greinarnar, en mér langar bara að þakka þeim Einari Má og Bryndísi Möllu fyrir gott samstarf í nefndinni og við vorum einróma sammála það sem hér hefur verið lagt fram og þakka ég bara fyrir. Þar sem að mál númer 31 er samskona mál tillaga af starfsreglum breytingu á starfsreglum kjör til kirkjuþings
að þá leggur forseti til að þessi mál verði rætt saman. Samþykkir þingheimur það? Gjör svo vel að gefa merki að þið samþykkir það. Þá verður þau rætt saman og þá tekur til máls í 31. máli, það framsögumaður, það Arna Grétarsdóttir. Forseti, ég flyt hér tillögu að starfsreglum breytingu á starfsreglum kjör til kirkjuþings, númer 1075/2017 með síðara breytingum. Kirkjuþing 2021-2022 samþykkir eftirfarandi breytingu á ofangreindum starfsreglum. 4. grein starfsreglana orðist svo: kosningarétti kirkjuþings á hver leikmaður sem skráður í íslensku þjóðkirkjuna og náð hefur 18 ára aldri. Kosningaréttur fylgir kjördæma skipan samanber 2. grein og miðast við lögheimili eins og það skráð 1. apríl það ár kosning fer fram. 2. grein, starfsreglur þessar eru settar eru með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna, nr. 77/2021, öðlast gildi við birtingu á opnum vef þjóðkirkjunar. Og ég ætla að lesa greinargerðina. Ný þjóðkirkjulög sem tóku gildi 1. júlí 2021 og okkur vel kunnugt gera ráð fyrir auknu vægi kirkjuþings sem varðar fjárstjórnarvald. Stefnumótandi ákvarðanir kirkjuþings hafa í gegnum fjárstjórn mikið að segja það hvernig kirkjumál þróast á næstu árum. Í nýju þjóðkirkjulögunum kveða á að grundvallarreglum jafnræðis og lýðræðis í starfsháttum þjóðkirkjunar sé haldið í heiðri, samanber 4. grein lagana. Stefnumótunar vegferð kirkjunar skila nú til kirkjuþings niðurstöðum varðar helstu áherslumál ásamt heildarstefnu þjóðkirkjunar sem við vorum að ræða hér áðan fyrir í dag. Heildarstefnan og áherslumálin niðurstaða þeirra rétt tæplega 100 manna stefnumótafundar þar sem rík áhersla var lögð á lýðræði og valdeflingu í störfum kirkjunar. Aukin þáttaka þjóðkirkjufólks ásamt meðvitundum lýðræðisleg áhrif mikilvæg fyrir kristni og kirkju. Í þessu ljósi þykir rétt að breyta 4. grein starfsregla kjör til kirkjuþings á það veg að kjörgengi og kosningaréttur leikra og kirkjuþingi fylgist að. Nú það aðeins sóknarnefndir og þá varamenn í sóknarnefndum sem hafa kosningarétt og þykir rétt að efla grasrót kirkjunar með þeim hætti að allir skráðir félagar í þjóðkirkjunni fái að njóta þeirra réttinda að kjósa og fulltrúa til setu á kirkjuþingi innan þess kjördæmis sem fólk hefur lögheimili og hverfa þar með frá 2 þrepa fulltrúa lýðræði. Rétt einnig að miða við 18 ára aldur til samræmis við 7. grein kjörgengi til kirkjuþings. Þar sem ekki til gagnagrunnur skýrða einstaklinga það vandkvæðum bundið að sækja staðfestingarvottorð skýrð. Það því ekki lagt til að skýrð sé skilyrði kosningaréttar. Það skilyrði þó að finna í 7. grein núgildandi starfsregla en ekki flutningsmönnum kunnugt að það hafi verið kannað eða skýrnavottorð krafist í tengslum við framboð kirkjuþingsfulltrúa leikra. Umræða almenna kosningu til kirkjuþings hefur átt sér stað á vettvangi kirkju og kirkjuþings árabil og þetta þekkjum við mjög vel. Á kirkjuþingi árið 2017 voru núgildandi starfsreglur kjör til kirkjuþings endurskoðaðar og þær breytingar sem gerðar voru þá tóku ekki til þeirra breytinga sem hér lagt til og enn erum við að endurskoða þessar starfsreglur og ekki það lagt heldur til í því máli sem hér var flutt áðan. En þá var samt þarna 2017 komið á samræmi kjörgengis og kosningarétta vígra, það samræmi þarna á milli. Þjóðkirkjuaðild skýrn og 18 ára aldursmörk kjörgengra leikra var sett inn en kosningaréttur var bundin við setu í sóknarnefnd. Þá var komið á rafrænni kosningu til kirkjuþings. Kosning leikmanna til kirkjuþings gerir ráð fyrir 2 milliliðum fulltrúa lýðræðis. Það þjóðkirkjufólk kýs í sóknarnefndir og sóknarnefnda fólk og þá sömu varamenn kjósa til kirkjuþings. Beint lýðræði gæti nefnilega aukið áhuga á stórum og mikilvægum málum kirkjunar og virkjað fólk hreinlega bara til þáttöku. Og telja flutningsmenn að við þau tímamót breytinga sem kirkjan gengur nú í gegnum
sem sagt blasi við ný og breytt staða tækifæra sem kallar á aukna þáttöku þjóðkirkjufólks. Að þetta sé í raun og veru afleiðing eins og svo mörg önnur mál sem við höfum verið að fara í gegnum núna á þessu ári af þessum nýju þjóðkirkjulögum. Tæknileg útfærsla á rafrænni kosningu er ekki hindrun eins og oft hefur verið haldið fram þar sem starfsreglurnar gera nú þegar ráð fyrir rafrænni kosningu og tæknilegir innviðir því til staðar. Þjóðkirkjan fær sem sagt aðgang að félagatæli sínu gegnum þjóðskrá og það er ekki talin að sé aukinn kostnaður sem að falli til við samþykkt þessara tillögu. Og þar sem að þetta mál er sem sagt tillaga að breytingu á starfsreglum sem eru núna þegar við gildi á meðan að málið sem að var þarna flutt áðan sem er bara ljómandi gott í heild sinni að þá en sömu grein er að ræða, 4. grein og því leggjum við þetta til að þetta verði skoðað vel og vandlega og rætt hér. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honum Hreinn Hákonarsson. Forseti, kjör til kirkjuþings. Áttunda mál sem hér liggur fyrir og er lagt fram af nefnd sem var falið að skoða málið er í öllum aðalatriðum mjög vel unnið og góðar tillögur. Og í sjálfu sér hægt að afgreiða samþykkið bara eins og lítur út. Það er þó hægt að gera athugasemdir við það eðli málsins samkvæmt. Ég velti til dæmis fyrir mér hvort að það raski einhverju jafnvægi þó að allir aðal og varamenn kjósi til kirkjuþings á öllu landinu en ekki bara í tilteknum kjördæmum. Að því þetta er í kjördæmum þá sé ég ekki að það sé verið að halla á einni einn þó að út á landi fái allir að kjósa sem eru aðal og varamenn. Kannski þá ekki síst í því ljósi að það hafa orðið dálítið sameiningar sem hafa þá fækkað kjörmönnum. Þannig að þetta gæti þá komið til mótvægis við það. Síðan er þessi tillaga að bæta við alltaf 7 kjörfulltrúum úr hverju prestakalli sem sóknarnefnd kýs. Það er ágætis skref til þess að opna þetta því við erum örugglega á leið til að opna þetta alls saman. En það verður að taka tillit til þess að kosning til kirkjuþings fer fram eftir örfáa mánuði. Og það er ekki nokkur leið að fara að gera einhverjar stórkostlega breytingar á þessu systemi núna. Ég myndi ætla að það þyrfti heilt kjörtímabil ef við ætlum að fara að taka verulega stór skref í opnun á þessu eins og lagt er til hér í 31. máli. Það þarf gríðarlega yfirlegu til þess að koma slíku í kring ef við ætlum ekki að misstíga okkur hrapalega. Og til dæmis bara meðan við vitum ekki af hverju kosningaþátttaka þeirra sem eiga að kjósa núna er svona lítil. Af hverju er hann svona lítil? Við vitum það ekki. Og það er eitt af því sem þarf að greina. Við þurfum að komast að því af hverju menn kjósa ekki til kirkjuþings. Og í því samhengi án þess að það sé neitt aðalatriði þá vil ég gera breytingar á starfsreglum sóknarnefndir þannig að kosningarétturinn sé ekki bara réttur heldur er kosningarétturinn í þessu tilfelli skylda líka alveg bara eins og skila ársreikningi eða hvað annað sem sóknarnefndum er falið að gera og skulu gera.
Þetta er ekki bara einhver hipsum haps réttur sem menn hafa eins og menn hafa kostningarétt í alþingiskostningum eða sveitarstjórnarkosningum. Þar má einu gilda hvort maður nennir að fara að kjósa eða ekki, en í þessu tilfelli þá eru sóknarnefnda fólk og varamenn í ákveðnu hlutverki. Það hefur verið treyst fyrir því að sitja í sóknarnefndum og hluti af því er að kjósa til kirkjuþings. Og það þarf bara að vera ákveðin viðhorfsbreyting þannig að menn taki þessu alvarlega en ekki með einhvern léttúð. Sko. Þetta er ekki bara réttur, þetta er ekkert síður og fyrst og fremst skylda. Ég hamraði á þessu í mínu kjördæmi, Eyjafjarðarþingi að Prófastsdæmi, fyrir síðustu kirkjuþingskosningar. Ég held ég hafi, ég sendi einhverja kynningu á sjálfur mér, einhver var nú að gera það. Og síðan sendi ég nokkur bréfi viðbót þar sem var fyrst og síðast hamrað á því að þetta væri hlutverk sóknarnefnda. Ég veit ekki hvort það var þess vegna eða út af einhverju öðru að kosningaþátttaka þar var að því er með minnir 44% og svo best á landinu. Samt var hún sko allt og lítil sko. Þetta ætti að vera kosningaþátttaka upp á góð 90% sko. Ættum við geta sætt okkur við neitt minna sko. Þetta er það sem við verðum að berjast í og vinna í og það er gerðar klárlega tillögur og tilraunir til þess í tillögu nefndarinnar í 8. máli og ef eitthvað er þá verðum við að bæta þar í sko. Og ég er alveg sannfærður það að þar mun sóknarsambandið og leikmannaráð eða leikmannastefna, hvað kallið það, leggja sitt lóð á þær vögaskálar. Vonandi þá búið að sameina þessi fyrirbæri. Og ég lít á það sem að eitt af helstu markmiðum sóknarsambandsins, að við lítið á þessum frá upphafi, að tryggja framboð til kirkjuþings og einnig að efla þátttökuna. Svo kannski bara rétt á lokum 31. mál. Ég er svo sem búin að lýsa því yfir að ég tel það ekki framkvæmanlegt á þeim stutta tíma sem er fram á kosningum. Ég held hins vegar við séum öll á þessari leið en það þarf gríðarlega undirbúningsvinnu og greiningu áður en við getum tekið svona skref, hvort sem að það er svona stórt eða eitthvað í áttina að þessu. Og ég hefði viljað að það ágæta fólk og skynsama sem að þarna stendur að baki 31. máli hefði lagt fremur fram þingsályktun eða einhvern veginn komið því á framfæri að strax á næsta hausti hjá nýkjörnu kirkjuþingi að það skipaði nefnd til að fara yfir þessi mál og hafa það góðan tíma fyrir sér til að koma með niðurstöðu fyrir þar næstu kirkjuþingskosningar. Það væri farsæl og góð afgreiðsla af málinu. Það eru núna á mælendaskrá 2, 4, 6, 8, það eru 9. Forseti hefur hugsað sér að stytta aðeins ræðutímann, það bætist við, þannig að það er ekki víst að við getum klárað umræðinu í kvöld, en til máls tekur Hreinn Hákonarson og eftir honum er Hjalti Hugason. Forseti, það er tvennt sem ég gerir athugasemd við
í tillögu númer 8 og er fremur hlindur tillögu númer 31. En það sem ég ger athugasemd við og það er í 7. grein og snýst kjörgengið. Hverjir eru kjörgengi til kirkjuþings? Það segir hver vígður maður sem á kosningarétt samkvæmt 3. grein. Hver leikmaður sem hefur hlotið skírn í nafni heilagra þrenningar. Er ekki gert ráð fyrir því að hinn vígði sé skírður í nafni heilagra þrenningar. Ég býst við að þeir sem sömdu þetta hafi bara gengið út frá því. En til undantekningar frá öllum reglum. Stundum hef ég velt því fyrir mér hvort ég væri óskírður. Það var margt á reiki í mínu uppeldi og móðir mín sagði mér að ég hefði verið skírður á aldrinum svona 3 til 5 ára í Dómkirkjunni í Reykjavík af séra Bjarna Jónssoni. Og ég hef nú við svona góð tækifæri reynt að leita að því í prestsþjónustubókum en ekki fundið enn. En hef treyst á að sá ágæti maður sem femdiði mig þegar ég var 15 ára gamall, séra Jón Auðuns, hafi athugað það hvort að þessi úlingur væri ekki skírður. Tillaga númer 31, hún nefnilega tekur þetta út vegna þess að þetta getur verið vandkvæðum bundið að finna út hvort fólk er skýrt eða ekki. En það er annað og það er í B-lið líka sem ég geri athugasemd við og ég held að það sé mjög ólýðræðislegt þegar farið að krefja mann meðmæli sóknarnefndarinnar. Hvað ef hann á einhvern sér óvinveittan í sóknarnefnd og vill ekki gefa honum meðmæli? Á það að koma í veg fyrir kjörgengi? Er það lýðræðislegt? Þetta finnst mér vera fráleitt og mjög ólýðræðislegt og ætti að taka út þá ekki að vera bundið einhverju meðmælum fólks út í bæ hvort þú hefur kjörgengið ekki, að mínum mati. Til máls tekur Dr. Hjalti Hugason og eftir honum er Anna Guðrún Sigurjónsdóttir. Forseti, varðandi 8. mál þá er ég bara með 2 fyrirspurnir og annað lítur að varamönnum og samkvæmt 14. grein og þá langar mig til þess að spyrja hvort að það sé ekki réttu skilningur að fjöldi varamanna sé bara ótiltekinn og það sé gengið á röðina eftir þeirri röð sem fólk fær atkvæði. Þá á ég við þessa stöðu sem kom upp fyrir nokkru að það var ekki hægt að fullmanna kirkjuþingið vegna þess að kjörnir varamenn úr röðum leikmanna höfðu tekið vígslu og gátu því ekki setið þingið, þannig að það er eiginlega, held ég bara, góð regla að þetta sé opið og svo sé gengið á listan eftir þörfum, ef við getum orðað það þannig, eða tiltaka fjöldan og hafa hann þá ríflegan, þetta gæti endurtekið sig. Síðan langar mig til að spyrja líka varðandi 12. greinina sem að fjallar framkvæmd kosninga og 18. greinina sem að lítur að uppstillingarnefndinni. Í næst síðustu málsgrein í 12. greininni er talað að sem sagt sú nefnd sem vinnur að framkvæmd kosningarna skuli hafa aðsetur á rekstraskrifstofu þjóðkirkjunnar en í 18. greininni þar sem uppstillingarnefndin er nefnd þá er talað að hún hafi aðsetur á biskupsstofu. Spurningin er hvort að þetta sé ósamræmi eða hvort þetta sé bara ákveðin hugsun þarna á bakvið sem að væri það bara gott að skýra. Nú varðandi 31. málið þá er þetta náttúrulega lýðræðismál og þess vegna í samræmi við, ekki bara í anda núgildandi laga, heldur í samræmi við núgildandi lög og sem sagt eitthvað sem að hlýtur að vera stefnt að í framtíðinni. En það eru ýmsar hliðar á þessu einmitt vegna þess hve skammur
fresturinn fram að næstu kosningum og Stefán benti á það og ég held að verði að hugleiða það og ég ætla bara að nefna einn þátt sem mér sjálfum hefur óað við, eins ég veit náttúrulega ekki hver kjörsóknin var mikil síðast en Stefán benti á að það væri víða pottur brotin í því að menn nýttu kosningarétt sinn eða gengdu kosningaskyldu sinni eftir atvikum. Það sem ég óttast svolítið, það ef að til dæmis næstu kirkjuþingskosningar yrðu algjörlega opnar. Hvað gerist ef að kjörsóknin reynist alveg hverfandi í raun og veru? Og af því að við erum að tala ímynd og ímyndarsmíð og annað þessar, þá myndi ég álita að það gæti orðið mjög mikill skellur fyrir þjóðkirkjuna ef það væri eins og slegið á þessa útréttu hendi og það yrði ábyggilega túlkað á ýmsa vegu og ekki endilega jákvætt á allan hátt. Kannski óþarf að nefna dæmi en við munum umræðuna eftir kristnihátíðin á Þingvöllum. Ég skal ekki taka afstöðu til þess hvort að hún var fámenn eða fjölmenn en hún þótti fámenn og það var notað í þó nokkuð langan tíma. Þannig að ég hallast að því að þetta þurfi að hugsast vel og það þurfi að vinna markvisst að því að koma á þessum lýðræðislegu kosningum en hvenær komin tími til þess. Svo áhugavert atriði þarna með skírnina, að gera skírnina að skilyrði fyrir kosningarétti og eða kjörgengi og þetta eitt af svona dálítið stórum kirkjuréttarlegum atriðum sem að þyrfti nú ábyggilega einhvern tímann að taka umræðu það að segja út frá kannski svona þjóðkirkjusjónarmiði þá kannski óeðlilegt að gera mjög harða kröfu skírn en það hefur þó orðið kirkjum erfitt að hafa stóran hóp innan sinna vébanda fullgildum félögum með full réttindi án skírnar og þetta hefur sem sagt orðið allavega umræðuefni ef ekki vandamál í ekumenísku samstarfi. En sem komið held ég að við álitum öll að skírnar siðurinn eða skírnar tölfræðin eða hvernig við orðum það sé frekar há hjá okkur og þessir óskýrðu eða sem sagt virku þáttækjendur í kirkjunni séu frekar fáir, við vitum kannski ekki það en þetta varð stórt mál fyrir nokkuð mörgum árum í einn af grannkirkjum okkar. Ég vil svo taka undir með Hreini þar sem að hann talaði sem sagt meðmælin. Ég held að það verður nú að hugsast mjög vel hvort að staða fólk segja að vera háð einhverjum meðmælum og hvort að nægi þá einn meðmælandi eða hvort þetta verður fleiri, ég held að þetta sé bara óheppilegt. Og síðan í lokin bara þá myndi ég velta því fyrir mér hvort að væri hægt að ná markmiðum 31. málsins að einhverju leyti gegnum 8. málið með því að gera meiri opnun heldur en það talað það talað að fjölga kjörmönnum 7 það ekki? Eitthvað sem mælir með að fjölgunin verði bara mun ríflegri, það að segja að það sé tekið fyrsta skrefið núna að vera með dálítið stóran kjörmannahóp en það kann að vera að talan 7 sé hérna á einhvern nátt hugsuð og það séu einhver skilyrði þarna fyrir hendi sem að ég sé ekki en málinn náttúrulega bæði góð en mjög mikið umhugsunaratriði hvar hratt getum við farið í opnar kosningar. Til máls tekur Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og eftir henni Steindór Haraldsson. Forseti, ég ætla að þakka ykkur fyrir mjög góða vinnu og þarfa vinnu. Við vorum öll sammála það í upphæð þessa kjörtímabils að það hefði nú ekki verið neitt sérstaklega gaman að bjóða sig fram og annað fyrir tæpum 4 árum síðan, eða tæpum 4.
Ég ætla aðeins, ég er í megin hluta sem sagt sammála áttundamáli, en það eru nokkur atriði sem að mig langar aðeins að hnýta í og spyrja nánar út í. Í 4. greinin talað 7 auka fulltrúa. Þetta á við í öllum kjördæmum, öllum sóknum það ekki? Nei, hver prestakalli? Prestakallin eru mjög stór. Svo ég taki bara mig sem dæmi. Og Lindakirkja nú farin að nálgast okkur í Grafarvoginum og eflaust fleiri sóknir á höfuðborgarsvæðinu. En það búa 20.000 manns í Grafarvoginum. 60% þeirra í þjóðkirkjunni. Hvernig á ég að velja 7? Ef ég á að velja starfsfólki hjá mér, þá býr það ekki einu svona allt í hverfinu. Á ég að segja að þú mátt vera en ekki þú. Þannig ég hef smá áhyggjur af því hvernig ég vel þessa 7 fulltrúa. En það er annað sem ég langar til að minna á. Hér fyrir nokkrum klukkutíma síðan þá samþykktu við 17. mál frá því á síðasta þingi. Með því að samþykja það þá feldum við niður síðustu reglur val og veitingu. Þar voru kjörnefndir í hverju einastu sókn. Hjá mér eru 29 manns, ekki allt sóknarnefndafólk. Það er ekki öll sóknarnefndum mín í kjörnefndum. Það er fólk út úr hverfinu, fólk sem kom ég vel að fyrra bræð og sagði, hæ, ég vil fá að vera með. Getum við kannski tekið kaflanum kjörnefndirnar og slæta þeim hingað inn? Mér minnir 11 manns hafi verið lágmark og 11 til vara. Getum við aðeins íhuga þetta, getum við skoða þetta? Við getum nýtt kjörnefndirnar líka til að kjósa biskup sem verður hér rætt á eftir. Og hvers skiptir sem við þurfum að kjósa eitthvað. Þetta er bara vegna þess að mér þykir voðalega sárt að þurfa eftir þetta þing að þurfa að senda tölvupóst til kjörnefndinni og segja þakka ykkur fyrir velunnin störf, við höfum ekki þurft að kalla ykkur til síðastliðin ár og það er búið að leggja nefndin ykkar niður. Varðandi 11 greiningar, 11 greina, mér finnst vanta þar inni að við ættum að kynna okkur, allir frambjóðendur ættum að fá að kynna sig á vef þjóðkirkjunnar líka. Það er bara óskup einfalt. Þetta er bara ein vefsíða sem er sett upp, það tekur ekki langan tíma og þegar frambúðin eru komin fram og með bara frambúðinu þá skilum við bara andlitsmynd af okkur og greinagerðin og öðru og þetta er bara komið inn á ekkert allt og langan tíma, við erum ekki það mörg. 12. greinin varðandi kosningakerfið. Það var mjög flókið að kjósa síðast. Það var mjög erfitt að kjósa, þetta var falið á síðunni. Við þurfum að tryggja þetta að inngangurinn inn í kosningakerfið sé á forsíðunni. Það við megum ekki gefa þessum aðilum sem að hafa rétt til að kjósa okkur það erfitt fyrir. Ég man eftir símtali frá manni úr annarri sókn sem var að reyna að komast inn til að kjósa, hann gat það ekki og eina sem hann hafði var það að ég hefði gefið upp símanúmerum mitt á kynningunum minni sem ég fekk að setja inn á síðu prófastæmisins. Og þannig var ég einhvers stödd út í bæ að reyna eftir lélegu minni að lóðsa manninni gegnum þetta. Ég ætla að vona hann hafi komist inn. Já, svo er annað varðandi kosningarnar sem við þurfum að passa okkur á að gera. Við erum núna, það er allavega eitt kjördæmi sem er orðið algjörlega varamannalaust. Við þurfum eiginlega að passa það að það séu aðeins fleiri menn sem bjóða sér fram heldur sætinu laus og halda utan varamannalistan þannig að þó það sé bara birt 2 nöfn að við vitum hver er númer 3, 4 og 5 ef eitthvað kemur upp á. Varðandi meðmælin, mér langar aðeins að fá skýring á því hvernig það er hugsað og á þetta kannski aðalega við ef fólk utan sóknarnefnda er að bjóða sig fram. Að það sé einhver sem mæli fram. Voru ekki eitthvað tíman sóknarnefndir sem tilnefndu fulltrúa sem bjóðu sig fram og það var tekið út af einhverja ástæðu. Varðandi 31. málið, mér finnst þau að stefna þangað. En, nú er ég sammála núna Stefáni, við erum bara ekki komið þangað, við gætum verið komið þangað eftir 4 ár, en við þurfum að vita á hverju kirkjufólkið okkar, fólki sem starfar í kirkjunni, á hverju það er ekki að kjósa, áður en fyrir að bjóða öllum öðrum að kjósa. Ég held við þurfum að komast að þessu. Hluti til var að það var erfitt að kjósa, en ég er í kjördæmi þar sem að ég man ekki hvað margir geta kosið. Ég reikna með það sé yfir 100 manns, yfir 120 jafnvel. Ég er með 22 atkvæði og ég er með flest atkvæði á fólkinu, sem sagt, kirkjuþingsfulltrúum í mínu kjördæmi hérna. Mér finnst þetta ekkit sérstaklega þægileg aðstæða. Það eru 18 manns aðal og varamenn í sóknarnefndinni hjá mér. Þið sjáu það alveg
þetta er ekki boðlegt. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum Gísli Gunnarsson. Forseti, þakka þessar tillögur. Ég varðandi áttunda málið, þá var ég mjög ég velti mjög mikið fyrir mér eftir síðustu kosningar að hverju kosningaþátttaka var svona léleg. Ég held að það sé út af rafrænni kosningu. Ég held að það var rétt sem Anna var að segja að það var bæði flókið og svo bara nefndi fólk ekki að standa í þessu. Og áhugin var ekkert mikið meira en þetta og svo framvegis. Það var svona erfitt að eiga við þetta á margan hátt og ég held að rafræn kosning hafi dregið úr kosninga. Ég get ekki lagt þetta sem rannsókn á borðið en þetta er svona það sem ég hleraði af fólki. Ég hef heyrt þetta frá fleirum. Það má sjálft bæta þetta. Það þarf að kynna kosninguna miklu betur. Hún þarf að vera mjög aðgengileg. Sumir hafa ekkert, það er fólk út allt land sem hefur ekki tölvu aðgang. Ég veit hvað eru margir sóknarnefndarformenn eða voru núna á síðustum vetri sem ekki voru með e-mail, þeir voru 28. Það er að vísa ekkert margir af 260 manns, en samt er það. Hvað eru þá margir sem að getur maður ímyndið sér að hefðu ekki tölvuaðgang? Þetta er bara ótrúlegt, en þetta er satt. Mikið af fullorðnu fólki og svona og fullir viðingu fyrir þeim auðvitað og það þarf auðvitað aðeins að gæta að sér í þessu. Ég mani til því að þegar hvað það var 2015 eða 2016 og við vorum að koma þessu kjörmannakerfi á, að þá að með minnir hafi verið 70-80 kjörmenn í einu stæðstu sókninni hér í bænum. Það kom bara massíf mótmæli. Það bara gengur ekki. Við náum ekki svona mörgu fólki. Það var bara þannig. En það þarf að hugsa þetta, eins og Anna var að tala um áðan, ég tek alveg undir það og þetta kemur væntanlega í nefnd og það verður að skoða það þar. En að í heildina þá held ég að 8. málið sé mjög gott mál, vel unnið, að mjög viti, mætti laga ákveðna hluti þarna. Ég tek að sumleiti undir með hreini hvað varðar þessi meðmæli. Það verða, hann hafði nokkuð til síns máls. Og svo að samanskapi tekið undir með Stefáni að gera kosningu skyldu. Mér finnst það ekkert óeðlilegt. En svo í vík að 31. málinu. Þá lítur þetta þannig út fyrir mér að þessir blessaðir prestar sem leggja þetta mál fram er alltaf að láta 200.000 manns kjósa leikmenn en 150 manns presta. Þannig lítur málið út fyrir mér, sem ég hafi rangt fyrir mér. Þetta er bara eitt en ég er hins vegar ekki á móti því að almenn kosning verði í kirkjunni, til kirkjuþings. Það hefur lengur verið mín skoðun að það ætti helst að vera þannig, en það þarf að gera það helst í þrepum og einhvern veginn að kynna til dæmis kirkjuþingi mun betur þannig að fólk fái meira áhuga á kirkjuþinginu. Það er ákveðin hópur innan kirkjunar sem að veit kirkjuþingið. En fólk, bara almennt fólk út í bæ er ekkert að velta þessu fyrir sér. Og það þarf að kynna þingi betur og það þarf að opna kirkjuna betur eins og kom fram hér hjá Pétri Markan í dag. Ég hefði talið til dæmis að undanfari svona kosninga, almenna kosninga, þá þyrfti til dæmis að gera könnun á því hversu mikill áhugi er fyrir því að kjósa til kirkjuþings.
það væri forunlegt að fá niðurstöður. En ég held að þetta sé eitthvað sem við ættum að stefna að, en þetta er of bratt að mínu mati. Takk fyrir. Til máls tekur Gísli Gunnarsson og eftir honum Magnús Erlingsson. Forseti, ég vil nú byrja á því að þakka nefndinni ágætt störf og allt fer nú í hringi því að ég var nú að þessum reglum fyrir nokkrum árum og Ragnhildur Benediktsdóttir var líka í þeim hópi og þá gerðum við breytingu sem var kallað eftir, breytingu sem ég er að hugsa núna hvort það hafi verið til góðs. Þið takið eftir því í annarri greininni að það eru kjördæmaskipan vígðra og leikra er ekki svo sama, en áður var það. Og af hverju var þessu breytt? Jú, þessu var breytt vegna þess að til dæmis fólk eins og ég sem kemur Hún og Skag, það var sagt þú ert með svo fá atkvæði á bak við þig. En ég gæti í mestarlagi verið með 8 atkvæði ef ég kysi mig sjálfur líka. En ef ég kæmi frá Hólastiftu öllu sem sagt, það væri sem sagt, þá væri ég með eitthvað á 42 atkvæði ef ég er kosin sæmilegri kosningu. Þetta voru rökin að menn væri ekki hér inni með örfá atkvæði. En þá má spyrja móti, er atkvæði mitt hér inni, er það eitthvað minna gilt ef ég er með færri á bakvið mig heldur en fleiri. Og ástæðan fyrir því að ég er að taka þetta upp hér er það að til dæmis í Skálholtsbiskupsdæmi þá gætum við alveg lent í því að allir væru hérna á Suðurlandinu og enginn af Vesturlandi, Vestfjörðum. Áður var þetta tryggt alveg eins og með leikmennina. Þeir eru tryggðir, þeir eru all landið og spanna öll svæði og þess vegna er hér inn alveg gífurlega mikil þekking á kirkjustarfi allstaðar á landinu. Og þess vegna vil ég biðja nefndina sem fær þetta, sennilega löggjafarnefndin, að skoða þetta. Því að tölurnar náttúrulega passa alveg þá væri bara Reykjavíkurprófasdæmi vestra með 2, eystra með 2 og Kjalarnesprófasdæmi með 2. Hinn prófasdæmin væru með 1. Þá næðum við upp alveg þessum prestafjölda aftur, en þá kæma móti að við prestarnir værum ekki með eins mörg atkvæði á bakvið okkur ef við teljum það skipta svona miklu máli. En við getum líka hugsað þannig, ef prestarnir sem við þekkjum best í okkar nær umhverfi treysta sig til að kjósa mann, þá hlýtur það bara að vera ágætt. Því að prestarnir á Austfjörðum kannski, ég meina þeir þekkja mann minna en þeir sem eru nærmann og vita hvort að maður hafa eitthvað hér að gera eða ekki. Þannig að þetta er pínu tvíbent og við skulum aðeins hugsa þetta. Nú varðandi skírnina þá minnir okkur Ragnhildi það báðum að þetta var nú bara tekið upp úr fyrri texta og ekkert verið svona mikið að spá í það og ég held kannski að það megi alveg skoða það. Og svo varðandi að lokum, varðandi þessar 7 sem sóknarnefndin má velja eða sóknarnefndir, ef við viljum breyta þeirri tölu á 12 ágætt tala til dæmis. En mér finnst þetta ekki nóg að skilir þetta ekki alveg því að segjum í prestakalli þar sem 2 hafa áhuga að bjóða sér fram úr sikkvoru sóknarnefndinni og þá eiga sóknarnefndirnar að velja 7 og þeir myndu náttúrulega báðir vilja velja sína vini og þá sem þeir vita að kjósa. Þetta er svona ekki alveg nógu gagnsætt finnst mér og ekki spurning út þessi nógu lýðræðislegt að bæta þessum 7. Þetta er svona eitthvað millistig á milli tillögunar sem Arna og Skúla og fleiri eru með og það að hafa þetta eins og við erum. Ég held að þetta sé svona
við eigum að vera í pínu prinseppi með þetta. Ekki rugla regimentunum saman eins og góðum aðeins sagði alltaf. Nú eru á mælendaskrá 3, 4, 5, 6, 7, 8, það eru 9. Þannig að forseti ætla nú aðeins að reyna að teygja tímann fram yfir 6, biðja bara menn að reyna að vera stuttorðir. Næst er Berglind Hönnudóttir og eftir henni er Agnes M. Sigurðardóttir. Nei, Magnús, fyrirgeðu. Það er Magnús Erlingsson, fyrirgeðu Magnús, og síðan Berglind Hönnudóttir. Forseti, þegar ég var ungur og nýbyrjaður í presskap þá satt ég hér á kirkjuþingi og þá voru þessi mál til umræðu og þá talaði ég nú fyrir því að við myndum útvíkka kosningaréttin. Það verið ganga mjög seint, eins og menn sjá, ég er orðinn hvítur fyrir hærum og við erum með afskaplega fáa sem eiga að kjósa. Það er innan við 1% þjóðkirkjufólks sem á að kjósa, 0,7%. Það eru auðvitað ýmis rök fyrir því að við ættum að útvíkka þetta og þess vegna gleðst ég að sjá hér tillögunni í 31. máli og bara allar tillögur sem að því lúta. Það er ekki bara lýðræðisleg rök eins og svona sé þetta í mörgum félagskap, það eru líka guðfræðileg, biblíuleg og trúfræðileg rök fyrir þessu. Ég veit að mörg okkar sækja reglulega kirkju, ég bara tek sem dæmi að við segjum postulegu trúarjátningunum 3. grein. Ég trúi á heilaga almenna kirkju, samfélag heilara. Það samfélag heilara, það eru þetta bara söfnuður en allt fólkið. Og ef við skoðum hvernig það var í frumkirkjunni, að þá var það svona jafningarsamfélag, það kom allir að ákvarðana töku og Páll postuli skrifar þetta í Kórinthubréfinu, líkir kirkjunni við líkama Kristur höfuð og svo er allir limirnir og þess vegna er það svo skrítið hvað við höfum takmarkaðan kosningarétt mikið að ég ætla bara að nefna svona einfalt dæmi Anna Árnýju Herbertsdóttur sem situr hér. Hún er mín hægri hönd í starfinu, við höfum verið saman með kirkjuskóla frá 1991. Nú við erum saman í útförum því hún er líka meðhjálpari og messun á sunnudum þá stend ég með brauðið og hún með kaleikinn og ég hef aldrei skilið að hverju hún má ekki kjósa og þannig er eins með organist og ég skil heldur ekki að hverju starfsfólk hér á Biskupsstofu eins og Pétur Markan og aðrir megi ekki kjósa. Þetta er mjög undarlegt. Ef við förum til nágrannalanda okkar og skoðum hvernig kirkjuþing þær eru samþykkt, ef við förum ykkur staðar á kirkjuþing í Þýskalandi, í Noregi og annars staðar, þá er hvergi svona mikið af prestum. Yfirleitt eru þing þannig samansetta leikmennir minnst 5 sinnum fleiri en prestarnir. Við erum með þessa kvóta. Ég myndi líka telja við ættum að reyna að fara út úr þessu kvótakerfi og kannski ættum við bara að opna þetta þannig að það sé bara, við séum bara eftir sömu kjördeild jáfnvel. Allavega finnst mér við ættum að reyna að huga því að það geti bæði fleiri boðið sér fram og mér finnst bara eðlilegt að þeir sem eru að starfa fyrir kirkjuna, Lúther sagði nú að fyrir skírnina þá værum við öll prestar og páfar, að mér finnst einhvern veginn að fólk sem er að starfa í kirkjunni, hvort sem það er nú organisti eða kirkjuvörður eða bara konan sem er í kvenfélaginu og kirkjun og Ísafjörður er að baka og safna aur fyrir kirkjuna, ég skil ekki að hverju hún má ekki kjósa eins og ég eða bara bjóða sér fram eins og ég. Þannig að ég vil eiginlega hvetja fólk til þess að stefna að þessu, hvernig svo sem menn fara að þessu og við ættum að reyna að útvíkka þetta og ég sé líka í þessu ákveðin tækifæri til að virkja fólk og virkja ungt fólk og þá sem hafa áhuga og það er kannski eins og kínverskt máltæki segir að löng ferð þess með einu skrefi, þannig ég hvet fólk til að stíga ykkur skref núna og þó frekar fleiri en eitt. Takk. Til máls tekur Berglind Hönnudóttir og eftir henni er Agnes M. Sigurðardóttir.
Forseti, mér finnst mjög leiðilegt að sjá að það sé búið að fara í þessa miklu vinnu í endurskoðun en samt ekki gert ráð fyrir eftir þessa vinnu að fara eftir settum kvótareglum sem að þið samþyktu sjálf. Þið samþyktu 20% hlutdeils ungfólks sem var 7. mál kirkjuþings 2017 og kynjakvóta sem var 8. mál kirkjuþings 2017. Var eitthvað rætt þetta í þessi nefnd og hvernig ætti að tryggja þetta? Þetta nefnilega líka hluti af æskulýðsmálum. Við þurfum að tryggja nýliðun á kirkjuþingi líka. Ætlið að halda áfram að samþykkja mál sem fara á bakvið ykkar eigin samþyktum. Takk. Til máls tekur Agnes M. Sigurðardóttir eftir henni Gunnlaugur Garðarsson. Hvar hann? Forseti, ég ætla ekki að fara að endurtaka það sem að aðrir hafa sagt hérna en bara þakka fyrir vinnuna og það er eitt sem að hefur ekki komið hérna fram og kannski það bara mín vankunnátta. Sko, það með þessa uppstillinganemnd. Ég man bara eftir því síðustu kirkjuþingskosningum og þá var hún ekki alveg að virka. Og ég veit ekki svo sem hvernig ná að láta hana virka eða hvað hann á að gera eða er hún endilega nauðsynlegt að hafa uppstillinganemnd. Það getur vel verið að það sé algjörlega nauðsynlegt en hún verður þá að vera þannig að hún virki og það var við síðustu kirkjuþingskosningar þá var þetta bara það var bara klúður í sambandi við þessa nefnd. Þannig að ég veit ekki hvort það er hægt einhvern veginn að hafa skýra reglur hana eða þarf hún endilega að vera eða hvað. Ég veit það ekki en bara vil vekja athygli á því og margt annað sem að ég ætlaði að vekja athygli á og það er búið að segja það. Ég ætla ekki að eða tímanum í það. Takk fyrir. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson og verður hann þá síðastur á mælendaskrá í dag. Forseti, þetta er athyglisverð og góð pæling og hún er ekki ný. Mér þykir nefndin á bakvið 8. mál hafa unnið vel og þó má lengi bæta. Það hafa komið hérna fram nokkrar góðar ábendingar sem ég tel vera til bóta og hvet þá nefndarmenn að skoða það. En varðandi mál númer 31, þá kemur í hug titill bókar sem kom út fyrir ári það bil og hann var Draumur og veruleiki. Þið kannist kannski við bókina og höfundinn, Draumur og veruleiki. Og sömuleiðis kemur í minn hug að það var reyndar sínótu fyrir aldarfjórðungi þá kom mætur kollegi með þá tillögu eða hugmynd í pontu hvernig væri að þessi fundur hér samþykti það hér og nú að frá og með næstu áramótum yrði almennur prestdómur virkur. Og hvað skildi það merkja? Jú, það merkir þá að þá tækju allir meðlimir kirkjunar okkar trú sína alvarlega og þáttöku sína af alvöru. Við getum ekki samþykkt eitthvað svona bara, slíka hluti hér, en við getum reynt að vinna að þeim. Og ég hef lengi aðhyllst þá hugmynd upp á að styrkja og efla innviði kirkjunar, að það færi saman ábyrgð og að taka kalli til ábyrgðar. Að við úthlutum fólki ábyrgð sem tekur kalli til ábyrgðar. En auðvitað viljum við fleiri, að fleiri taki kallinu og efla tengslin og fjölga þeim sem láta sig málin varða. Við verðum að vera í raunveruleikanum og taka þetta í skrefum. Eitt skref í einu og áfanga. Og ég styð það, þá sem hafa verið með þann tón og ég vil endilega við forðumst þann skell
að hafa opnað gáttina mjög og fá lélega þáttöku til kosningarinnar. Vinnum að tengslum og að kalla fólk til þess að láta sig málin varða. Vinnum að því og látum svo hitt koma í ljós. Setjum þetta upp í þrep og tökum einn áfanga í einu. Mér finnst það, og ég vil undirstrika bara mjög slæmt ef þetta færi illa. Við könnumst öll við sem höfum marga áratugi að baki í reynslu að það sagt við sóknendaformannin, Jónas, heyrðu nú á að kjósa, ég þekki ekki þetta fólk, getur þú ekki bara sagt mig hvernig á að kjósa? Eða Gunnlaugur, verði ég að kjósa? Jú, endilega þú skalt kjósa, en ég þekki þetta fólk ekki neitt. Vilt þú ekki bara segja mig hvernig ég á að kjósa? Þetta er ómögulegt mál. Auðvitað getum við unnið meira og betur að kynningamál. Og það er verkefni sem við þurfum að virkilega taka alvöru og föstum tökum. En mál 31 í þessu formi er útópía. Verum í raunveruleikanum og tökum eitt skref í einu. Takk. Þá verður umræðu 8. og 31. mál fresta til morguns. Það bara að segja ykkur það að breytingatillögur verða birtar á netinu þar sem hafa komið fram og eins verður dagskrá morgundagsins birt á netinu. Ef að gengur svona illa að mæla fyrir máli þá verður við að hafa kvöldfund á morgun. Þannig að við erum bara ekki komið með þriðjung af þeim málum sem liggja fyrir. Þannig að þið búið ykkur undir það gæti orðið kvöldfundur á morgun. Þessum fundi er slitið.